Gutt, gudde Mëtten, häerzlech wëllkomm beim Wëssenswäert. Mir fänken un e bësse mat Retard. Vläicht e puer praktesch Informatioune ganz um Ufank fir Iech. Mir hunn däitsch Gebäerdesprooch hei am Sall, och online. Mir hunn Iwwersetzunge vu Lëtzebuergesch op Däitsch, vu Lëtzebuergesch op Franséisch. Wann der do e Besoin hutt, da mellt Iech hei hannen am Eck, da kritt der eng Casque. A mir hunn am Prinzip och eng Schrëftverdolmetschung, déi, wou ech elo d'Info krut, dat se leider am Moment nach net funktionéiert. Soubal déi en ligne ass, soen ech dunn eng Kéier Bescheed. A fir all déi, déi online matmaachen, Dir kënnt och Froe stellen iwwer d'E-Mailsadress fro, F-R-O, at allesnormal.lu. An da ginn ech direkt d'Wuert weider un eis éischt Intervenanten, d'Madame Kolb, d'Madame Henriquet vun der Assurance Dépendance. Villmools Merci. Jo, mir soen och villmools Merci, dass mer haut dierfen hei sinn an deelhuelen. Mir maachen Iech en Topo iwwert d'Fleegeversécherung, an zwar méi spezifesch d'technesch Hëllefsmëttel an eben d'Upassunge vun der Wunneng, déi am Kader vun der Pflegeversécherung kënnen iwwerholl ginn. Niewent mir d'Sandrine Horiquet, wat Ergotherapeutin ass, och responsabel vum Grupp vun de Kanner, déi mer evaluéieren, an awer och vu méi speziellen, spezifeschen technesch Hëllefsmëttel. Mäin Numm ass Pascale Kolb, ech si Psycholog vu Formatioun an zoustänneg bei eis fir d'Partenariaten an d'Informatioun. Normalerweis misst der elo ageblent eis Nimm, Telefonsnummeren an E-Mail-Adressen gesinn. Dir kënnt Iech och ganz gären dono bäi Froen och direkt un eis wenden. Fir de Rescht si mir och haut a muer present hei um Event an voilà, da kënnt der och direkt Froen un eis stellen. Deemools, den éischte Januar 99, wéi d'Fleegeversécherung agefouert gouf, ass et drëms gaangen, fir de System vun der sozialer Ofsécherung ze verbesseren hei am Land, an zwar andeems wou de Risiko ofgedeckt gëtt, wann een op Dauer fleegebedürfteg bleift, dat heescht iwwert eng Dauer vu 6 Méint oder am Fall vun enger onheelbarer Krankheet. Ech menge jiddwereen, deen an där Situatioun ass, weess, dass dat mat héije Käschte verbonnen ass, wann een bemol Hëllef a Pfleg all Dag brauch oder och technesch Hëllefsmëttel oder effektiv muss eppes an der Wunneng ugepasst ginn. An d'Fleegeversécherung spréngt eebe fir déi Fräen an. An et ass och eng komplett Prise en charge. Dat heescht, et ass net wéi zum Beispill bäi der Krankeversécherung, wou nach jiddweree jo muss eng perséinlech Part bezuelen. Bei der Pflegeversécherung ass et esou, dass déi Leeschtungen, déi mir en charge huelen, dat ass eng integral Prise en charge an d'Leit mussen och net déi Käschte virstrecken. Wéi ass d'Fleegeversécherung organiséiert? Op där enger Hand huet een d'CNS, d'Gesondheetskeess, wat de sougenanntenen Organisme gestionnaire ass vun der Pflegeversécherung. Si këmmere sech ëm de Budget, si huelen d'Demanden entgéint, kucken, ob d'Leit affiliéiert sinn a schécken de Leit och dono déi offiziell Decisioun, déi awer op eisen Avis baséiert. Wann ech soen eis, dat ass d'Administration d'évaluation et de contrôle vun der Pflegeversécherung oder d'AEC méi kuerz, zu där Ekipp, wou d'Sandrine an ech gehéieren. Mir sinn eng Equipe multi mat natierlech och administrativ Personal, mee haaptsächlech ganz vill Gesondheetsberuffler, Dokteren, Infirmieren, Kinéen, Ergoen, Psychologen. An jee nodeem eeben, wéi d'Gesondheetsbild ass vun deene betraffene Leit, gëtt éischter deen een oder deen anere Professionellen op d'Plaz geschéckt, fir d'Evaluatioun ze maache vum Fleegebedarf a vun all deene Prestatiounen, déi d'Leit brauchen. Dat heescht, et ass effektiv ëmmer eng ganzheetlech Vue, déi mir op d'Leit hunn. Wa mir d'Leit evaluéieren, kucke mer, Wat ass den Hëllef a Pflegebedarf, mee eben och doriwwer eraus, wat brauchen d'Leit eventuell un techneschen Hëllefsmëttel, Upassung vum Auto oder der Wunneng, ebe fir esou zur Liewensqualitéit an hirem Alldag kënne bäizedroen an och hir Autonomie ze stäerken a schlussendlech eben och d'Inklusioun an eiser Gesellschaft. Dat heescht, mir kucken ëmmer, wa mer doheem eng Evaluatioun maachen, wéi ass dat architektonescht Ëmfeld vun där betraffener Persoun an och iwwerhaapt, wéi ass de ganzen Encadrement doheem organiséiert. An do komme mer herno nach drop ze schwätzen, et ass eeben och esou, och bäi verschidden techneschen Hëllefsmëttel, do maache mir Essay'en mat de Leit zesummen doheem, fir ze kucken, ob dat wierklech och déi optimal Léisung ass. Effektiv, wa mer d'Leit doheem gesinn, jo, hu mer natierlech och eng Aufgab vun Informatioun, vun Orientatioun. An et ass och esou, datt eise Mataarbechter, dee Gesondheetsberuffler, gëtt de Référent vun där Persoun, dat heescht d'Kontaktpersoun, déi zoustänneg ass fir d'Suite vu sengem Dossier an och soss, wann d'Persoun selwer oder eben seng Famill Froen hunn, ass eise Référent eben zoustänneg derfir, fir eben déi néideg Informatiounen weiderzeginn. Ech hu lo vill vun doheem geschwat. Zweedrëttel effektiv vun eise Beneficiairë liewen doheem. Et ass awer och een Drëttel, deen an Etablissementer lieft, sief et Strukture fir eeler Leit oder Strukture fir Leit mat Handicap. An dann, mir ginn eigentlech ëmmer dohinner, wou d'Persoun lieft. Heiansdo kënnt et och vir, dass mer d'Leit froen, sech bei eis ze deplacéieren, an eis Raimlechkeeten, mee dat ass awer éischter d'Ausnam. Wat immens wichteg ass, ëmmer erëm nees ze ënnersträichen, dat ass, och wann een nach net pflegebedürfteg ass, am Alldag beim Wäschen, Undongen, op d'Toilette goen, un an ausdongen oder bäi der Mobilitéit, kann een nawell eng Demande bei eis stellen, wann een just technesch Hëllefsmëttel brauch oder eng Adaptatioun vum Auto oder der Wunneng. Et kann een sech gutt virstellen, dass vläicht een dobaussen e Rollator brauch fir ze goen, mee an sengem Haus nach tiptop sech esou kann selwer fortbeweegen. Oder wann e bis vun eis en Duschstull huet, dann ass en autonom fir seng Dusch ze huelen. Wat muss ee maachen, fir eebe kënnen eng Demande ze maachen? Dee Formulaire gëtt op Franséisch an op Däitsch, entweeder bäi der CNS, bei eis der AEC oder iwwert eisen Internetsite assurance-dépendance.lu, wou der Informatioune fannt op 4 Sproochen. Et ass ëmmer een Deel, deen d'Persoun selwer muss ausfëllen an ënnerschreiwen. An do kann een dann och ukräizen, ob et eng Demande ass fir Aide et soins oder awer just fir technesch Hëllefsmëttel oder Upassung vun der Wunneng. Dann den zweeten Deel ass e Rapport, deen den Dokter ausfëllt, den Hausdokter normalerweis. An et ass wierklech wichteg, dat am Aen ze behalen, wann een d'Demande un eis stellt, dass wierklech déi zwee Deeler bäi der CNS erageschéckt ginn. D'CNS schéckt de Leit och en Accusé de réception, wat Iech eng Garantie gëtt, dass alles eben alles integral erakomm ass. Si maachen d'Leit och drop opmierksam, wa géing eppes feelen. D'Demande un eis ass gratis. Dee Rapport vum Dokter gëtt direkt vun eis bezuelt. Och do mussen d'Leit näischt virstrecken. Dat heescht, dat ass emol ee Wee, wou ee kann technesch Hëllefsmëttel ufroen. Dann ass et awer och esou, dass mer eng spezifesch Helpline hunn, eng Permanence téléphonique, 247 8 60 40, herno gëtt se nach ageblent. Do kann ee sech am Allgemengen informéieren oder awer, wann ee schonn eng Demande eragereecht huet oder Bénéficiaire ass vun der Pflegeversécherung, da kann ee sech och do mellen, fir verschidden technesch Hëllefsmëttel direkt ze bestellen, sou Standardsequipement wéi e Rollator, e Rollstull, e Spidolsbett. Wa lo Leit just op kuerz Dauer eppes brauchen, manner wéi 6 Méint, oder et ass ganz urgent, se kommen aus dem Spidol, d'Demande ass eréischt un eis gestallt ginn oder nach net gestallt, da kënne se och mat hirem Hausdokter kucken. Do gëtt et eben och d'Méiglechkeet, verschidden esou standardstechnesch Hëllefsmëttel iwwer Ordonnance médicale zur Verfügung gestallt ze kréien. An d'Leit ginn ugeschriwwen no puer Méint, fir dass se wëssen, dass wa si déi technesch Hëllefsmëttel méi laang wéi 6 Méint brauchen, dass se da bäi der Pflegeversécherung mussen eng Demande stellen. Et ass wichteg ze soen, et dierf een näischt am Viraus kafen oder bestellen oder Upassungen an der Wunneng maache loossen. Also et muss ee wierklech eis, eisen Accord ofwaarden, fir dann dee Moment eben eng Mise à disposition gratuite ze kréien, also dass et gratis zur Verfügung gestallt ginn. An do ass och Lo vum Februar un, datt déi maximal Montanten an d'Lut gesat goufen, déi leie lo souwuel pro technesch Hëllefsmëttel wéi fir d'Upassung vum Auto wéi d'Upassung vun der Wunneng ëmmer separat maximal Budgete vu 35.000 Euro. Natierlech kann ee lo net all Dag en neie Rollstull kréien. Et gi verschidden Delaien, ebe fir dat Material ze erneieren. Et gëtt ganz villes effektiv iwwer Locatioun zur Verfügung gestallt, dat heescht zum Beispill e Rollator. Wann en dono net méi gebraucht gëtt, kann e recuperéiert ginn, natierlech wann en nach technesch einwandfrei ass, e gëtt desinfizéiert an da kann en un eng nächst Persoun ausgeléint ginn. Wann do en Entretien ze maachen ass oder eng Reparatur, dat leeft dann gratis iwwert den SMA, de Service Moyens Accessoires. Et sinn awer och aner technesch Hëllefsmëttel, do ginn d'Leit Proprietär, sief et eben aus Hygiènesgrënn, soe mer mol eng Chaise percée, oder awer well se wierklech op d'Mooss gemat ginn oder esou spezial, spezifesch sinn, dass, voilà, dass se wierklech ganz adaptéiert sinn un déi individuell Besoine vun der Persoun. Dee Moment sinn d'Reparaturkäschten awer à charge vum Proprietär. Voilà, d'Sandrine erkläert Iech elo, wat d'Objektiver si vun techneschen Hëllefsmëttel. Jo, villmools Merci, Pascal. Effektiv, ech iwwerhuelen da méi dee praktesche Volet, dat heescht, wéi leeft esou eng Evaluatioun of, wat sinn déi Froen, déi mir stellen, wa mer bei de Leit sinn, a wat sinn d'Objektiver, wa mir eng Aide technique, eng Adaptation du logement oder eng Autosadaptatioun iwwerhuelen. Dat Éischt, dat ass, den Objektiv ass haaptsächlech natierlech de Maintien vun der Autonomie vum Bénéficiaire, also d'Persoun, déi d'Demande mécht, an dat a verschidde Beräicher. Déi 6 Haaptberäicher vun der Dépendance, dat ass fir d'éischt emol de Beräich vun der Hygiène, De Beräich vun der Nutritioun, an do kucke mer net d'Preparatioun, mee wéi ginn d'Leit eens fir z'iessen, wann d'Iesse fäerdeg preparéiert schonn um Teller ass. Mobilitéit bannen a baussen, wéi deplacéiert d'Persoun sech am Haus, mee wéi kënnt se och bis virun d'Dier an net méi wäit wéi just virun der Dier, mee wéi ass d'Entrée an d'Sortie vum Logement, wéi gëtt d'Persoun eens fir sech un an auszedoen, wee këmmert sech doheem ëm d'Tâches domestiques, dat heescht den Entretien, de Ménage, a wéi ass et mat der Kommunikatioun, verbal oder schrëftlech. Eis Objektiv ass natierlech och, datt mer, mir mussen op verschidde Saachen natierlech oppassen a mir mussen och op verschidde Saachen äntwerten. Dat heescht, mir kucken, datt natierlech d'Persoun en sécurité sech an hirer Wunneng och weider nach wäert deplacéieren an datt den Aidant och déi néideg Hëllef kritt, fir och sech ëm déi Pflegepersoun ze këmmeren. Merci Pascal. Voilà. Den, also wann, et ass jo a puer Beräicher opgedeelt. Wa mer mam Trapelift a mat der Plattformen ufänken, dat Éischt, wat mir kucken, wa mer bei de Leit ginn, dat ass, oder déi éischt Froen, déi mer stellen, dat ass, Wat ass hire Projet de vie? Fir en Trapelift oder eng Plattform zum Beispill vun der Fleegeversécherung bezuelt ze kréien, mussen d'Leit och, mir informéiere se driwwer oder mir froen se, wat hire Projet de vie ass a mir erklären och, dass esou eng Mise à disposition, dass esou eng Prise en charge ass gebonne mat enger Condition de résidence. Déi gëtt am Fong gerechent par rapport zum Budget, dee mir bezuelen, wann d'Leit vun eis en Traplift oder eng Plattform accordéiert kréien. Den Délai de renouvellement fir esou eng, fir eng Plattform oder fir en Trapelift, dat sinn 10 Joer. Dat heescht, dat ass och eppes, wat immens wichteg ass, wat mir de Leit op der Plaz erklären. Wann Dir haut vun eis en Trapelift oder eng Plattform accordéiert kritt, dann ass dat och eppes, wat Der 10 Joer laang, also wouvun Der 10 Joer laang wäert kënne profitéieren. Dir dierft, ausser a verschidden exzeptionellen Situatiounen, am Fong keng aner Aide technique fir d'Deplacementer am Haus selwer oder fir aus dem Haus eran an eraus ze goen, bei eis ufroen. An déi Prise en charge, jo, déi ass net méiglech, also vum Trapelift, déi ass zum Beispill och net méiglech, wann et am Domicile vun de Leit méiglech ass, all d'Lieux de vien op engem Niveau ze regroupéieren. Wat sinn d'Lieux de vien, déi mir do consideréieren? Bah, dat ass d'Schlofzëmmer vum Bénéficiaire, d'Buedzëmmer, Salon, Salle à manger, An eng Kichen. Dat sinn am Fong déi Haaptraimlechkeeten. Voilà. Heiansdo besteet effektiv d'Méiglechkeet, alles op engem Niveau ze regroupéieren. Verschidde Leit hunn hiert Buedzëmmer um Rez-de-chaussée an, ech soe lo zum Beispill, e fräie Büro, wou ee ganz gutt kéint e Bett installéieren. Da giff dee Moment natierlech och keen Trapelift vun eis en charge geholl ginn. Jo, wat och ganz wichteg ass, dat ass, mir bei de Kanner ënnert 16 Joer, deene Kanner, déi Kanner hunn d'Recht och fir an d'Schlofzëmmer vun hire Gesëschteren, mee och vun den Elteren en Accès ze hunn. An dat gëllt natierlech och ëmgedréint, dat heescht en Adulte, deen dépendant wier an dee bei eis eng Demande fir en Trapelift giff maachen, deen, deem accordéiere mer och en Trapelift fir sech an de Schlofzëmmere vun deene senge Kanner, déi manner wéi 16 Joer al sinn, och ze deplacéieren. Jo, ah, an och vläicht, wat awer och wichteg ass fir d'Plattformen, also alles wat Accès no baussen ass, do consideréiere mir just eng eenzeg Entrée, déi Haaptentrée am Fong fir d'Wunneng. Dat heescht, mir garantéiere keen Accès op eng Terrass, e Goart, voilà, dat ass wierklech den Haaptaccès vun der, vum Haus. Heiansdo ass den Haaptaccès net d'Entrée principale, dat kann effektiv duerch e Wee, deen hannert d'Haus geet, dat kann, mee et gëtt just een eenzegen Accès am Fong consideréiert an och adaptéiert. Eisen Objektiv ass, dass d'Leit sécher an hir Wunneng kënnen eran an erausgoen. Ah ja. Ähm, mir sinn, Pascal. Mir, mir si méi spéit an der Zäit. Ech muss e bësse kuerz halen. Also par rapport zu de Chiens guides aveugles, jo do hu mir och Experten intern bei eis. Dat heescht, do halen ech mech elo net ganz laang op. De Montant de prise en charge maximum, dat sinn 23.000 Euro. A wéi gesot, mir hunn do eng Kollaboratioun mat WAPI, dat heescht, dat ass eppes, wat bei eis intern am Fong iwwert Rapporten traitéiert gëtt. Voilà, dozou ass elo. Adaptation vun den Autoen, jo, do hu mer verschidden, do kënne mer verschidde Saachen en charge huelen. Dat heescht, mir kënne wuel de Poste de conduite en charge huelen, dat heescht fir Leit, déi vun iergendengem Handicap getraff ginn an déi awer nach selwer kënne fueren, do kann de Poste de conduite vun eis adaptéiert ginn. Konditioun ass allerdéngs, dass déi Restrictions de conduite op hirem Führerschäin drop stoe kommen. Dat ass de Ministère de Transports, dee sech dorëms këmmert. Dat heescht, si mussen eis eng Kopie vun hirem Führerschäin erareechen, wou am Fong Code no déi verschidde Restriktiounen drop stoe kommen. An dat ass eppes, wat mir dann dee Moment och esou iwwerhuelen. Mir iwwerhuelen awer och den Accès an den Auto a mir iwwerhuelen och den Transport vun enger, zum Beispill eng Persoun, déi am Rollstull misst transportéiert ginn. Do iwwerhuele mir och eng Ramp, eng Plattform. Do ginn et verschidde Modeller vun Aide-techniquen, déi dee Moment kënne bei eis ugefrot ginn. Den Délai de renouvellement vun den Autosadaptatiounen, deen ass bei eis vu 5 Joer. Dir gesitt, mir hunn do Plattforme wat 10 Autosadaptatioune si 5 Joer. Dat heescht, mir hu schonn verschidden Délais de renouvellement par rapport zu verschidden Autos, enfin Adaptatiounen. An de Montant d'intervention global ass do vu 35.000 Euro, also maximale Montant. Adaptatioun au logement, dat ass am Fong dann deen, deen, dee leschte Beräich elo esou direkt. Bon, de Montant de prise en charge maximal ass och erëm eng Kéier vu 35.000 Euro. Et ass eng Prestation unique, dat heescht, d'Leit hunn déi am Fong eemol an hirem Liewen zegutt. Allerdéngs, wann de ganze Budget net direkt opgebraucht gëtt a wann do nach eppes iwwreg bleift, kann natierlech eng zousätzlech Demande spéider gemaach ginn An dann gëtt do vun deem Rest, Budget restant gëtt dann, gëtt da benotzt. Verschidden Ausnamen och bei de Kanner. Kanner hunn eng éischt Adaptatioun vun hirem Logement zegutt a kënnen eng zweet Demande erareechen, wa se autonom fir sech alleng spéiderhi giffe liewen. Voilà, an hei ass déi nämmlecht Konditioun, dat heescht, et ass keng Prise en charge vun enger Adaptatioun du logement, wann et méiglech ass, fir all Pièce de vie principale op engem Niveau ze regroupéieren. Dat heescht, et ass wierklech eppes, wat op der Plaz au cas par cas vum Référent muss am Fong ofgekläert ginn. Jo, dat ass, mengen ech, scho e bëssen dat, wat ech erkläert hunn. Jo, effektiv. Entweder maache mer d'Adaptatioun an enger Wunneng, déi scho besteet, mir iwwerhuelen awer och Adaptatioune bei enger Nouvelle construction. Do geet et allerdéngs bëssen aneschters, well do rechne mir de Surcoût, deen en lien mam Handicap ass. Dat heescht, wat muss an där neier Wunneng aneschters amenagéiert ginn, fir den Accès zum Beispill an engem Rollstull ze erméiglechen, Diere méi breet, Buedzëmmer, Dat fonctionnéiert bëssen bëssen aneschters, mee déi Méiglechkeet besteet natierlech och fir eng nei Wunneng. An déi drëtt, déi drëtt Méiglechkeet, dat ass, dass mer och, wann d'Leit an engem Logement plënneren, dee méi adaptéiert ass wéi do, wou mir se als éischt gesinn a wou mir d'Evaluatioun maachen, kënne mir och participéieren, beim Loyer participéieren, an dat bis 450 Euro de Mount, Natierlech bis erëm op dem Plafong vun 35.000 Euro. Dat heescht, dat gëtt vun hirem gesamte Budget gëtt dat natierlech ofgerechent au fur et à mesure. Jo, et ass esou, dass mer mat verschiddene Partneren zesummeschaffen, wéi zum Beispill d'Upassunge vun der Wunneng mat der ADAPT, wat den nationale Kompetenzzentrum ass fir accessibelt Wunnen a Bauen. Dat heescht, si maache fir eis an deem Beräich zum Beispill d'Expertise. Mir hu schonn d'Zesummenaarbecht ugeschwat mam SMA, mam Service Moyens et Accessoires, voilà, mat WAPI fir de Blanneféierungshond. Ech mengen, am Allgemengen ass ze soen, dass mir an eiser Ekipp vun der AEC Referenzpersounen hunn, déi op dat eent oder anert spezialiséiert sinn, sief et eben den Aarbechtsgrupp, deen sech éischter ëm d'Dossiere vun de Kanner këmmert, oder wat Sëtzschuele sinn, Cycle, Tricyclen, Kommunikatiounsapparater, Adaptatioune vum Auto, vum Logement. An mir hunn och verschidde Referenzpersoune fir déi verschidden Handicapstrukturen. Also et geet eis schonn drëms, wierklech Hand an Hand ze schaffe mat deene Professionellen um Terrain, och déi d'Persoune gutt kennen. An Fir just nach kuerz ze erwähnen, am Kader vum Plan national Handicap gi mer eis och déi Verpflichtung, dass natierlech eis Mataarbechter sech ëmmer à jour halen a Formation continue maachen iwwer technesch Hëllefmëttel, technesch Hëllefsmëttel, Upasse vun der, vun der Wunneng, well et geet jo schliisslech drëms och, dass mer déi beschtméiglech Qualitéit de betraffene Leit eben an deene Beräicher ubidden. Voilà, dat heescht Zesummenaarbecht mat den Handicapstrukturen, mat den Altersstrukturen, och bestinn ebe regelméisseg Entrevuen, zum Beispill am CDM, wou mer d'Kanner gesinn, ebe mat den Therapeuten zesummen, fir, wéi gesot, dass eben do Hand an Hand geschafft gëtt. Voilà, de leschte Slide, wann dee kéint ageblent ginn. Do gesitt Der eben nach eng Kéier eisen Internetsite www.assurance-dépendance.lu, Internetsite, wou Der Informatioune fannt op Franséisch, op Däitsch, op Lëtzebuergesch an Englesch. A mir hunn awer och e Guide pratique zur Verfügung op Portugisesch. An Niewent eiser Helpline vum Sekretariat fir allgemeng Froen, wéilt mer an dësem Kontext natierlech ebe méi Reklamm maache fir déi spezifesch Helpline, wou d'Leit kënnen uruffen, wa se Froen hunn iwwer technesch Hëllefsmëttel, Adaptatioun vum Auto, vun der Wunneng. Dat ass den 247 8 60 40, vu méindes bis freides vun hallwer 9 bis hallwer 12, vun hallwer zwou bis hallwer 5 oder och iwwert Mail. Voilà, wéi gesot, mir hu mat Retard ugefaangen. Wann awer Froen do sinn, entweder elo oder eben och am Laf vum Dag, gären. Merci villmools. Merci. Villmools Merci. Ech brauch en Applaus. Villmools Merci fir déi interessant Presentatioun. Dir hutt et scho gesot, mir si leider e bëssen en retard a mir hunn e sportlechen Zäitplang hei am Sall. Fir déi, déi sech elo ugemellt hunn fir deen nächsten Event zum Plan d'action national, däerfe gäre sëtze bleiwen. Déi aner géif ech bieden, dann Plaz ze maachen. Dir kënnt gären, d'Madame Keup, d'Madame Moriquet sinn haut nach hei sur place, hu mir scho gesot. Si si ganz oppen dofir, wann Dir nach Froen hutt, gitt gären op si duer an da kënnt Der Är Froen direkt nach enker no deem Event hei stellen. Villmools Merci. Merci och nach eng Kéier, jo. Häerzlech wëllkomm op Let's Celebrate Inclusion, alles normal. Mir sinn hei am Workshop Wëssenswäert a mir wëlle just puer, kuerz puer Informatiounen. Mir hunn däitsch Gebärdesprooch-Interpretatioun, déi kënnt der hei am Sall an och online verfollegen. Da gëtt et eng Iwwersetzunge vu Lëtzebuergesch op Däitsch a vu Lëtzebuergesch op Franséisch hei am Sall. Déi Leit, déi d'Iwwersetzung brauchen, musse sech just ee Casque huelen. An da gëtt et och de Link fir d'Schrëftdolmetschung op Däitsch, déi fannt der um Site allesnormal.lu. Dann d'Leit, déi online eis nolauschteren, hunn och d'Méiglechkeet, hir Froen ze stellen iwwer fro, klenggeschriwwen, arobas allesnormal.lu. Voilà, lo fänke mer un. Mir wollten haut ee Speed-Dating maachen iwwert den Aktiounsplang 2019, 2024. Ier mer domadder ufänken, wollt ech ganz kuerz soen, datt, also ech wier frou, wann de Slide géing weidergoen. Voilà, ech wollt ganz kuerz soen, datt am Fong den Aktiounsplang, vun deem mer elo schwätzen, deen huet als Basis d'UN-Behënnerterechtskonventioun, déi vun de Vereenten Natiounen, déi 2006 adoptéiert gouf. Lëtzebuerg huet déi 2007 ënnerschriff an 2011 ratifizéiert. An der UNBRK, do steet, All Mënschen hunn déi selwecht Rechter a Mënsche mat Behënnerung hunn d'Recht, aktiv un allen Aspekten vum Liewen deelzehuelen. Dat ass ganz wichteg, well mer, do ass am Fong ee Paradigmewiessel, well virdru guff oft, wann ee vun Handicap geschwat huet, guff éischter dru geduecht, datt d'Leit gutt versuergt sinn. An hei geet et elo wierklech ëm d'Teilhabe. Den Aktiounsplang, deen éischten Aktiounsplang war 2012, 2017 a lo hu mer den zweeten Aktiounsplang ass elo vun 2019 bis 2024. Do hu mer, Dir gesitt, dräi Versiounen, Däitsch, Franséisch a wat ganz wichteg ass, och eng Versioun a Liicht Sprooch. Do gesäit een am Eck d'Zeechen, datt et Liicht Sprooch ass. A fir all déi Leit, déi nach keen hunn, Do sinn der an der Këscht, dir kënnt iech zerwéieren, déi si fir iech, déi hu mer fir iech matbruecht. Voilà, dann ass et esou, an eisem Aktiounsplang Inklusioun geet eis all eppes un, betrëfft eis all, do ass et esou, datt mer 8 Themen hunn, Dat heescht, mir hunn éischtens mol d'Sensibilisatioun, dann hu mer gläich Unerkennung virum Recht, mer hunn déi d'Autonomie de vie, dann hu mer awer och Recht op fräi Meenungsäusserung, Fräiheet an och Zougang zu Informatiounen. Dann ass een anert Thema d'Bildung, Dann ass och nach d'Gesondheet derbei, Aarbecht an Beschäftegung an dann dat R-Thema, dat ass dann Teilhabe um politeschen an um öffentleche Liewen. Dorobber gi mer elo duerno an. Dann ass et esou, datt am Fong bei deem, bei dësem Aktiounsplang hate mer 29 Prioritéiten definéiert, 55 Ziler a 97 konkret Aktiounen an do hunn Do si 14 Ministèren, déi zesummeschaffen, fir déi 97 konkret Aktiounen do ëmzesetzen. Voilà, dat war elo eng kleng Introductioun. An elo fänke mer u mat deem Konkreten. A lo ginn ech dem der Educatioun d'Wuert, fir weider. Gudde Mëtteg. Mir sinn hei zu zwee vum Educatiounsministère, d'Madame Nathalie Scholtes an ech, Ben Haas vum SNAI. Dat heescht, mir aktuell, mir schaffen am Service national de l'éducation inclusive a mir wäerten Iech elo eng Aktioun weisen, déi mer relativ gutt duerchgefouert hunn, och am Kader vum PAN-Handicap. An ech ginn d'Wuert weider un d'Nathalie Scholtes, fir den Ufank ze maachen. Voilà, also den Educatiounsministère ass am Kader vun der, vum Pan Handicap den Haaptacteur geweecht, wann et drëms gaangen ass ëm d'Ëmsetzung vum Artikel 24 vun der UN-Behënnerterechtskonventioun. Wat steet an deem Artikel dran? Ma an deem Artikel steet d'Recht op Bildung dran fir Mënsche mat enger Beanträchtegung an virun allem incitéiert dësen Artikel d'Staaten, déi déi Konventioun ënnerschriwwen hunn, dozou, een inklusive Bildungssystem en place ze setzen. Am Kader vum PAN Handicap 2019, 2024, do huet d'Educatioun sech 4 Prioritéite ginn am Kader vum Aktiounsplang. Dat war engersäits d'Gläichbehandlung vun all de Schüler mat enger Beanträchtegung, d'Inklusioun ze developpéieren am schouleschen wéi och am ausserschoulesche Beräich, dann awer och, wat och ganz wichteg ass, d'Forméieren an d'Sensibiliséiere vun eisem Léierpersonal, vum socio-educativen Personal a schlussendlech och d'Zentraliséieren an den Ausbau vun der Informatioun, déi d'Eltere kréie sollen, fir si ze informéieren iwwert d'Hëllefsmesuren, déi hir Kanner kréie kënnen, wa si eng Beanträchtegung hunn. Am Kader vun deem PAN hu mer eis 11 Ziler gesat an awer och 16 Aktiounen definéiert, déi mer ëmsetze wollten. An Stand haut ass et esou, dass mer 16 Aktiounen schonns ëmgesat hunn an 6 dovunner sinn Aktiounen, déi mer reegelméisseg widderhuelen. An haut wäerte mer dann Iech eng Aktioun presentéieren, déi am Kader vun der Prioritéit Forméieren an Sensibiliséiere vum Bildungspersonal duerchgefouert ass. An zwar geet et do drëms ëm den Ausbau vun den ESEPS-Ekippen. An ech ginn d'Wuert dann un mäi Kolleeg, de Ben Haas, virun. Merci. Also, wat ass eng ESEPS-Ekipp an wou fënnt ee se? Mir kommen da ganz bewosst op d'ESEP am Lycée, am Enseignement secondaire. Eng ESEP ass, besteet aus verschidde Beruffsbilder, vum Psycholog, vum Pädagog, vum Éducateur gradué, vum Spécialiste en sciences, sciences humaines. An d'ESEP ass do, fir eng inklusiv Bildung, inklusiv Beschoulung ze erlaben. Dat heescht, mir hunn eng Equipe an engem Lycée, déi et soll erlaben, datt all Kand, esou wäit wéi et méiglech ass, kann an d'Regelschoul goen. Eng Equipe, déi kuckt, wat sinn d'Besoinen, mat deem Besoin vum Kand, wéi kréie mer dat esou ëmgesat, datt d'Kand hei an d'Schoul ka goen oder de Jugendlechen, a wéi kënne mer him am Alldag esou wäit hëllefen, datt dat klappt. Déi ESAPen am Secondaire, déi goufen d'lescht Jar agefouert an déi sinn um Gaang ze wuessen. Dat heescht, all Lycée misst elo eng ESEP hunn, sou lues, an déi solle sech och weiderentwéckelen. De SNAI ënner anerem ass do, fir déi ze begleeden. Dat heescht, mir setzen déi an de Réseau, mir kucken, datt déi Professionell sech ënnerenaner gesinn, datt se Verständnis kréien, wéi gi mer vir, wat sinn déi Best Practices an wéi komme mer op déi nächst Etapp. An deem Kader hu mer och eng ganz Partie Events mat de Leit gemaach. Dat heescht, mir engersäits gesi mer se reegelméisseg, datt se an Aarbechtsgruppe sinn, Aarbechtsgruppen, déi spezialiséiert sinn entweder op den Diagnostic des besoins oder op d'Prise en charge oder op d'Ëmsetzung vun der Inklusioun an der Schoul. Mee mir hunn och kloer Momenter, wou mer se alleguerte gesinn, wou mer och thematesch eruginn. Mir haten eng grouss Plenière, e Plenum den 21. Mäerz 2024, wou se sech ausgetauscht hunn, wou mer Input gesammelt hunn, wou sech Aarbechtsmethode gi goufen, wou och déi nei Cheffe vun oder Chefs de département, déi sinn och komm bei den ESAP, dat heescht mir hunn eng Persoun, déi dat mat koordinéiert an de Lycéeën. A mir hunn natierlech och dee Moment profitéiert op deene Plenummen, fir d'Besoin vun de Leit aus den ESAPe mat eropzehuelen. Parallel organiséiere mer da Workshops, och mat eise Centres de compétences, fir datt déi hiert Wëssen och kënnen mat eraginn an datt mer do och kënne weider nei Pisten ausschaffen. Insgesamt ass et eng grouss, eng grouss Aarbecht, déi mer do mat hinne maachen. Et ass villes nei, villes muss. nei ëmgesat ginn, nei verstane ginn, mee et ass eng immens grouss Volontéit do, fir dat, fir dat och esou ze maachen. Et ass einfach, wéi d'Nathalie sot, ass dat ee vun eisen Aktiounen, déi elo net ophalen. Mir halen elo net op no engem Joer, esou, voilà, elo ass et gutt, mee dat ass eppes, wat récurrent ass, wat ëmmer erëmkënnt. Also si mer elo schonn an der Plangung, wéi gi mer dann d'nächst Joer, wéi gi mer déi nächst Jore vir, fir dat nach méi méi no an d'inklusiv Bildung eranzebréngen. An dann hu mer do ënner anerem och nei Aktiounen, déi geplangt si fir dat zum engen ze digitaliséieren, fir datt eng Plattform geschaf gëtt, wou si sech kënnen ënnerenaner austauschen, wou se Dokumenter kënnen austauschen, wou se d'Rapporte vun deene verschiddenen Aarbechtsgruppen drop sinn. Et geet weider, déi Réseaue gi weider ausgebaut an deene verschiddene Beräicher an d'Aarbechtsgruppen. An natierlech wäerten ëmmer erëm regelméisseg Plenièrë kommen an Journéeën mat Input-Themen. fir och do virun ze kommen. De Retour vun de Professionellen, déi an deenen Formatioune waren oder an deenen Begleedunge waren, ass immens positiv an et dréit sécherlech dozou bäi, fir dat Ganzt ze verbesseren, datt d'Leit an engem Réseau sinn a sech kënnen op verschidde Punkten austauschen an zesummen dat weiderentwéckelen. Voilà. A priori wär dat déi Aktioun, déi mir Iech eng Kéier kuerz wollte virstellen. Eng vun deene villen, déi mer gemaach hunn. A mir wären dann esou wäit, géif ech soen. Ah jo, ech profitéieren dann awer och nach eng Kéier ze soen, datt de SNAI ënnen och e Stand huet an der, an der Hal, wou Der sécherlech nach vill méi Informatioune weiderkritt iwwer, iwwer wat mir maachen, iwwer wat, wou mer dru sinn. Och eis Centres de compétences, déi fannt Der och hei vertrueden um Site. Déi eng mat Informatiounen, verschiddener souguer mat ganz konkreten Atelieren. Dofir géif ech och Iech invitéieren, dann eng Kéier erof kucken ze goen an dann, wann Der nach och do Froen hutt, och déi do direkt un d'Leit ze riichten. Villmools Merci. Ech däerf da weidermaache mat deem nächste Kapitel aus dem Plan d'action national, wat mer virstellen. Dat ass am Fong dat éischt Kapitel an eisem Plan d'action zur Sensibilisatioun. Dat ass e Kapitel, wat sech virgeholl huet, den Artikel 8 vun der UN-Behënnerterechtskonventioun ëmzesetzen, wou et eben dorëms geet, de Grand public ze sensibiliséieren iwwer d'Rechter vu Mënsche mat Behënnerung. An hei gesitt Der eng Kéier den Iwwerbléck an deem éischte Kapitel. Do sinn eng ganz Rei vu Mesuren an ech hunn fir haut elo eng erausgepickt, dat ass d'Aktioun B eent eent, wou et dorëms geet, eng Broschür ze erstellen mat de Rechter oder iwwer d'Rechter vu Mënsche mat Behënnerung. Mir hunn déi doten Aktioun, wéi vill aner Aktiounen och, an deene verschiddene Gremien diskutéiert, déi d'Ëmsetzung vum Plan d'action begleeden. Do gëtt et op der enger Säit gëtt et e Comité interministériel, wou also Vertriederinne vun deene verschiddene Ministèren zesummekommen. Op der anerer Säit gëtt et och de Groupe de suivi, wou Mënsche mat enger Behënnerung an hir Vertrieder och d'Ëmsetzung vum Plan d'action begleeden. An an deene verschiddene Gremien ass am Fong eng Lëscht vun Ufuerderungen entstan, mer gesot hunn, wa mer eng Broschür wëlle maachen iwwer d'Rechter vu Behënnerung, wat, vu Mënsche mat Behënnerung, wat heescht dat am Fong? Fir d'éischt hu mer gesot, wat heescht dann Rechter vu Mënsche mat Behënnerung? Am Fong kënne mer jo feststellen, majo natierlech huet all Mënsch mat enger Behënnerung genau déi nämmlecht Rechter wéi all anere Mënsch och hei am Land. Dat heescht, et geet net dorëms, fir de Legilux an enger Broschür ze paken, mee et geet am Fong dorëm, wat mer nennen Kompensatiounsrechter duerzestellen. Dat heescht, wéi eng Prestatiounen, wéi eng Urechter gëtt et fir Mënsche mat Behënnerung, fir déi Nodeeler, déi duerch en Handicap kënnen entstoen, auszegläichen, ze kompenséieren. Dat war also de Fokus vun deem, vun deem Projet. Mir sinn dann och séier drop komm ze soen, mir maachen eng digital Broschür, well mer do eben d'Informatiounen ëmmer erëm à jour kënne setzen. Mir kënne garantéieren, dat Informatiounen iwwersiichtlech sinn an dass eben och méi einfach, fir dat Ganzt accessibel ze gestalten. A mir wollten natierlech och all Informatiounen op enger Plaz. An do si mer ganz séier drop komm, dat mer am Fong schonn eppes hunn am Land, wat déi doten Ufuerderungen ganz gutt erfëllt, nämlech de Site guichet.lu, dee vill Leit, mengen ech, hei och kennen, wou scho ganz vill Prestatioune vum Stat zesummegefaasst sinn, wou een eben och vill Prestatiounen am Beräich vun der Inklusioun, am Beräich vum Handicap scho fënnt. Et ass eng Duerstellung vun Informatiounen, déi schonn op ville Plaze ganz accessibel ass, wou d'Equipe vu guichet.lu. och ganz motivéiert ëmmer erëm dru schafft, fir dat Ganzt och a liicht Sprooch ze iwwersetzen, ëmmer nach méi accessibel ze maachen. D'Informatioune sinn alleguerte verständlech, ëmmer op déi nämmlecht Aart a Weis duergestallt. An ech hunn et scho gesot, am Fong op deem Site guichet.lu, mir hunn d'Recherche gemaach, ware ganz vill Saachen, Prestatiounen, déi et aktuell gëtt, ware schonn ze fannen, mee et huet een awer e bëssen de System schonn huet misse kennen, well wann ech elo eng Fro hunn zum Logement, ech hunn eng Fro zum Emploi, ma da muss ech an déi verschidde Kategorien an dann hunn ech do all d'Informatiounen zum Emploi, all d'Informatiounen zum Logement an da muss ech mech duerchklicken a kucken, wou ass da elo déi Informatioun fir mech, déi den Handicap an d'Inklusioun betrëfft. An do hu mer eis gesot, et wär dach awer flott, eng eege Kategorie ze hunn, eng Kategorie Inklusioun op guichet.lu, wou een all d'Informatiounen op ee Bléck fënnt, wou een eben direkt zum Emploi all d'Informatiounen nëmmen huet, déi den Handicap betreffen, nëmmen d'Inklusioun betreffen, an ech eben méi einfach meng Äntwerte fannen. Mee wat awer och eng Kategorie ass, déi einfach flott ass, wann ech mech wëll informéieren, wou ech mech ka raklicken a wou ech dann eben op ee Bléck gesinn, wat gëtt et dann am Fong alles u Prestatioune vun deene verschiddene Ministèren an Administratiounen hei am Land. Déi Kategorie Inklusioun ass lo zënter e puer Méint schonn online. Ech ka leider lo de Live online net weisen, mee et ass am Fong ganz einfach ze fannen, guichet.lu, kommt op d'Startsäit, dir scrollt iech e bësse rof, dann hutt der deen dote Vue ongeféier an do fannt der dann eben de klenge Carré mat Inklusioun. Wann der do drop dréckt, hutt der déi ganz allgemeng Themekategorien, déi ech elo scho genannt hunn, Educatioun, Logement, Santé a sou weider an ech fannen eben alles op ee Bléck. Parallel dozou hu mir vum Familljeministère och eise Site eng Kéier nei erstallt. Dat ass elo den inclusion.lu. Ech denken e bësse méi einfach och ze fanne wéi virdrun. An do fënnt een zousätzlech Informatiounen zur UN-Behënnerterechtskonventioun, dat heescht zur Ëmsetzung vun den allgemenge Behënnerten, zu den allgemenge Mënscherechter fir Mënsche mat Behënnerung, zu eisem nationalen Aktiounsplang, zur Accessibilitéit an de Gesetzer, déi domadder zesummenhänken, zu de representativen Organismen, mee och zu de verschiddenen ASBLen, zum Beispill och zu Info-Handicap als Daachverband vun de Behënnerteverbänn hei am Land. Genau, dat war déi Aktioun. Dann däerf ech direkt weiderginn un d'Madame Kamper. Bonjour, Moien. Elisabeth Kamp vum Ministère de la Justice. Ech schwätze kuerz iwwer den Artikel 12 an der Konventioun. Dat ass déi d'Unerkennung vun de gläiche Rechter Von Leit, déi handicapéiert sinn, awer och d'Leit, déi ënner Tutelle oder ënner Curatelle sinn. Voilà. Den Artikel 12 gesäit am Fong vir eng Obligatioun von den États, déi dat ënnerschriwwen hunn, dat d'Leit mat enger Behinnerung oder déi ënner Tutelle sinn, Curatelle, déi sollen déi nämmlecht Rechte hunn wéi, ah pardon, dat Leit, déi entweder handicapéiert sinn oder ënner Curatelle, Tutelle sinn, déi müssen déi gläich Rechter hunn wéi aner Leit och. Und mir müsse kucken, datt mer déi verschidden Barrieren, déi et momentan gëtt, wéi zum Beispill d'Recht sech ze bestueden oder Recht ze divorcéieren, d'Leit, déi momentan ënner Tutelle sinn, déi dierfen dat net maachen, déi müssen do och eng Autorisatioun entweder vom Tuteur kréien oder och vom Juge de tutelle. Dat sinn Saachen effectivement, déi müsse mir elo ewechhuelen. Mir hunn, dat maache mir am Kader vun der Reforme tutelle, mir hunn am Plan d'action national 16 konkret Aktiounen virgesinn. Dat scheint net vill ze sinn, mä et ass relativ vill. Firwat? Well mer do och carrément de Cadre légal musse changéieren. Mir müssen do Gesetzer maachen, déi och net ëmmer evident sinn. Mir müssen do natierlech och Récksproch huele mat den Acteurs judiciaires, awer och mat den Acteurs sur le terrain. Mir schaffen do ganz vill zesumme mat den Associations tutélaires, mir schaffen zesumme mat den Affekoten, awer och mat den Autorités judiciaires, fir eben ze kucken, eng Reform ze kréien, déi eben och dem Artikel 12 dann kann gerecht sinn. Wat mir do och gemeet hunn, vue dat d'Reform ganz grouss ass, mir hu se gespléckt an zwou Etappen. Déi éischt Etapp ass dann déi aussergerichtlech Protektioun. Do hu mer schonn 2023 e Projet de loi op d'Weeër geschéckt, dee eben de Mandat de protection future wäert virgesinn. Dat ass e Mandat, wou d'Leit kënnen selwer bestëmmen. Wat soll geschéien, wenn et hinnen eng Kéier net méi gutt geet oder si net méi capabel sinn, Entscheedungen ze treffen? Si kënnen do eng Persoun designéieren, déi dann Curateur oder Tuteur soll sinn. Si kënnen awer och an deem Mandat opsetzen, wat den Tuteur oder den Curateur soll maachen. Soll en just, wat weess ech, sech ëm d'administrativ Saachen këmmeren? Soll en awer éischter och e Suivi gemeet ginn, Suivi social? Dat kann alles dann, wéi gesot, am Mandat de protection future drastoen. Mir waarden do op den Avis vum Conseil d'État, dee mir brauchen, fir kënnen dann och dat Gesetz ze wielen. An engem zweete Schrack schaffe mir elo och um, also op der Protection judiciaire. Hei si mer viru Geriicht, wou eben e Juge de tutelle eng geriichtlech Moosnam schwätzt, entweder eng Sauvegarde de justice, eng Curatelle oder eng Tutelle, wou eben déi verschidden Aktiounen, déi am Plan d'action national drastinn, déi 16 Aktiounen, werden do verschafft ginn. Mir hunn awer och do Elementer, déi eben kënnen separat gemeet ginn. Und ee vun den Elementern ass eben de Médiateur. Dat ass eng Aktioun, déi konkret virgesinn ass, vue datt den Tutellesriichter momentan immens vill Aarbecht huet und wenn e Konflikt ass tëschent enger Persoun, déi sous tutelle oder sous curatelle ass, und den Tuteur oder de Curateur, normalerweis geet dat do bei de Juge de tutelle, deen do muss decidéieren. Dat huelt immens vill Zäit, dat ass och net ëmmer evident. Dofir ass d'Idee eben e Mediateur opzesetzen, deen wëllt sech ëm esou Saache këmmeren, fir eben och de Riichter ze entlaaschten. Mir sinn do och amgaangen, e Projet de loi virzebereeden, separat, deen och nach soll virun der ganzer Reform tutelle kommen, fir eben esou séier wéi méiglech och de Leit, déi ënner Tutelle oder ënner Curatelle sinn, ze hëllefen, Solutiounen ze fannen an awer och den Tutellesriichter ze entlaaschten. An ech ginn d'Wuert virun, ech weess net un ween. U mech. Ok. Voilà, ech wollt Iech iwwer d'Autonomie de vie an d'Inklusioun an d'Gesellschaft kuerz eng Aktioun virstellen, déi ganz wichteg ass, fir datt eben och d'Teilhabe vu jiddwerengem garantéiert ass, an dat ass d'Schafung vun engem Zentrum fir barrièrefreie Kommunikatioun. An do ass am Fong de But, datt mer dëst Joer deen Zentrum fir barrièrefrei Kommunikatioun, datt mer deen am Fong aweien. Ëm wat geet et? Et geet drëm, datt am Fong d'barrièrefrei Kommunikatioun, dat ass am Fong d'Grondlag, fir datt een all Informatiounen an Teilhabe, datt déi wierklech ganz ka sinn, egal ob ech eng Behënnerung hunn oder net. Dat heescht, dat ass een immenst wichtegt, eng, eng ganz wichteg Saach an och déi mer eis als Gesellschaft, där mer eis musse bewosst sinn, datt mer eis Kommunikatioun barrièrefrei musse gestalten. Wéi, wat kann dat heeschen, barrièrefrei Kommunikatioun? Vläicht wësst Dir et schonn, ma ech soen awer emol verschidde Moossnamen, déi een do kann hunn. Do gëtt et einfach a kloer Sprooch. Dat heescht, datt mer am Fong méi einfach Sätz maachen, datt mer net ze vill, datt mer elo net Sätz vu fënnef Zeile maachen. A wa mer einfach a klor Sprooch hunn, ass dat eng Saach, déi net nëmmen d'Verständnis fir Leit mat Léierschwieregkeeten vereinfacht, mee et ass och eng gutt Saach fir eeler Leit, fir Leit, deenen hir Mammesprooch et net ass. An dat heescht, et sinn immens vill Leit, déi dovunner och kënnen profitéieren an och Leit, déi vläicht also Analphabete sinn oder wierklech ganz geréngt Lesen a Schreifkenntnisser hunn. Dann sinn, ass och eppes, wat ganz wichteg ass, dat ass zum Beispill Alternativtexter fir Biller a Grafiken. Dat ass immens wichteg fir blann Leit, well blann Leit kënnen dann fir de mat hirem Screenreader, déi kréien dann eng Beschreiwung, well se jo soss d'Bild an d'Grafiken net kënnen erfaassen. Een aner Element, wat wichteg ass, ass Ënnertitelen oder Gebärdensproochdolmetscher, Dir gesitt se hei am Sall. An dann, dat ass am Fong och wichteg, datt een eben Ënnertitel och mécht fir audiovisuell Inhalter fir Mënsche mat Héierbehënnerungen. Da gëtt et awer och d'Liichtsprooch. D'Liichtsprooch, do ass de Piktogramm dernieft. Wann een dee Piktogramm gesäit, Dat ass d'Zeechen, datt et Liicht Sprooch ass an datt den Text, datt déi gekuckt gi sinn, gepréift gi si vu Leit mat Léierschwieregkeeten, déi dat nogekuckt hunn a wou dann och gegebenfalls Upassunge gemeet gi sinn. Dann ass et och immens wichteg, datt et interaktiv an upassbar Webinhalte gëtt. Dat heescht, datt et Web, eis Websäiten, datt déi sech un d'Bedierfnisser vun de Benotzer upassen. Ganz uewe gesitt Der do dee Männchen, dat ass oft ee Plug-in, deen op den Internetsäite ka sinn. An do kann een dann och zum Beispill éischter upassen, ob ee léiwer nëmmen, also d'Kontraster, ob ee méi grouss wëllt, ob ee vläicht d'Biller wëllt wechloossen a sou weider. Déi hutt Der bestëmmt schonn op den Internetsitte gesinn. Dann huet den Zentrum fir barrièrefrei Kommunikatioun, wat ass dat? Dat ass am Fong eng Ulafstell, dat soll eng Ulafstell si fir de ganze Beräich vu barrièrefreier Kommunikatioun. Do soll ech Informatioune kréien, Berodung, mee do soll ech och vläicht erausfannen, wat gëtt et vu Schulungen. Dann ass et een immens wichtegen Aspekt fir deen Zentrum ass, fir d'Ëffentlechkeet ze sensibiliséieren. Mir all, déi Texter schreiwen, déi Texter maachen, déi Kommunikatioun maachen, mussen eis bewosst sinn, wat, op wat muss ech oppassen, wéi soll ech déi Kommunikatioun, déi Informatioun gestalten, fir datt ee méiglechst grousse Publikum am, am Fong och Accès huet an net ausgeschloss ass. Well, wéi erëm, wa mer Teilhabe wëllen, da geet et och drëms, datt mer d'Informatioun, d'Kommunikatioun, datt mer do am Fong och Accès musse kënnen hunn. Da geet et och drëms an deem Zentrum, fir opzeklären, wat ass digital Barrièrefreiheit. Dat heescht, datt wann een Informatiounen op enger Websäit oder op enger App, wéi kann een déi einfach notzen a wéi kann een déi och ofruffen. Deen Zentrum huet nach eng ganz Rei méi Missiounen. Dat wäert Der dann elo Enn vum Joer, kënnt Der do och méi gewuer ginn, wa mer eisen Internetsite, dee gëtt zwar héchstwahrscheinlech uganks nächst Joer, wou dee prett ass. Ech wollt Iech awer och nach d'Adress soen, wou mer hikommen. Den Zentrum kënnt eent Dernier Sol, do ass d'Maison des Associations an do wäerte mer dann an deem Gebai eis Plaz hunn. Voilà. Dat wier et. Da kommen ech awer op deen nächst Kapitel. Do geet et drëms, dat huet och e bëssen heimadder ze dinn, do geet et drëm, datt een eng seng Meenung ka soen an och datt een Zougang zu den Informatiounen huet. An do ass et esou, datt mer am Fong, ech hunn déi Aktioun erausgeholl, wou et am Fong haut drëms geet, dat heescht, datt mer wëllen, datt am Aktiounsplang steet, datt et wichteg ass, datt reegelméisseg d'Mënsche mat enger Behënnerung, mat Behënnerunge gehéiert ginn. An duerfir hu mer als Aktioun festgehal, datt mer all Joer zum Thema Inklusioun a Behënnerung eng Versammlung géife maachen. Mir soen dat och Assises de l'inclusion et du handicap. An esou ass eeben d'Iddi komm fir déi Versammlung, also fir dat, wat mer haut feieren zesummen, Let's celebrate inclusion, alles normal. Mir hunn eis gesot, ok, mir wëllen esou ee Meeting man. Dunn hu mer eis mat och de betraffene Leit gesinn. Do war ganz vill Echange an et sinn immens vill Iddien opkomm. An esou ass et komm, datt mer bemol gemierkt hunn, ma et ginn immens vill Themen, déi zur Sprooch solle kommen. Da bemol huet ee gesot, ma et wier awer och mol flott, wann een d'Veräiner e bësse ginnt kenneléieren oder Ateliers protégéen, wéi eng Produiten hu se. An da ginn et awer och eng ganz Rei vu Servicer bei de Ministèren, bei den och Associatiounen, déi och wichteg sinn um Wee fir méi Inklusioun an eiser Gesellschaft. An et wier och flott, fir datt déi eng Geleeënheet hätte fir sech am Fong kënne virzestellen. An domadder si mer dann vun engem hallwen Dag op een Dag an op zwee Deeg komm. An et ass esou, datt eben dräi Pilieren definéiert gi sinn. Den Infomäert, dat soll am Fong esou eng Informatiounsmess sinn, wou een allerlee Informatioune ka kréien. Dat sinn eben d'Stänn do ënnen, wou Der och häerzlech invitéiert sidd, fir herno kucken ze goen. Da gëtt et een aner Pilier, Wär mat dobäi, dat heescht Léieren an de Situatiounen. Do hu mer am Fong ze gesinn, wéi ass et, also ech mengen, an engem Dag kann een dat vläicht net léieren, mee et kann een awer vläicht Verschiddenes besser verstoen. Zum Beispill, wéi ass et? Aus der Siicht vun engem Mënsch mat enger Behënnerung. Et ginn eng ganz Rei sportlech Aktivitéiten, och Danzen, ugebueden, wou een am Fong, an do geet et drëms, fir datt ee ka matmaachen, an och déi Leit, déi haut nolauschteren, sinn häerzlech invitéiert, déi kënnen och, mä ass jo nach een Dag, wou een do ka bei enger ganzer Rei Saache matmaachen. Dann ass de Wëssenswäert, dat ass am Fong do, wou mer elo haut hei an dem Sall 9 sinn, wou eng ganz Rei Workshop, Konferenze sinn. Dann ass awer och am Sall 7, do gëtt et eng Rei Crashcoursen, wat och ganz wichteg ass. Zum Beispill kann een ee Crashcours maachen iwwer déi däitsch Gebäerdesprooch, et kann een awer och e bësse Braille léieren an dann gëtt et nach een aner Cours, wou wat et heescht ee barrièrefreit Dokument ze erstellen. Also ech mengen, et ass fir jiddwereen eppes derbei An dat ass ganz interessant. A fir eis ass et natierlech och immens wichteg, den Echange mat, mat Iech, och mam grousse Public, mat betraffene Leit, well am Fong si mir all, si mir Acteur vun enger inklusiver Gesellschaft. Et ass net nëmmen, geet net duer nëmmen de Ministère, et si ganz, mir all gi gebraucht, fir eng inklusiv Gesellschaft opze, Stellen. Virdrun huet de Ben gesot, et ginn Aktiounen, déi net eemoleg sinn, an dat hei ass och esou eng. Dat heescht, mer hu wëlles, all Joer eng Versammlung ze man zum Thema Inklusioun a Behënnerung. An do hu mer elo fir 2025 hu mer geplangt, eng Informatiounsversammlung iwwert de Schlussbericht vu KPMG ze maachen. Dat heescht, Den Aktiounsplang ass den 31.12.2024 fäerdeg. Da gëtt ee Schlussbericht gemeet an do wollte mer dann och 2025, wann dee fäerdeg ass, eng Informatiounsversammlung maachen, fir sech dann ze begéinen. A lo ganz, ganz wichteg, Den, dat hei war elo den Aktiounsplang zwee. Et gëtt natierlech och een Aktiounsplang dräi. A mir sinn, mir maachen eng Invitatioun un Iech all, fir matzeschaffen. Mir si frou, och betraffe Leit, fir matzeschaffen, fir ze soen, Wat sinn d'Besoinen, wat sinn d'Prioritéite fir déi nächst Joer? An duerfir hu mer am Fong, wann Der erausgitt, hu mer ee klengt Blat, wou der kënnt Ären Numm, Är E-Mail loossen an Dir och ukräizen, datt Der d'accord sidd, datt mer eis, datt mer Iech giffe kontaktéieren, wann déi do zwee Evenementer, also wann de Schlussbericht virgestallt gëtt an och fir mat beim PAN 3 matzeschaffen. Ech soen Iech Merci. Lo fuere mer weider mat der, mam Thema vun der Santé. Voilà. Moien alleguer. An hei ass den Thema vun Gesondheit. An dann, ech sinn Dokter Schultes an ech schaffen am Gesondheetsministère. An voilà. Nom Artikel 25 vun der UNBRK huet all Persoun mat enger Behënnerung d'Recht op een adequaten Zougang zum Gesondheetssystem. An erënnert Dir Iech nach um de 16 Mäerz 2020? D'Covid-Kris huet d'ganz Welt perturbéiert an de Gesondheetssystem virun grouss Erausfuerderunge gestallt. Fir d'Bierger huet dat eng grouss Onsécherheet an Stress mat sech bruecht. Duerch sanitär Mesuren huet sech den Alldag verännert. Fir d'Populatioun ze schützen, war et wichteg eng Sprooch ze benotze, déi verständlech ass fir jiddereen. Zum Beispill Maskepflicht. Huet dozou gefuert, dat een de Mond Net méi gesinn huet a méi schlecht gehéiert huet. De Challenge war bei De Challenge war datt mir ons um Niveau vun der Kommunikatioun séier adaptéieren missten. Dat heescht, éischtens, jiddereen muss Zougang zu den Informatiounen kréien. Zweetens, jiddereen muss d'Informatiounen verstoen. Drëttens, dat Ganzt muss relativ séier geschéien. An véiertens, et däerf keen diskriminéiert ginn. Generell ass et wichteg, datt d'Informatioune séier kommunizéiert ginn an vun all Mënsch ouni Ausnam verstanen ginn. An dësem Fall vun der Corona-Kris si verschiddene Methode benotzt ginn, fir sech der Situatioun dobausse bei de Leit unzepassen. Am Resumé, Kommunikatioun mat verschiddene Mëttel ass immens wichteg. Mein Kollegin kënnt lo op déi verschiddene Mëttel ze schwätzen. Ech mengen elo, mir sinn e gutt Beispill vu Kommunikatioun. Ech mengen, Dir hutt gesinn. De Messagen sinn iwwer verschidden Moyen wéi Radio, Televisioun, Flyer an Internet diffuséiert ginn. Wichteg Informatiounen sinn op Franséisch, Däitsch, Lëtzebuerg, Portugisesch an Englesch publizéiert ginn. Eng Helpline ass séier an direkt am Ufank vun der Pandemie op d'Been gestallt ginn, fir op déi vill Froen ze äntweren. Fir d'bescht Verständnis hunn missen de Messagen kloer a kuerz gehalen ginn. Op de Support ass d'Schrëft esou gewielt ginn, dat si lieserlech ass. D'Farwekontraster um Text an vu de Piktogrammen sinn esou gestalt ginn, dat se gutt visibel waren. Dat sinn wichteg Elementer vu enger accessibeler Kommunikatioun. Bei den Televisiouniwwerdrounge sinn d'Persounen, déi net héieren, net vergiess ginn. D'Ried vun de Presskonferenze wärend der Kris ass an Gebäerdesprooch simultan iwwerdroen ginn, mat engem Sous-titre. Zum Schluss kann een soen, datt vill Efforten am Beräich Kommunikatioun gemeet ginn sinn. Awer et bleift nach ëmmer wichteg, fir sech permanent ze verbesseren. D'Accessibilitéit an d'Gestaltung vun Messagen bleiwen e Défi. Mir probéieren, ons Campagne a Communiquéen un d'Besoine vun alleguerten de Leit ze adaptéieren. Dofir ass et wichteg e Retour vum Terrain ze kréien, fir ons konstant ze verbesseren. Zéckt also net fir ons e Feedback ze ginn. Merci. An just eng lëscht Remarque fir d'Gesondheetsministère, mee nëmme fir ech an fir meng Kollegin. Mir sinn normalerweis, mir schwätzen op Franséisch. An haut, et war eng grouss, grouss Übung fir ons, fir probéieren op Lëtzebuerg ze schwätzen. An elo, ech kann Iech verstoen, Är Situatioun all Dag. Fir an Administratioun oder fir fir vill Saachen. Voilà. Merci fir Är Verständnis. Moien. Ech géif virufueren mam Thema Aarbecht a Beschäftegung. Dat ass d'Kapitel 7 aus dem Plan d'action. Do hu mer 4 grouss Prioritéiten. An déi Prioritéit, op déi ech elo an den nächste 5 Minutten wëll agoen, dat ass d'Prioritéit A, alles wat den Accès ass op den éischten Aarbechtsmarché. An ech géif Iech gären do e kuerzen Abléck ginn an d'Objektiv A2, wou et drëms geet, fir d'Employeuren ze incitéieren, fir méi Persounen, déi de Statut vum Salarié handicapé hunn, anzestellen. Voilà, also am Gespréich mat den Entreprisë fält ganz oft op, dass si eng verkéiert Virstellung hu vun enger Persoun, déi eng Behënnerung huet. Ganz oft denken si als alleréischt un eng Persoun, déi am Rollstull sëtzt an déi einfach guer keng Kompetenzen huet. Op der anerer Säit erziele betraffe Leit eis, dass se fäerten, sech op eng Aarbechtsplaz ze mellen, well se mengen, net gutt genuch ze sinn a well se mengen, vun den Aarbechtskolleegen a Mataarbechter net respektéiert an ausgeschloss ze ginn. Et ass also immens wichteg, dass mer eis dofir asetzen, fir aktiv an d'Entreprisen ze goen an iwwer de Sujet Handicap op der Aarbechtsplaz opzeklären. Et geet wierklech drëm, fir d'Kompetenzen an d'Talenter vun enger Persoun, déi de Statut vum Salarié handicapé huet, an de Vierdergrond ze stellen an esou stereotyp Ideeën ofzebauen. Gläichzäiteg ass et och wichteg, dass mer d'Entreprisen an déi betraffe Leit iwwert déi Ënnerstëtzungsméiglechkeeten, déi si hunn, och opklären. Wéi Der wësst, kënnen zum Beispill d'Entreprisë vun enger Participation au salaire profitéieren. Et kënnen och Aménagements de poste gemaach ginn, déi wierklech ganz spezifesch op d'Besoine vun der betraffener Persoun ugepasst sinn. Et geet wierklech drëm, fir en Aarbechtsenvironnement ze schafen, an deem den Handicap keen Tabuthema méi ass an an deem d'Kompetenzen am Virdergrond stinn. Voilà, dat ass de Grond, firwat mer zesumme mat der ADEM an och mat anere Partner ganz aktiv an an Entreprisë gaange sinn an och weider wäerte goen, fir iwwer d'Thema Handicap opzeklären. Mir haten zum Beispill eng Informatiounssessioun zesumme mat Banken hei zu Lëtzebuerg iwwer d'Thema Invisible Disabilities, dat heescht iwwer Behënnerungen, déi een net direkt gesäit. Och hate mer zesumme mat IMS eng Diskussiounsronn bei groussen Auditsfirmaen. Hei goung et méi allgemeng ëm déi verschidden Typpe vun Handicappen oder wéi si sech och als Entreprise kënnen opstellen, fir eng behënnert Persoun anzestellen. Dann hate mer d'lescht Joer am Oktober och fir déi alleréischte Kéier eng Journée Handicap an Reclassement. Hei goufen et verschidden Atelieren zu verschiddenen Themaen, wéi zum Beispill de legale Kader zu Lëtzebuerg oder och nach eng Kéier d'Aiden an déi Mesuren, déi et ginn, vun deenen e Patron kann profitéieren. Mir haten och eng Rëtsch Témoignagen vu betraffene Persounen, déi erzielt hunn, dass een trotz enger Behënnerung kann en aktiivt an erfëllt Aarbechtsliewen hunn. Dann parallel heizou gouf et natierlech och den Jobdag Handicap, speziell fir Leit, déi de Statut vum Salarié handicapé hunn oder eben am Reklassement sinn. Hei ware méi wéi 20 Entreprisen aktiv oder present an hunn den direkten Austausch mat de Leit, déi eng Aarbecht sichen, gesicht. D'Participatioun op dësen Eventer ass grouss a weist eigentlech, dass d'Entreprisen ëmmer méi prett sinn a sech gäre wëllen opmaache fir de Sujet Handicap, och wann natierlech nach ëmmer ganz, ganz vill Opklärungsnéideg Aarbecht néideg ass. Och den Ulaf op d'Journée Handicap a Reclassement war immens grouss. An ee vun de Retouren, dee mer vun den Entreprisë kruten, wor, dass et fir si immens hëllefreich war, den direkten Austausch mat enger betraffener Persoun ze hunn, well se esou konnte Virurteeler ofbauen a sech en anert Bild maache vun enger Persoun, déi eng Behënnerung huet. Voilà, also d'Demande an den Undrang op esou Evenementer weist, et deet sech eppes bei den Entreprisen. Ëmmer méi Patrone verstinn, datt Leit mat enger Behënnerung wuel eng Behënnerung hunn, mee awer och eng ganz Rëtsch Kompetenzen, déi si an hirer Firma kënne gebrauchen a kënnen asetzen. Et brauch Courage an et brauch och Zäit, fir Aarbechtsprozesser an Aarbechtsposten ze adaptéieren un déi spezifesch Besoinen. Ma à long terme lount et sech, well, dat gesi mer a ville Beispiller, Leit mat enger Behënnerung sinn oft immens motivéiert, si schaffe gutt. An si dinn dem gesamten Aarbechtsenvironnement gutt. D'Thema Behënnerung muss also net onbedéngt en Tabuthema méi sinn. Zesumme mat der ADEM a mat anere Partner plange mer fir weider aktiv ze sinn a weider den direkten Austausch an d'Opklärung mat den Entreprisen ze sichen. Och d'Gemengen kënnen a sollen eng wichteg Roll hei spillen. Do gesitt der nach eng Kéier d'Invitatioun vun der Journée Handicap an Reclassement. Voilà. An dat kann ech och elo hei schonn eng Kéier soen, Och dëst Joer wäert et eng zweet Editioun vum Jobdag Handicap a Reclassement ginn. A fir alleguerten déi Leit, déi eng Aarbecht sichen an déi de Statut vum Salarié handicapé hunn oder am Reclassement sinn, kënne sech elo schonn den aachten Oktober am Kalenner notéieren. Voilà. Merci fir d'Nolauschteren. Moien, ech sinn d'Esther Trignon an ech representéieren hei de Staatsministère. Voilà, als Staatsministère si mer eigentlech dëst Joer ganz zefridde well mer u sech eis Aktiounen all ëmgesat hunn. Dat kënne mer och hei schonn annoncéieren. Ech géing Iech eng vun eisen Aktiounen eng Kéier virstellen, mee wann natierlech Froen zu den aneren Aktioune sinn, kënne mer gären iwwert déi och nach schwätzen. Voilà. Dat, déi Aktioun, déi ech Iech wollt virstellen, déi ass effektiv eng Aktioun vum Kapitel 8 an et geet drëms ëm d'Deelhuelen um politesche Liewen a wéi een dat kann konkret ëmsetzen, fir do den Deelhuelen ze élargéieren. Voilà. A konkret ass et och drëms gaangen, fir déi Persounen ënner Tutelle, hinnen d'Wahlrecht am Fong ze organiséieren, ze kucken, wéi kann een dat maachen. Et hat een e Verbuet am an der Verfassung an am Wahlgesetz, wou een dann huet missen ofschafe fir de Persounen den Accès ze ginn. Elo ass et awer esou, wann een deen Accès simplement gestrach hätt, wären déi Persoune gebonne gewiescht wielen ze goen. Dat heescht konkret, wa se net wiele gaange wieren, wären se pénalement sanctionnéiert. Also hätte se kéinten Sanktioune kréien. Dat wéilte mer natierlech net hunn. A fir déi Situatioun ze evitéieren, ass eng Mesure geholl ginn, fir déi Persounen ënnert den Excusés d'office ze klasséieren. Wat heescht, déi Persoune kënne wiele goen, mee wa se net wiele ginn, si se excuséiert a se mussen do keen extrae Bréif un de Parquet adresséieren a sech excuséieren. A wéi hu mer dat konkret kënne maachen? Mir hunn d'Verfassung missen ofänneren a mir hunn och d'Wahlgesetz missen ofänneren. Dat hu mer 2023 dann initiéiert a wéi Der gesitt, dat ass säit 2023 si mer eigentlech scho fäerdeg. A voilà, dat, dat wär et och schonn zu der Aktioun. Dat ass e bësse méi konkret. Mee wéi gesot, wann Froe sinn, da sinn ech gären do disponibel. Voilà. Villmools Merci. Mir sinn elo hei ausnahmsweis ganz gutt an der Zäit. Mir hunn nach ganz vill Zäit fir Froen a fir Diskussioun. An Dir hutt hei Vertrieder vun der Educatioun, vun der Santé, vum Familljeministère, der Justice, vum Travail, vum Staatsministère, pardon. Dat heescht, stellt gären Är Froen. Mir hunn et um Ufank gesot, et si 97 Aktiounen. Mir hunn der elo e puer erausgepickt aus dem PAN, déi mer hei an d'Fënster gestallt hunn. Wann Der Iech zu aneren Aktiounen interesséiert, frot gären. Wann Der Iech allgemeng zur Informatik, zur Thematik interesséiert, frot och gären. Oder och wann Der Iddien huet scho vun de PAN 3.0, sinn och ganz wëllkomm. Mir schreiwen eis dat op an huelen dat mat an eise Familljeministère. Also ech ginn d'Wuert dann un d'Publikum. Mellt Iech gären. D'Madame Zimmer reecht de Mikro weider. Deen éischten ass vir. Vläicht kann ech dann ufänke mat enger Fro fir d'Äis ze briechen. Wéi muss ech dech, muss ech dat maachen, wann ech elo beim PAN 3.0 wéilt matschaffen? Mä mir hunn eng Kéier hei, d'Michèle hält dat grad eng Kéier an d'Luucht, eise klenge Flyer, dee fannt Der hei virun der Dier. Do kënnt Der Ären Numm androen, Är E-Mailsadress, da gitt Der kontaktéiert. Souwuel géife mer Iech gären kontaktéieren, wann Der scho Loscht hätt, fir d'Evaluatioun vum PAN 2.0 fir do matzemaachen, Äre Retour ze ginn, oder dann eng Kéier zu engem spéidere Moment fir de PAN 3.0, wou mer dann eben nei Ideeë brauchen, neien Input brauchen. Ech mengen, et gëtt nach ganz, ganz vill ze dinn am Beräich vun der Inklusioun. Do gesi mer nach keen Enn a mir hunn ganz vill Aarbecht. Da kënnt Dir Iech do gär mellen oder eis natierlech och einfach lo an deem heite Kader och nom Event oder wann Der eis esou eng Kéier ze pake kritt oder um Stand vum MIFA einfach uschwätzen, dann huele mer Är Donnéeë gären op. Merci. Ech hätt eng Fro, wéi de Plang evaluéiert gëtt herno vun KPMG. Gitt just gekuckt, ob déi Aktiounen och wierklech an d'Liewe geruff si ginn, oder gitt och gekuckt, ob se wierklech bei deene Leit ukomm sinn, wou se sollten hikommen, also ob se wierklech profitéiert hunn dovunner? Do ginn ech d'Wuert ganz gär un d'Madame Stein, well do war ech nach net dobäi bei der Evaluatioun, déi mer schonn haten. An ech menge si kann do e bësse méi am Detail verzielen, wéi dat vläicht schonn ofgelaf ass bei där, déi mer schonn haten. Et gouf jo schonn eng kleng Evaluatioun gemaach. Jo, also eng Saach ass effektiv, datt gekuckt gëtt, ob d'Aktioun gemeet ginn ass. An Natierlech geet et net duer, datt se gemeet ginn ass an datt keen oder déi betraffe Leit hunn net matkritt, datt dat elo stattfonnt huet oder datt et déi Informatioune gëtt. An dat ass effektiv een, dat ass ee groussen Défi, fir datt d'Informatioune bei déi betraffe Leit kommen. Ech kucken hei elo d'Madame Zimmer vum Info-Handicap. Also mir hunn eng Saach, déi mer ganz vill pushen oder wou mer soen, Schreift Iech an bei der Newsletter vun Info-Handicap, well mer och all de Ministèrë gesot hunn, wann Der Saache fäerdeg hutt, natierlech si Communiquéë gi gemeet, mee wann ee wëllt wëssen, wat gëtt et Neis, wat leeft, da soll ee sech, schreift Iech kostenlos an op bei der Newsletter vun Info-Handicap um Site an da kritt een d'Informatiounen. Mir hu bei der Evaluatioun mi-parcours, also bei der Dat war Stand 30 Juni 2022, wou mer mat KPMG mol gekuckt hunn, wéi wäit mer scho komm sinn. Do war et esou, datt bei der Evaluatioun hu mer, hate mer ee Volet war deen, datt mer déi betraffe Leit, déi Leit, déi am Fong och bei de, bei der Ausschaffung vum Aktiounsplang implizéiert waren, datt mer déi invitéiert hunn an datt mer gefrot hunn, datt mer ee Feedback vun hinne gefrot hunn, fir, fir eben ze kucken, ass d'Informatioun do ukomm. Mee mir hunn och do gemierkt, datt et, datt ee muss méi Efforte maachen, fir datt effektiv d'Kommunikatioun besser ass. Natierlech huet een ëmmer Leit, et hänkt och ëmmer dervun of, wéi sinn ech interesséiert, wou, jo, op alle Fall eng Méiglechkeet ass iwwer Info-Handicap. Eng aner Méiglechkeet ass, datt mer eisen, virdrun huet d'Elisabeth dat gesot, datt mer eise Site inclusion.lu hu mer nei opgestallt an och do hu mer wëlles ënnert den Actualités méi regelméisseg iwwert déi verschidden Aktivitéiten oder Aktiounen, déi realiséiert goufen, ze kommunizéieren. An dann ass et awer och natierlech esou, mir sinn hei vill Partner ëm den Dësch, an dat ass och immens wichteg bei der Ëmsetzung vun den Aktiounen an och iwwerhat um Wee vun der Inklusioun, dass net nëmmen de Familljeministère, well deen la politique des personnes handicapées an senger Kompetenz huet, dass net nëmmen, datt et bei eis läit, mee d'Verantwortung läit bei jiddwer engem vun den eenzelne Ministèren, sou wéi hir Kompetenz sinn. Wann ech dat elo soll erklären, ass, et geet drëms, eng Kultur fir all Leit ze hunn. Et geet drëms, eng Gemeng fir all Bierger ze hunn. An dass net, datt mer soen, okay, Handicap direkt, Familljeministère, Divisioun Personnes handicapées, nee, mir sinn all um Wee a mir sinn all gefuerdert, fir do an deene Beräicher, wou mer d'Kompetenz hunn, ze man. An ech wollt och soen, punkto Evaluatioun, dee Mi-Parcours mat KPMG, dat war ganz interessant, well do an de Recommandatiounen war, datt mir als Ministèren eis méi oft solle gesinn, kucken och fir méi Synergien, och besser zesummenzeschaffen. An dat hu mer duerno, am Fong hu mer duerfir dunn ee Groupe de pilotage op d'Been gesat vum Aktiounsplang a mer hunn och Groupe de travaille gemeet, jee nodeem wéi een Thema, well wann Der. Also d'Këschte stinn do, d'Aktiounspläng sinn do, huelt se. Do gesäit een nämlech och ganz flott esou de Resumé, virdrun hat d'Elisabeth dat gewisen, auf einen Blick, wou een d'Aktiounen gesäit a wou een awer och gesäit, wat sinn d'Ministères responsables. An do kann een dann natierlech och gesinn, datt eben, datt méi Ministèrë matschaffen. Dann ass et esou, dat war, also dat hu mer ganz sécher verbessert ënnereneen. An deen zweete Punkt war deen, mer hunn och ee Groupe suivi gemeet. An deem Groupe suivi, do sinn déi Leit aus dem Steering Group, déi scho bei der Ausschaffung vum Aktiounsplang, bei der Definitioun vun den Themen, well dat hat ech virdrun net gesot, mir hunn 8 Themen, déi goufe mat de betraffene Leit, mat de betraffenen Associatiounen, Steering Group an de Conseil supérieur pour personnes handicapées goufen déi definéiert. An deemools gouf gesot, mir wëlle elo net, well an der UNBRK ginn et ganz vill Artikelen, do gouf gesot, mir huelen eng begrenzten Zuel an déi maache mer am Fong. Voilà. Ech weess elo net, ob dat d'Fro beäntwert huet. A lo kann deen Nächste seng Fro stellen. Also dat ass eng Fro, vläicht och eng Idee fir den nächste Plang. Ech weess net genau, ob et schonn eppes gëtt, vläicht kenne mer et nach net an et ass schonn do. Mee mir haten de Fall, datt e Client vun eis zum Beispill während dem Covid oder och elo wann d'Alerte Météo oder esou, da kréie se SMSen, mee am Fong, si kënnen net liesen. An da si se, wa mir net grad do sinn oder se dat vläicht net grad matkréien, also well si hu vill, datt se esou SMSe geschritt kréien, entweder ignoréiere se se oder panikéieren, mee se kréie se net gelies. An do ass halt d'Fro, Gëtt et do schonn eppes a mir wësse just net, datt et eppes gëtt fir déi Leit, déi en halt net liese kënnen? Oder ass dat eng Idee fir den nächste Plang vläicht? Also ech mengen, datt datt déi SMSen accessibel musse sinn, ass ganz sécher ee wichtege Punkt. Ech weess, datt mol een Aarbechtsgrupp gouf, awer ech weess net wéi, wéi, vläicht weess du ee Wuert, wëlls du eppes doriwwer soen? Ech kann och äntwerten, amplaz Froen ze stellen. Pardon, wat stelle mech hei iergendwou aus de Féiss. Et ass effektiv en Aarbechtsgrupp ginn iwwer alles, wat esou Krisesituatioune sinn a wéi dat ka kommunizéiert sinn, sief dat eng Covid-Situatioun, wéi mer se haten, sief dat eng Wiedersituatioun, sief dat Cattenom, mir paken all Holz un, Holz un, datt dat net geschitt. Mee voilà, wéi een dat ka managen, zesummen och mat verschiddene Ministèren a mam CGDIS. A si sinn umgaang effektiv do eppes auszeschaffen. Och am Sënn vun Evakuatiounen, wéi déi kënne gemaach ginn, dat d'Leit et verstinn, och dat zum Beispill do net Widderstand kënnt, wann dat alles muss séier goen an vläicht een et einfach net versteet an doduerch net reagéiert. Do gëtt et en Aarbechtsgrupp, wéi dat ausgeschafft gëtt. Mee ech denken, dat do ass e ganz gudde Punkt, deen een och dohinner ka mathuelen. An et ass immens wichteg och fir Äre Feedback ze kréien, well wann, wann do Besoin ass, och datt ee ka kucken, well dat mierke mer, et ass och immens wichteg déi betraffe Leit mat an de Processus ze huelen. Heiansdo menge mir, dat do ass elo accessibel oder dat do ass scho guer net esou schlecht. An et ass awer immens wichteg, datt do och een déi Betraffen, a mir wëssen, et gëtt vill verschidden Handicapen, an och datt et duerfir immens wichteg ass, fir dann och déi betraffe Leit mat anzebannen, fir datt ee Solutiounen fënnt, déi wierklech passen. Duerfir Merci fir op alle Fall fir d'Remarque. Merci. Germain Weber, Merci fir déi flott Presentatiounen, déi ech hei konnt héieren, wat sech alles zu Lëtzebuerg an de leschte Jore gedoen huet an der Ëmsetzung vum nationalen Aktiounsplang. Ech hunn eng Fro un de Statsministère. Do ass jo elo Ganz erfreelech dat Gesetz 23 a Kraaft scho getrueden, souwäit ech weess. A meng Fro ass, Wéi sinn, wéi ass dee Groupe cible, d'Mënsche mat Behënnerung, iwwer déi Verännerungen informéiert ginn? Héiert ee mech lo? Maja, mir hunn effektiv Communiqué de presse gemaach. Mir hunn, wann ech mech lo net ieren, iwwer Info Handicap och e Communiqué gemaach. Do si mer effektiv, mir hunn Broschüren hate mer ausgeschafft. Voilà, dat sinn do déi Mesuren, déi mer gemaach haten. Mee effektiv. Broschüren, déi waren un d'Gemengen distribuéiert ginn an d'Gemengen haten d'Optiounen, déi ze kommunizéieren, op hiren Internetsite ze setzen oder eventuell, elo hate mer rezent d'Europawahlen, ob se déi wollten dobäi setzen oder net. Ech weess net, wëllt Dir vläicht och nach e Wuert soen? Also mir haten am Kader vun den Europawahlen Informatiounssessiounen organiséiert. Dat heescht éischtens fir d'Leit wierklech iwwer hir Rechter ze informéieren, iwwer wéi se en informéierte Wieler ginn, wéi se tatsächlech och mussen e Wahlziedel ausfëllen, dass e gülteg ass. Dat hu mer zesumme mat eise Membere gemaach. Do si mer och an d'Strukturen eragaang, fir dat mat de Leit ze man. An dat anert, wat mer gemaach hunn, ass, dass mer e Speeddating organiséiert hunn, eben och fir Leit mat enger Beanträchtegung, fir sech kënne mat de Politiker auszetauschen. Wat mer awer och bei deem Exercice festgestallt hunn, ass, dass Leit, déi also ënner Tutelle stinn a bis Enn lescht Joer eben och net dat Recht haten ze wielen, dass et leider och nach e Manktum u politescher Bildung gëtt an och Verständnis fir, ech hu lo dat Recht, ech dierf dat ausüben, ech dierf dat selwer entscheeden. A mir si lo bei Info-Handicap am Gaang e Konzept fir e Groupe de travail auszeschaffen, wou et ëm Participation politique geet. Dee soll 3 Voleten hunn. Dat éischt ass, dass mer wierklech d'Leit wëllen informéieren, also tatsächlech déi politesch Bildung souzesoe man. Den zweete Volet ass d'Participatioun, dass d'Leit och kënne matschwätzen iwwer Gesetzer oder Themen an hirem Beräich, wou se wëllen, dass mir och als Info-Handicap mat eisem Conseil national des personnes handicapées dat un d'Politik eruntrieden. An dat Drëtt ass wierklech den aktiven Engagement, sou wéi mer dat och elo bei den Europawale gesinn hunn. Menges Wëssens no waren zwee betraffe Leit op de Lëschten. Selon dem Recensement wësse mer, dass 15 Prozent vun der Populatioun betraff sinn. Also wëlle mer och férderen, dass mer zu 15 Prozent och politesch an Zukunft vertruede si fir d'Rechter vun alle Mënschen an eiser Gesellschaft ze vertrieden. Eng Ergänzungsfro, Wa mer och elo héieren hunn, dass mer elo wahrscheinlech dann d'nächst Joer deen neien Zentrum fir barrièrefräi Kommunikatioun kréien, ass dat dann och en Thema, wat do erageet? A wéi gëtt dat da mat Info-Handicap zesummegeschafft? Mir si schonn a ganz reegem Kontakt mateneen an Info-Handicap ass och am GIE vertrueden a mir schaffen natierlech zesumme fir déi Ziler ze erreechen, déi Info-Handicap huet an och den Zenter huet. Ech mengen, datt d'Kommunikatioun soll accessibel sinn, ass eist iewescht Zil vu jidderengem, datt jidderee kann deelhuelen. Jo, wa keng Froe sinn, da kënne mer och e bësse méi fréi ophalen. Dann hutt Der nach méi Chance, hei nach eng Kéier iwwer den Event ze kucken, wat et soss nach ze entdecke gëtt. Elo um 3 Auer, wann Der Loscht hutt, kënnt Der nach eng Kéier zeréckkommen hei an de Sall. Da wäert de Minister Max Hahn hei sinn, mat Vertriederinne vum Familljeministère, fir sech och nach eng Kéier Froen ze stelle vum Public. An do sidd der natierlech och ganz häerzlech invitéiert. A villmools Merci. Ah nee, an d'Michèle. A vergiesst iech net anzeschreiwen, he. Also mir, mir zielen op iech a mir freeën eis, mat iech zesummenzeschaffen. Merci. Jo, schéine gudde Mëtten. Häerzlech wëllkomm zur Froestonn mam Familljeministère. Schéin, dat mer esou vill Interessi hunn. Leider sinn d'Plaze lo all voll. Mee dat Ganzt gëtt jo nach enker online iwwerdroen an ech mengen och opgeholl, sou dat dono nach enker sech kann ukucken. Ier mer lassleeën, e puer praktesch Informatiounen. Mir hunn hei am Sall Gebärdendolmetschung, déi ass och online ofruffbar. A mir hunn och eng Iwwersetzung vu Lëtzebuergesch op Däitsch, vu Lëtzebuergesch op Franséisch. Wann do nach e Besoin ass, Dir kënnt Iech dohanne Casquen huelen. Ass do een, deen nach eng Casque bräicht fir d'Iwwersetzung? Ah, ah nee, dat ass vu Lëtzebuergesch op Franséisch. Also wann Der net Lëtzebuergesch kéint an Dir bräicht Franséisch, da géift Der eng Iwwersetzung kréien. Okay, genau. Okay. Gutt. Gutt, wann da jiddwereen ausgerüst ass, da fänke mer och scho bal direkt un. Mir hunn den Här Minister Max Hahn bei eis, ënnerstëtzt vu Kolleege vum Familljeministère. D'Myriam Zimmer ass hei responsabel vun der Division Personnes handicapées, d'Michèle Stein, Coordinatrice vum Plan d'action handicap an de Magnus Koefer, zoustänneg fir d'Accessibilitéit. A si wäerten zesummen all Är Froe beäntwerten. An jo, wann Der eng Fro hutt, Dann d'Hand an d'Luucht, ech komme bei Iech mam Mikro an da kënne mer am Fong direkt lassleeën. Wie wëll dann den Ufank maachen? Wien traut sech mat der éischter Fro? Ech. Ah, maja, dann. Maja, ech wollt Iech fir d'alleréischt awer eng Kéier kuerz Moie soen am Numm vun der ganzer Ekipp vum Familljeministère, déi awer nach vill méi breet hei vertrueden ass wéi just meng Wéinegkeet zesumme mat mengen 3 Leit aus der Division des personnes handicapées. Mär hunn hei probéiert iwwer zwee Deeg en Event ze starten, wou een eigentlech all d'Informatioune fënnt ronderëm d'Behënnerung. Et gëtt hei zu Lëtzebuerg scho ganz vill gemaach, et gëtt awer och nach ganz vill ze dinn. A mär wollte probéieren, déi zwou Saache beieneen ze kréien. Dat heescht, op där enger Plaz wollte mer weisen, wat et schonn alles fir Offeren hei zu Lëtzebuerg gëtt. Dat gëtt dohënne gemaach, sief et op deene verschiddene Stänn op eisem Maart. Mir wëllen awer och weisen, wat alles méiglech ass am Kulturellen, am Sportlechen haut schonn, wéi eng Veräiner, wéi eng Associatiounen do aktiv sinn. Och dat hu mer probéiert hei op d'Plaz ze kréien. An et war eis awer wichteg als Familljeministère mat all eise Partner, wou dann awer och déi aner Ministèren derzou gehéieren, sief et den Transportministère, den Aarbechtsministère, de Gesondheetsministère an, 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 War et eis och ganz wichteg, fir e bëssen en Austausch mat Iech ze hunn, fir Feedback vun Iech ze kréien. An dofir ware mer eis relativ séier eens, dass mer och wéilten esou e Format wéi dat heite maachen. Virdrun ass et gesot ginn an der Intro, Dir wäert Äntwert op all Är Froe kréien. Mir wäerten dat op d'mannst probéieren. An ech gesinn dat och esou, dass Der och Ureegunge kënnt matginn, wou mer och vläit Iech elo haut net déi 100 Prozent Satisfaktioun kënne ginn, mee esou ass dat eben an esou gesinn ech och meng Roll als zoustännege Minister, fir Informatiounen, fir Erfahrungswäerter, fir Erfahrungsréckleef mat Iech auszetauschen an fir dann zesumme mat den Acteuren um Terrain, mat deenen anere Ministèren a mat menge Leit um Ministère ze kucken, fir no Léisungen ze fannen. Dëst gesot, war dat net eng éischt Fro u mech selwer, mee just nach eng ganz kuerz Begréissung. Wéi gesot, ech gesi ganz vill engagéiert Leit vum Terrain, vun deenen anere Ministèren, sief et och vum Mobilitéitsministère oder och vum Aarbechtsministère. Schéin, dass Der, schéin, dass Der hei sidd, a vun den Associatiounen. An an deem Sënn géing ech d'Ronn dann heimat dann och elo opmaache fir dann déi éischt Froen. Jo, hei vir ass direkt eng éischt Fro. Gutt. Villmools Merci. Moien. Ma meng éischt Fro ass, well dat doten Thema ass fir mech éierlech gesot ganz nei an ech duecht, dat ass mol interessant fir eng Persoun zum Beispill wéi ech, déi sech nach ni richteg mat deem Thema beschäftegt huet, well nach ni esou richteg dra war oder keen an der Famill hat, wou ee wou ech misst wou ech also an deem Entourage opgewuess sinn. Wat giff Dir elo esou Leit wéi mir matdeelen, op wat ech achte soll oder wéi ech mech am beschten eduquéiere kann fir deen Thema? Also. Also fir d'éischt, fir d'éischt wollt ech Iech emol Merci soen, dass Der de Wee heihinner fonnt hutt an dass Der Iech fir en Thema interesséiert, wou Der sot selwer, Der sidd net direkt concernéiert. Ech fannen, domat maacht Der eigentlech schonn deen éischte riseg grouse Schrëtt, dee mer an der Gesellschaft alleguerte musse maachen, dat ass anerer kenneléieren, anerer verstoen. An dat ass eigentlech och en Zil, ech hunn lech gesot, firwat mer deen Event hei maachen. Eppes, wat mir ganz wichteg ass, dat ass mer, dass mer d'Behënnerung oder Leit mat Behënnerungen, déi en Deel vun eiser Gesellschaft sinn, dass mer déi och an eiser Gesellschaft weisen, dass mer a Kontakt mat hinne kommen an dass mer se kenneléieren, dass mer eis och an hir Situatioun vläit kënnen eraversetzen. Och dat probéiere mer zum Beispill mat verschiddenen Atelieren elo haut a moar, wou ee kann eng Kéier gesinn, wéi ass et da, wann een net esou gutt héiert, wann een net esou gutt gesäit, wann een net esou gutt, wann een net mobil ass oder guer net mobil ass. Dat sinn alles Saachen, wou mer probéieren, dass een nach nach méi Empathie kritt eigentlech, well een deen anere besser versteet, wann ee sech an deem seng Roll kann eraversetzen. An en anert Zil nach ass, dass mer wëllen, dass och Beréierungsängschte verschwannen. Oft huet een och als Mënsch ouni Behënnerung Schwieregkeete fir op Mënsche mat Behënnerungen. Duerzegoen oder drop ze reagéieren. Deen een oder deen anere kuckt da vläit léiwer seng eege Schung, well e fäerdeg wëllt, fäert huet eppes falsch ze maachen. Och dat ass en Zil, dass mer eis eigentlech all kenneléieren an dass mer wëssen, wéi jiddereen ass. A mär hunn zum Beispill als Familljeministère hu mär eng Campagne elo gestart, dat ass e bëssen déi zweet Episod vun der Fro, déi mer d'lescht Joer der Gesellschaft gestallt hunn, an der ganzer Gesellschaft, ob Lëtzebuerger, ob Net-Lëtzebuerger, ob jonk, ob al, ob Mënsch mat Behënnerung oder ouni Behënnerung, hu mer d'Fro gestallt, Wat ass normal? An hu mer probéiert, mat deene verschiddenste Beräicher, wou Leit Behënnerungen hunn, fir dorop anzegoen oder ze weisen, bah, dass eigentlech jiddereen eenzegaarteg ass a jiddereen och seng Besonneschheeten huet an dass mer dëst Joer eigentlech éischter manner d'Fro, wat ass normal, mee éischter d'Äntwert, alles ass normal, dass mer dat wollten thematiséieren an dofir och dee Let's Celebrate Inclusion, wou op där enger Säit Acteure vum Secteur de Secteur solle kenneléieren. Do kann ee soen, déi wëssen dat jo bestëmmt alles, mee mir stelle fest, dass dat net de Fall ass, well et gëtt esou vill, et ginn ëmmer erëm vun den Acteuren nei Saache gemaach an dofir ass et scho wichteg, dass si sech géigesäiteg kenneléieren an dass och Leit, déi net am Secteur sinn, dofir de groussen Appell, dee mir probéiert hunn als Familljeministère ze maachen, fir ze soen, Mär wëllen dat hei als oppenen Event maache fir jiddereen. Mer hate Gott sei Dank d'Chance, dass d'Press eis och vill heibäi gehollef huet, och eng breet Reklamm heifir gemaach huet, dass et eigentlech drëms geet, dass de Beräich vum Handicap, wat mer maachen, sief et an den Ateliers protégéen, an den Associatiounen, sief dat, sief dat, datt déi sech just thematesch fir eng Behënnerung engagéieren oder dodriwwer eraus, wéi den Träger zum Beispill Info Handicap, awer ech kéint nach ganz vill nennen. Mir hunn insgesamt, Myriam, sinn elo wivill, wivill Vertrieder sinn derbäi? Iwwer 47 Aussteller hu mer derbäi. Dat ass schonn e ganz, ganz grousse, ganz grousse Succès, dass et eigentlech derwäert ass, an dat ass e bëssen d'Zil, och Zäit hei ze verbréngen, bei déi eenzel Stänn ze goen, ze kucken, wat maacht Der dann? A vläit, well Dir Iech dermat wëllt ausernanersetzen an Dir sot, wat erwaart Dir vläit vu mir als Mënsch ouni Behënnerung, deen sech nach net och mat der Thematik ausernanergesat huet, Et ginn och ganz vill Associatiounen, déi Fräiwëlleger brauchen, fir sech bei hinnen anzesetzen. An dat ass vläit och eppes, ech fannen, dass Dir schonn de Schratt heihinner fonnt hutt, och déi dote Fro stellt, déi ech absolut pertinent, pertinent fannen. Vläit fannt Där hei eng oder vläit souguer méi Associatiounen, se wäerten alleguerten oder déi meescht brauche Fräiwëlleger, wäert Der feststellen, wann Der en Tour bei de Stänn wäert. Mee vläit fannt Der eng, wou Der sot, Ma dat doten ass genau dee Sujet, dofir wëll ech mech och asetzen an ech wëll och hëllefen an deem dote Beräich, dass och dat sécherlech en Zil vun eis ass, nämlech fir d'Benevolat ze promouvéieren, och am am Handicap, dat heescht bei deene verschiddensten Associatiounen, déi eben och Leit brauchen, déi emol eng Hand mat upaken, sief et just bei engem Evenement, vläicht just beim Grill ze hëllefen oder och bei der Informatik oder wat och ëmmer. Egal wou Dir Är Kompetenze vläit elo hutt, ech si mer sécher, dass déi eenzel Associatioune wäerten eppes fannen, wou se och Iech kënnen asetzen. Et sinn e puer Froen. Ech ginn mol vun hei vir bis no hannen geduerch. Hei den Här. Merci. D'Anne Theisen vun Alan Maladie Rare Luxembourg, Dir huet grad gesot, 47 Leit, déi hei present sinn, also Organisatiounen, dat beweist, dass de Secteur extrem erpicht ass, fir op esou Occasioune wéi deen heite matzemaachen. Souwäit ech weess, ass dat déi éischte Kéier, wou mer mat dëser Envergure eppes zu Lëtzebuerg organiséieren. Däerf een dovun ausgoen, dass et och net déi leschte Kéier ass? Ma déi dote Fro hu mär eis an der Divisioun mat all deene Leit, an dat sinn der immens vill, Der kennt se ënner anerem un deene flotten T-Shirten, déi d'Madame Zimmer hei unhuet, hu ganz vill Leit iwwer ganz laang Zäit sech ganz vill Gedanke gemaach. A wéi d'Idee bis entstanen ass, huet een awer, mengen ech, zimlech direkt gespuert, dass eng grouss Dynamik a Bereetschaft do wier vun den Associatioune fir esou eppes wéi dat heiten op d'Been ze stellen. Mär hunn eis zum Zil gesat, fir dat heiten haut a moar ze kucken an och duerno mat deene Leit, déi eis hei mathëllefen, och ze bewäerten. Dat heescht, mär wëllen eigentlech oppen herno soen, wat da gutt war op deenen zwee Deeg a wat manner gutt war. A mer wëllen do esou eng Aart Debriefing maachen an dodrauser léieren an dann och kucken, a wéi enger. wéi soll ech soen, Regelméissegkeet wëlle mer deen Event hei starten a virun allem, wéi kënne mer en nach besser maachen. Mär hunn op alle Fall gemengt, mer hätten un alles geduet an dunn ass erëm eppes derbäi komm, erëm eppes derbäi an hu mer erëm dëst gesinn oder dat gesinn an hu mer erëm vun den Acteure vum Terrain krute mer erëm erzielt, ma wéi wier et dann nach heimat an domat a mer hu probéiert e Programm op d'Been ze stellen, dee mär elo mol ganz gutt empfonnt hunn. Wéi gesot, et sinn eis awer elo scho Saachen opgefall, wou mer soen, déi kéint ee vläicht d'nächst Kéier scho erëm besser maachen. Mee d'Zil ass, wéi gesot, fir hei, wann dat dann och esou ugeholl gëtt, wouvu mer kënnen ausgoen, ech war elo vun 12 bis zwou hei, sorry nach eng Kéier fir déi 5 Minutte Verspéidung, ech hat eng kleng Urgence séier um Ministère, elo sinn ech erëm hei an ech si frou fir kënnen hei ze sinn. An ech hunn op alle Fall an där Zäit, wou ech da schonn hei kount sinn, net nëmme gesinn, dass mer eng ganz grouss Motivatioun bei deene verschiddenen Acteuren, bei de Leit aus de Ministèren, aus de Verwaltungen hunn, mee virun allem och, dass déi Leit vu baussen, déi kommen, an dodrëms geet et eis jo och, dass déi ganz interesséiert waren an dass déi Zäit bei de Stänn verbruet hunn. An dat ass jo och dann déi bescht, wéi soll ech soen, Reklamm fir eis, fir dat heite vläicht nach eng Kéier ze maachen an och fir déi, déi dann hei awer Stonnen, Stinn haut a moar hannert de Stänn, ass dat natierlech och fir déi immens flott, wann dann och Leit bei se kommen, wa se hire Stand net ëmsoss opgeriicht hunn a wa se fir dat, wat si sech asetzen, och anere Leit kënnen verzielen a vläit, wéi dem jonke Mënsch hei vir an der Rei, vläit esouguer nach heem ginn an da soen, ech hu lo e Benevole méi a menge Reien, deen, deen eis hëlleft, fir eis fir déi gutt Cause anzesetzen. Dëst gesot. Dir och kënnt alleguerte wéi der hei sidd eis och dozou, also dir kënnt derzou bäidroen, dass dat heiten en Erfolleg gëtt de Weekend. Et ass nach net ze spéit fir haut oder moar souguer nach Reklamm ze maachen, sief et an Ärem Frëndeskrees, an Ärem Bekanntekrees, iwwert Är Social Media, fir de Leit ze soen, kommt dach och bis laanscht, et ass eppes fir Jonk an Al, et ass fir jiddereen eppes derbäi, fir Mënsche mat an ouni Behënnerung. Komm dohinner, et ass flott an du méchs virun allem ganz vill Leit frou, wann s de heihinner kënns. Wéi gesot, dat nach vläit als kleng Ajout. Wann, wann dat heiten natierlech en Erfolleg gëtt, dann hänkt dat och dervun, dermat zesummen, dass och eis Partner ganz vill Reklamm déi lescht Wochen a Méint gemaach hu fir deen heiten Event. Wann ech ganz kuerz dierf ergänzen, Fir Feedback si mer och gären dankbar. Dir kënnt op allesnormal.lu, steet ënnen d'Internetsite, pardon, d'E-Mail-Adress vum Event. Schreift gäre Feedback, esou konstruktiv wéi méiglech am beschten, da kënne mer et am einfachsten ëmsetzen, op déi Mailadress an dann, jo, maache mir eist Bescht, fir dodrop anzegoen. Merci. Moien, ech sinn d'Paula Da Cruz, ech sinn sektoriellen Elterevertrieder vum CTSA, Centre fir d'Autisten, an ech sinn och nationalen Elterevertrieder vun de Centres de compétences hei am Land. An ech schwätze elo am Numm vun den all den Elteren. An et sinn all déi, all, et sinn esou zwee grouss Problemer, déi mer jo bei eis jo hunn, an dat ass och déi Remarken, déi Elteren ëmmer hunn, et ass, Wat maache mer mat eis Kanner mat 18 Joer, wou gi se? A mir hunn ëmmer déi Chance, datt mer Atelieren protégéen hunn wéi Autisme Luxembourg oder Foyer du jour wéi hei Fondation Autisme, déi eis Kanner iwwerhuelen. Mee et ass eng esou laang Waardelëscht. Ech mengen, d'Madame Oberweis kann jo bestätegen, wéi den Här Simon och ka bestätegen, datt einfach esou grouss Waardelëschten. Wat maache mir mat eis Elteren, mat eis Kanner no 18 Joer, wa se einfach elo net méi an d'Schoul kënne ginn. Voilà, dat ass jo ganz, voilà, dat kréie mer gesot hei, Ministère de la Famille, Ministère de l'Éducation mussen jo eis hëllefen an voilà, ganz wichteg, voilà, einfach méi Centres, esou méi Ateliers protégéen opzemaachen, fir eis Kanner opzehuelen, well mir sinn net, mir sinn och net onendlech, mär als Eltere wäerten eng Kéier stierwen, datt eis eis Kanner endlech kënnen och vläit auto, selbststänneg ginn an datt och méi Foyers du jouren, Foyeren och gemeet ass, esou a Foyeren, wou eis Kanner kënnen och dono liewen ouni eis. An dat ass dat. An déi zweet Remarque wär, Eis Kanner hunn jo keng, d'Maison relaisen sinn jo fir all, déi normal Kanner hunn jo eng Maison relais no der Schoul. Eis Kanner, dat ass déi grouss Remarque vun den all Centres de compétences mat den Elteren, si soen hei, wat maache mer mat eis Kanner no der Schoul? APEM zum Beispill huelt zum Beispill eng Kéier an der Woch huelt esou d'Kanner an dann, well esou eng grouss Waardelëscht ass, et heescht, wat maache mer mat eis Kanner, et heescht no der Schoul. An ech hunn d'Chance, ech sinn am Enseignement, et geet, mee et sinn déi vill Elteren hunn net déi Chance fir hir Kanner iergendwou ënnerdaach ze kréien. An dat ass en décke Problem hei am Land. Ech mengen, den Här Dura weess jo Bescheed, den Här Mais weess och Bescheed. An dat ass och en décke, dat wär ganz wichteg, datt de Ministère de la Famille eis géif gutt ënnerstëtzen. Merci. Merci dofir. Ech ging vläit esouguer nach gär, wann Der erlaabt, déi Period virdrun ufänken, nämlech bei, wann et bei der Diagnos ufänkt vu, vu, vun Leit, Kanner, déi Autismus-Spektrum hunn. An do ass et esou, dass mer do Délaiën hunn, déi ech fir inakzeptabel fannen. An dat ass eng vun de grouse Prioritéite bei mir am Haus, zesumme mat der Santé a mat der Educatioun. A mir hunn och decidéiert, dass mer elo en Aarbechtsgrupp zesummesetzen, well et eppes ass, wat mer interministeriell mussen mussen ugoen, fir dass mer déi Délaiën emol erofkréien. Dat ass och eppes, wa mer vun Autismus schwätzen, wou mer allgemeng am Behënnerteberäich nach vill, vill Saachen hunn, déi mer wëllen a musse verbesseren, mengen ech, geet et och do emol schonn un, dass mer do emol op raisonnabel Délaië kommen. Dat heescht, dat ass eng absolut Prioritéit. Ech hu mech dofir agesat, dass mer deen Aarbechtsgrupp op d'Been kréien an dass mer kucken, dass et besser, besser klappt mat, mat der fal, Fondation Autisme Lëtzebuerg, déi souwuel d'Diagnos wéi d'Postdiagnos mécht, woufir mär immens dankbar sinn, wou mär och Posten als Familljeministère konventionéieren. An awer ass et jo esou, dass. D'Diagnos gëtt zum Deel am CHL, bis Kanner bis 6 Joer, dat wësst Der, wësst Der, gemaach. A mer gesinn, dass do Iwwerschneidunge sinn, dass dat net esou klappt, wéi et soll. An dat, do musse mer op alle Fall besser ginn. An dat, do geet et, do geet et emol schonn un. Dann zu Ärer konkreter Fro, an dofir hunn ech immens vill Verständnis, An ech ka mech ganz gutt an Är Haut eraversetzen, dat ass, dass ee seet, ech sinn och net endlos a wat ass mat mengem Kand, och wann ech vläicht och eng Kéier net méi do sinn. An am Moment kann ech mech nach gutt ëm mäi Kand këmmeren an ech si fir et do. An dat ass net net ëmmer de Fall. Esou geet et net nëmmen Iech, mee esou geet et ganz ville Leit. Do ginn et Do ginn et sou vill Mënsche mat Behënnerung wéi et gi ginn verschidde Geschichten. Et huet jidderee seng Geschicht, och wann een déi selwecht Behënnerung huet, ass awer all Fall anescht, all Familljesituatioun ass och anescht. A mär probéiere Léisungen ze sichen an Léisungen ze fannen. An do gëtt et net déi eng Wonnerléisung, déi da fir jiddereen d'selwecht wier. Ech denken zum Beispill, dass den Ausbau vun eisen Infrastrukturen an den Ateliers protégéë sécherlech eppes ass, wat eng ganz grouss Prioritéit fir eis muss hunn. Ech denken och, dass d'Ateliers protégéë fir ganz vill Leit, déi Behënnerungen hunn, och, soen ech emol, d'Endstatioun ass, wat hiert berufflecht Encadrement ugeet. Dodriwwer eraus weess ech awer och, an ech spieren dat an ech gesinn dat säit Wochen a Méint an ech gi vill op den Terrain, dat wësst Der, dass et och an den Ateliers protégéen oder mol Leit, déi net an Ateliers protégéen, der ganz vill ginn, déi och prett wiere fir op den éischten Aarbechtsmarché ze kommen. Mee do feelt nach, wéi soll ech soen, deen, déi Assistenz, déi ee brauch als behënnert Persoun, awer och als, als Patron, och als Aarbechtskolleeg a virun allem och als Familljemember, dee jo och wëll, dass d'Kand, wou ee weess, dass vulnerabel, huet eng Behënnerung, wëll een och, dass et deem Kand gutt do geet. An do huet ee vläit méi Vertraue wann ee seet, mäi Kand ass an engem Atelier protégé, wéi et ass dobaussen um Aarbechtsmarché. Ech schwätze mat ville Patronen, déi ech begéinen an der Lescht, mat deenen ech driwwer schwätzen, Wisou schwätz, hues du dann net méi Leit mat Behënnerung agestallt? Do ass ganz oft och d'Angscht, fir eppes falsch ze maachen. Déi soen nach, de Wëlle wier do, mee se soen da, wann ech do iergendeppes falsch maachen, Dat, dee Risiko wëll ech einfach net als Patron och agoen. An dofir hu mer mam Aarbechtsminister zesummen ee Projet, dee mer wëllen ugoen. Dat ass nämlech dee vum Assistant à l'inclusion. Den Assistant à l'inclusion ass en Instrument, wat geschaf ginn ass viru fënnf Joer ongeféier, deen an der Theorie immens flott ass an eigentlech soll genau dat erëmgi wat ech Iech elo grad erzielt hunn. Mer gesinn awer an der Praxis, dass et net fonctionnéiert. A wann ech besonnesch mat de Leit an den Ateliers protégéë schwätzen, soen déi mer, Ma mir kenne jo schonn d'Leit, déi hu scho bei eis geschafft, mir hunn eng Vertrauensbasis opgebaut a mer mussen eigentlech kucken, an do si mer awer nach am éischte Schrëtt, mir gitt eis e bëssen Zäit, mee et ass eng vun eise Prioritéiten, fir och ze kucken, ma dass déi Leit ze begleeden. Soe mer emol, du bass an engem Atelier protégé an du schaffs an der Jardinerie. An du hues an der, iergendwou an der Ëmgéigend hues de private Gäertner. Ma da wier et dach ideal, et ging ee mat enger Persoun, déi déi behënnert Persoun scho kennt, dat heescht den Encadrant vum Encadré, dee ging matgoen an d'Gäertnerei, e ging eng Kéier kucken, wéi kéint dat da fonctionnéieren, wat kann déi Persoun, wat kann déi Persoun net. An da ging een dann och do drops hi soen, ma da gees de elo mol een Dag d'Woch oder gees eng Kéier 4 Stonnen dohin an dann ass déi aner Persoun och derbäi. An Da brauch een och, an dat gesi mär am Familljeministère och, och am Familljeministère hu mär zum Beispill och Leit mat Behënnerungen agestallt a mär léieren och Dag fir Dag dodrauser, dat heescht aus der Vue vum Patron, do gesäit een och do, datt een ëmmer erëm Situatiounen huet, wou een dann och, elo setzen ech mech erëm an de Patron eran, deen a priori seet, ech géing gär eng Persoun mat Behënnerung astellen, mee ech wëll nëmmen näischt falsch maachen, da maachen ech léiwer, stellen ech léiwer keen an, datt een dann och do eng Ulafstell brauch, och nach no zwou Wochen, no dräi Méint, nach vläicht no engem Joer, wou ee kann op eng Plaz uruffen a soen, Ma gëschter hate mär déi heiten an déi heite Situatioun. An ech weess net, hunn ech richteg reagéiert, hunn ech falsch reagéiert? Dat ass einfach dee Feedback, dass een déi Sécherheet kritt. Awer d'selwecht fir de Familljemember, d'selwecht och fir déi behënnert Persoun, dass een och emol ka soen, et ass elo eppes net esou gutt gelaf. An dass een da probéiert, d'un commun accord, Patron, Aarbechtskolleegen, behënnert Persoun, vu mär aus d'Familljememberen nach derbäi, fir ze kucken, ma wéi kréie mer dat dann, wéi kréie mer dat da besser? Wéi gesot, dat ass dat anert Instrument, wou ech denken, ech hu elo e bëssen ausgeholl, dass mer och, och vill Leit awer kënnen op den éischten Aarbechtsmarché, wéi gesot, wäert net d'Léisung fir jidderee sinn, mee dass mer och Leit op den éischten Aarbechtsmarché kënnen a solle kréien. An ech gesinn dat bei eis am Haus, dat ass eng immens Beräicherung fir all déi aner Aarbechtskolleegen. Dat gëtt esou vill positiv Energie an ech mengen, déi dräi Leit hei nieft mer kënnen dat bestätegen, einfach dass ee Persounen huet, och mat enger Behënnerung, déi mat engem schaffen. An dofir ass dat eng absolut Prioritéit vun der Regierung, vum Aarbechtsminister an och vu mär. A wéi gesot, den Assistant à l'inclusion ass, mengen ech, e wichtegt Puzzlestéck, wou mer kënnen, kënnen nach besser ginn. Et sinn eng Rei Froen. Jo. Okay, ma dann direkt heihanne weider. Jo, moien, mäin Numm ass Mauer Alain. Mäin Bouf ass Autist a schwéier geeschteg behënnert. An do komme mer elo an eng Situatioun, wou dat do alles net zesummepasst. Hien huet elo 18 Joer. Hie geet och elo an de Centre de jour vun der Fondatioun dagsiwwer. Mee et kënnt enges Daags de Punkt, do muss hien iergendwou ënnerkommen. Dat heescht, hie muss säi Liewe laang betreit ginn. An do hu mer och net ganz vill. Do hunn ech heiansdo d'Impressioun, mir wären e bëssen esou um 300.000 Awunner-Staat. An et gëtt jo och ëmmer gär a Prozenter geschwat, datt mer 15 Prozent behënnert Leit insgesamt am Land hunn. Dovun ass e klenge Prozentsaz wierklech schwéier geeschteg behënnert, déi ni selbststänneg wäerte kënnen eens ginn. Mee ee Prozent seet net vill aus. Mee wann een dat emol eng Kéier an Ziffere kuckt, gëtt dat all Joers méi Leit. An do sinn och net genuch Infrastrukturen do. Ech hat Iech eng kleng Mail gemeet, ech weess net, ob Der se kritt hat oder net. Ech hunn se eng Kéier hei, wou ech déi Saach eng Kéier ugeschwat hunn. Ech hat och e bëssen esou eng Léisung mat derbäi geschriwwen, wou ech mer geduecht hunn, wann een aplaz dat mer erëm lénks a riets iwwerall eppes histellen, einfach eng Aart grousst Altersheim, nennen mer et emol esou, ab 18 Joer géif maachen, mat Zëmmeren, wou verschidden, net fir, net nëmme fir Autismus, einfach wou déi Leit, déi souwisou schwéier geeschteg behënnert sinn, ënnerbruecht sinn a quasi eng eent zu eent oder 3 zu eent Betreiung kënnen hunn, mat deene richtege Psychologen op der Plaz, awer wéi gesot eng zentral Plaz. Dat heescht, et huet kee Wäert, datt mer duerch d'ganz Land erëm ufänken, hei eppes hinzesetzen mat 6 Zëmmer an do eppes mat 12 Zëmmer, well dat gëtt och näischt am Endeffekt. An et muss och net an der Stad sinn, et dierf och am Norde stoen, wéi gesot, do hu mer nach e bësse méi Bauterrain. An dann hätt, well, wéi gesot, et ass, wéi meng Virriednerin sot, mir sinn net fir ëmmer do. An ech wëll awer net, datt mäi Bouf herno einfach an der Psychiatrie lant, well se net wësse wouhin dermadder. Erlaabt mär virdrun, ech hat elo esou laang ausgeholl, datt ech eigentlech dat Mat dat Wichtegst, wat ech virdru wollt soen, dat ass genau dat doten. Mär wäerten, a mer sinn amgaang dermat, d'Wunnstrukturen, autonom a semi-autonom Wunnstrukture wäerte mär ausbauen, zesumme mat Träger. Mer hunn och schonn aktuell do nei Projeten, déi mer amgaang sinn ze lancéieren, mat bekannten Träger. Ech deelen Är Meenung Just op engem Punkt net, dat ass deen, dass Der sot, mer sollen eng grouss Plaz maachen, wou se all beinee sinn. Dat ass och net UNO-konform, dat ass net dat, wat sënnvoll ass, dat ass net dat, wat ech wëll maachen. Ech wëll éischter kucken, dass mer kleng Strukture maachen, wou mer probéieren, och eng Mixitéit eranzekréien, wou mer d'Inklusioun kënne liewen. Ech hunn lech gesot, Firwat maache mer deen Event hei? Deen Event maache mer, well Leit mat enger Behënnerung en Deel vun eiser Gesellschaft sinn an déi solle mer net iergendwou à part à part alt beinee blockéiert hunn. Et kann ee vläit aus der Logik hier, wéi Der gesot hutt, dann ass et méi einfach mam Encadrement hier, et hätt een d'Spezialiste, kréit ee vläit besser agedeelt an an. Dat kéint, dat kéint vläit aus där Approche Sënn maachen, mee aus där anerer, nämlech déi, mir wëllen eng inklusiv Gesellschaft ginn, wou een och am Duerfliewen en Deel vum Duerf gëtt, vun der, vun der Strooss, vun, vun der Gemeinschaft, ass et vill méi sënnvoll, mer maache kleng Strukture mat, mat verschiddenen Unitéiten, wou mer da semi-autonom an autonom Wunnstrukture maachen. An dat kënnt grad aus där Iwwerleeung eraus, wou mer feststellen, dass de Bedarf ëmmer méi grouss gëtt, wou eeben Leit mat Behënnerungen ab engem gewëssenen Alter, soen ech emol, och doheem wëllen eraus. Dass mer net nëmmen, wéi Dir gesot hutt, d'Elteren, déi soen, ech sinn net éiweg do, dat heescht, ech ka mech net ëmmer ëm mäi Kand këmmeren, mee dass virun allem och de Wonsch vun der, an dat ënnerscheet jo vill Mënschen, et hänkt ëmmer dervun of, wéi eng Behënnerung en huet, mee vu, a bei ville Behënnerungen ass de Wëlle fir eegestänneg ze liewen, sou wäit wéi et da geet, och onofhängeg vun den Elteren, an dat wäerten der vläit vun Iech jo heibannen och e puer, puer mol begéint hunn, déi wëllen of, onofhängeg liewen, sou dass dat eppes ass, wat mer onbedéngt wëllen ugoen. D'Woch virdrun, ech hat och vergiess dodrop ze äntweren, et war och gefrot ginn, wéi ass et da mat de Maison-relaisen, dass déi net ëmmer disponibel wieren. Och do probéiere mer, mat. mat speziellen, Myriam, Strukturen. Du kanns vläit e Wuert méi am Detail derzou soen, wou se iwwerall sinn, well do sinn ech elo iwwerfrot, wou mer probéieren, do eben och e Relais ze bidden. Jo, also am Prinzip si jo d'Maison Relaisen inklusiv Strukturen. Dat heescht, am Prinzip huet do all Kand no vu senger Schoul eng Plaz. Et ginn awer verschidden Demanden, déi ëmmer erëm un eis geriicht ginn, fir Kanner, déi extra Besoinen hunn oder wou eng Kombinatioun vu verschidde Besoinen openee kënnt, fir en anert Encadrement ausserhalb vun der Schoulzäit. An do hu mir effektiv verschidden Activités de jour, Centren, wou Kanner kënnen opgeholl ginn. Sief dat fir Kanner mat engem Autismus-Spektrum-Stéierung, sief dat fir Kanner mat anere Besoinen. Zum Beispill huet d'Fondation Autisme jo och zum Beispill esou e Service d'activités de jour fir Kanner. Et ginn awer och aner Servicer, de Foyer Famille vun Alive Plus zum Beispill, de Service K vun der APEM. Voilà, et ginn, et gi verschidde Méiglechkeete fir Kanner. Bon, de Kannerdomaine ass am Fong den Domaine vum Ministère, vum Bildungsministère. Dat heescht, mir ergänzen am Fong do just méi exklusiv Offere wa wierklech den Handicap oder d'Besoinen éischter esou grouss sinn oder esou komplex sinn, dat d'Nofro do ass fir eng méi eng exklusiv Léisung an dësem Fall. Jo, ech kann och e Wuert zur Assistance à domicile soen. Mir hunn och Servicer, déi eis Gestionnairen ubidden, déi heesche Service d'assistance à domicile, wou Leit vun de Gestionnairë, Professioneller mat engem edukativen, paramedezineschen oder engem anere professionelle Background och agestallt sinn, déi bei déi betraffe Persounen heem ginn. Dat heescht, et wunnt ee bei sech, Dat kann een een vu lounen, kafen, wéi och ëmmer ee wunnt, kannen dann Leit bei een heem kommen, déi een ënnerstëtzen fir verschidde Saachen ze maachen, fir méi autonom ze sinn haaptsächlech. Sief dat wann ee Problemer huet säin eegen Suen ze geréieren, sief dat fir administrativ Prozeduren, wann ee rëm esou e Bréif vum Ministère geschéckt kritt, deen op schwéiert Franséisch ass an een net weess wat ee soll domat maachen, fir an all deenen. Net vun, mir schécken nëmme ganz einfach Bréiwer. Nee, fir an all deene Beräicher dann ëmmer ze hëllefen. Dat heescht, dat gëtt et och an dat versiche mer wierklech auszebauen, datt dat och onofhängeg ass vum Grad vun der Behënnerung, wou een do seng Assistenz ka kréien, déi een ënnerstëtzt a sengem eegenen Doheem. Gutt, hei vir war elo schonn ganz laang. Ech sinn d'Alice, ech sinn e bësse geeschteg behënnert an ech hunn eng Fro wéinst den Adapto. Do muss een esou laang waarde bis een, bis mol do een ophieft am Mobilitéitszentral an da sinn d'Leit guer net frëndlech, heiansdo sinn se ganz frech an ech fannen dat net an der Rei wat do an der gespillt gëtt. An ech si scho puermol stoe geloss ginn. Ech hunn och eng Kéier mam Corinne geschwat. An d'Corinne huet mat der Ministesch geschwat, mam Transportministesch Backes. Do war et e bësse besser. An elo fänkt et erëm u bëssen ze kippen. An et ass och esou, am Bus sinn heiansdo Chaufferen, déi esou gemeng frech sinn mat de Patienten, si hëllefe mol net de Leit fir erauszehëllefen, well ech ka jo net gutt d'Trapen erausklammen an erop, da soen ech heiansdo hëllef mer an da soen déi meesch, oh klamm leng eraus. Ech hat eng Kéier meng Frëndin dobäi, dat war tatsächlech dobäi, dat huet de Kapp gerësselt, Fir dee mir geäntwert huet, Klamm eleng eraus. A wann ech do gefall wär, dann hätt dee missen opkomme fir mech. An ech fannen dat net an der Rei vum Adapto. Et ass och gratis, den Adapto, dat fannen ech och gutt. Mee ech soen deene Leit alleguerte Merci. Mir kënnen hei am Land Net kloen, mir hunn ee Bett, mir hunn ee Lavabo, wou mer eis kënne wäschen, mir hunn ee Buedzëmmer. An aner Länner sinn déi behënnert Leit, ginn se ewechgedréckt an et ass keen, deen no hinne kuckt. An dat fannen ech ganz kriminell. An och, wéi seet een, wéi seet een dat scho méi, wann een Sklaverei esou gedriwwe ginn. Mat Ënnerdréckungen an och sou. An déi Kanner ginn dann ugestréckt an eng Psychiatrie oder sou, ginn da gestach. An ech fannen dat net gutt. Misst hei, misst an all Länner d'selwecht si wéi hei am Land. Well hei am Land kënne mir net kloen. Well dat soen ech Iech alleguerten, soen ech Iech un d'Häerz, hei kënne mir net kloen. An ech si frou, fir e gutt waarmt Bett ze hunn an een Daach iwwer dem Kapp ze hunn. An ech hunn nach eng Fro, zum Beispill, Max, wann ech elo keen Daach iwwer dem Kapp hätt an et géif ee Stuerm kommen, ech géif alles verléieren, hätt ech dann eng Dénge wou ech géif gehollef kréien? Wierklech, Max, kann ech dat? Jo. Ma villmools, villmools Merci, Alice. Ech géing ufänke mat, mat dem Adapto. Den Adapto ass eng vun de Prioritéite vun dëser Regierung. Steet, mengen ech, op dräi Plazen am Regierungsaccord. Ech mengen, mir hu keen anere Sujet, deen op dräi Plazen am Regierungsaccord steet, well en eis einfach esou wichteg ass, well mer wëssen, dass do nach vill Loft no uewen ass. Et ass eng Reform gemaach gi vum Adapto, déi sécherlech Positives bewierkt huet, awer déi och verschidden, ha wéi soll ech soen, Verschlechterunge fir d'Leit hat, dass se einfach och iwwert de Callcenter vläicht net méi esou déi Kontakt, Persoun haten, wéi dat virdrun de Fall war. Dat heescht, dofir ass d'Madame Backes elo grad am Gaang, zesumme mat hire Servicer, fir derfir ze suergen, dass souwuel am Callcenter Personal opgestockt gëtt, ass am Budget virgesinn. Op där anerer Säit hu si och elo am Juni, mengen ech, eng Etüd lancéiert, wou se eng Ëmfro gemaach hunn, nach eng Kéier fir de Bols ze spieren. Se sinn an Entretien mat Info-Handicap, si se grad mat den Acteuren um Terrain, fir justement ze kucken, ma wou kënne mer dann, wou kënne mer dann de Service besser maachen. Ech fannen, dat ass genau déi richteg Approche, mat de Leit vum Terrain sech zesummesetzen an, a wann nëmmen 2% oder 1% nëmmen net zefridden ass, dann ass d'Zil vun der Ministesch, vun der ganzer Regierung, fir ze kucken, ma wou sinn déi Leit dann net zefridden, oder wann et och 10% sinn, net datt Der mengt, ech géing gär erofspillen, oder 20%, mee egal, esouguer wann et nëmmen ee wier, dat wollt ech domat soen, oder nëmmen en hallwen, oder wann et nëmmen eng Persoun wier, dann ass de Wëllen do vun der zoustänneger Ministesch, fir ze kucken, ma wat kënne mer dann do an deem dote Service nach besser maachen. An et muss een och wëssen, am Adapto-Service, och déi Leit, déi do schaffen, och an de Callcenteren, dat sinn alles Leit, déi si mat Häerz a Séil awer bei hirer Aarbecht mat derbäi an déi maachen och hiert Bescht an och déi wëllen, dass jidderee vun hire Leit zefridden ass. Mä an, an dat anert, dat anert, wat s de ugeschwat hues, Alice, och dat ass eppes, wou mer probéieren, drop ze reagéieren, respektiv d'Ministesch Backes, dat ass och d'Formatioun vum Personal selwer, vun deene Leit, déi mat de Busse fueren. Dat ass och eppes, wat mer vill héieren hunn. Jo, dat däerf, dat däerf, jo, dat däerf, dat däerfe se souwisou net si frech, mee och soss. Du hat dat dem Chauffer d'Meenung gesot, du wollten se dat an ënnerwee rausgeheien. Oh, wat hat et da gesot? Dat ënnerwee rausgeheien däerfen se zwar souwisou net. Nee, so léiwer net. Dat ass gutt, Alice. Nee, Alice, du, Alice, du solls wëssen, mär si voll do drun, d'Leit vum Yuriko Backes si voll do drun, mat eise Partner aus dem Behënnerteberäich, fir op Info Handicap, fir no Léisungen ze sichen. An ech kann der soen, an ech géing dat net soen, wann ech net géing dru gleewen, déi sinn, Déi sinn, déi si mat vollstem Wëllen derhannert, fir dee Service ze verbesseren. Gär geschitt. Ah, wann s de eng Kéier géings virun d'Dier geheit ginn, du géings am léifste soen, da riffs du un, dann. Mee nee, do, do, och do, och do, och do kann ech der soen, si mer esou opgebaut, och do si mer esou opgebaut, dass mer e gesetzleche Kader hunn, dass wann zum Beispill, du hues gesot, wann e Stuerm wier oder wat och ëmmer, dann ass et esou, dass eigentlech déi Gemeng, an där s de wunns, dass déi da kuckt, fir dech ze relogéieren. Dat sinn esou Noutwunnengen, déi hunn awer déi meescht Gemengen net méi, well ween huet dann nach Wunnengen eidel stoen, well se se brauchen. Mee déi meescht schaffen da mat Hotellen, déi meescht schaffen da bei mat Hotellen zesummen, wou se da soen, wann zum Beispill och, soe mer mol, schlëmmstefalls et wier eng Grëffhaier oder wat och ëmmer an du kéints net méi do schlofen, kéints net méi do schlofen, wou s de elo bass, da brauchs de keng Suergen ze maachen, dann hues de d'Gemeng an de Staat, déi dann do sinn, fir derfir ze suergen, dass de, dass de net, net muss dobausse schlofen. Dann ginn ech enk u mäi Kolleeg, well do ass eng Fro och online erakomm. Ech switchen eng Kéier op Franséisch. Hei hu mir eng Fro online kritt vun der Madame Béatrice Thill. Bon, Fro, vläit éischter eng, eng Remarque mat enger klenger Virgeschicht. Seet, Bonjour, juste pour rebondir sur l'article paru dans L'Essentiel, en fauteuil roulant, tout le monde est normal. Je ne peux que confirmer. Je peux en parler parce que, puisque atteinte d'une sclérose en plaques progressive, je ne peux plus marcher et je me déplace en fauteuil depuis un bon nombre d'années. Et je voyage. Normal? Oui, bien sûr. Et l'envie à certains moments d'accéder aux toilettes, normal. Mais jusque, et là je cite, désolé, elles sont au sous-sol ou bien sûr elles se trouvent rez-de-chaussée, sauf que les portes ne permettent pas le passage. Euh, le fauteuil entre, mais impossible de fermer la porte ou une toilette trop basse, donc pas adaptée euh, et donc euh, euh, dans ce cas besoin d'aide. La majorité des, des établissements au Luxembourg ne disposent pas de toilettes adaptées pour les personnes à mobilité réduite. Une réponse est ce n'est pas obligatoire. Une réponse que la madame a reçue d'une responsable d'un restaurant gastronomique au Luxembourg. Euh, madame Tildy, prenez peut-être exemple sur la France où nous y passons les vacances. Chaque établissement dispose de toilettes adaptées et 10% des chambres sont également PMR. Alles normal, oui, mais il reste des adaptations à réaliser, à réfléchir. Ma merci, merci der Madamm fir deen dote Mail. An deen dote Mail kënne mer jidderengem virliesen, dee mengt, eis Accessibilitéitsgesetz wier net bluttnéideg gewiescht. Dir wësst et wahrscheinlech, mär hu säit dem éischte Juli d'lescht Joer, also eppes ganz Klengs iwwert e Joer, hu mer hei zu Lëtzebuerg e Gesetz, wat a Kraaft ass, fir all eis Gebaier, déi ëffentlech zougänglech sinn, accessibel ze gestalten. Säit dem éischte Juli d'lescht Joer, 23 also, gëtt keen ëffentlech zougänglecht Gebai méi op enger Gemeng autoriséiert, ouni datt e Passeport d'accessibilité derbäi läit. Dat ass et bis elo nach net esou ginn. Do si mär par rapport zu anere Länner absolut Virreider a mär gi souguer ee Schratt méi wäit. fir ceci n'est pas prévu oder pas obligatoire, wéi d'Madamm geschriwwen huet. Mir gi souguer méi wäit, dass ab dem éischte Januar 32 all ëffentlech zougänglech Gebaier, bis op e puer Ausnahmen, well se geschützt sinn, well et technesch net méiglech ass oder well et käschtentechnesch einfach och och de Kader géing sprengen, ass ab dem éischte Januar 32 och all Albau deen ëffentlech zougänglech ass, muss och accessibel gestallt ginn. Dat ass eis enorm wichteg, well mir kënnen net ëmmer nëmmen dervu schwätzen, dass mir eng inklusiv Gesellschaft wëlle sinn, wou mer also Barrièrë wëllen ofbauen, an da gi mer net och do Richtung Obligatiounen. Mir ginn awer och, mer wëssen, dass dat dote jo och net nëmme Gemengen a Stat, fir déi dat doten och schwiereg ass, fir hir Gebaier, mee dat ass och fir de Privaten, An dofir hu mer och als Ministère, gi mer och Subsiden, déi mer dofir ausbezuelen. Dat heescht, do kann een dann och 24.000 Euro, awer maximal kann dat 50 Prozent vum Gesamtmontant sinn, kann een och als Subsid kréien, wann een da säi Gebai ëffentlech zougänglech plangt. An mäi groussen Appell, schonn d'lescht Joer, wéi d'Gesetz a Kraaft getrueden ass, an ech ginn net midd dat ze soen, dat ass grad elo an enger Zäit, wou och de Bausecteur net genuch Aarbecht huet, dat hu mer alleguerte matkritt, d'Kris dobaussen, a mer wëllen, dass do Leit net an d'Aarmut falen, an d'Aarbechtslosegkeet, déi op de Chantiere schaffen, hë, huele mer emol déi haaptsächlech, an dat kann eigentlech elo fir eis alleguerten eng zousätzlech Motivatioun sinn, fir net bis den éischte Januar 32 ze waarden, bis mer dann déi ëffentlech zougänglech Gebaier accessibel gestalten, mee dass mer dat virzéien. Well domat kréien, hu mer eigentlech 3 grouss Gewënner, déi behënnert Persoune souwisou, op där anerer Säit awer och den de Bausecteur selwer an eben och de Besëtzer, well deen éischtens nei a méi Clientë ka kréien, well bis elo si vläicht Leit net bei e gaang, wéi d'Madamm geschriwwen huet, well se wosst, bah do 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 sinn ech net erwënscht, respektiv do gëtt näischt fir mech gemaach, wat ass da wann ech misst op d'Toilette goen oder An, an, an. An op där anerer Säit natierlech kritt een dann och sécher de Subsid vu 24.000 Euro, well och deen ass net illimité, deen ass och zäitlech begrenzt, fir eben den Ureiz ze schafen, fir et schnellstméiglech ze maachen. Well ech dat dote gesot hunn, well ech weess, dass ech vill Leit hunn heibannen, déi dat interesséiert, hu mer och rezent am Familljeministère eng Campagne gestart gehat, wou mer d'Hëllef och vun Iech alleguerte brauchen, fir dat och dobaussen ze thematiséieren. A firwat soen ech Iech dat? Ma well et en Tabuthema ass. Dofir brauch ech Iech fir ze hëllefen, dat mat ze thematiséieren. Dat si Wéckeldëscher fir erwuesse Persounen. An och do hu mer e groussen Defizit hei am Land. An do kucke mer mat Adapt, mat Info Handicap zesummen, fir nach méi intensiv dodrunner ze schaffen, dass mer e Réseau opstellen duerch d'ganz Land. Land, wou ee Wéckeldëscher fir erwuesse Persoune kann opstellen. A wéi mär de Projet lancéiert hunn, da kënnt Iech net virstellen, wéi vill positive Feedback mir krute vu Leit, déi gesot hunn, ech ginn zum Beispill net akafen, well wat ass da, wann ech op d'Toilette muss goen? Oder anerer, déi gesot hunn, ech ka mäi Mann net mathuelen, well wann do eppes geschitt, da muss ech deen op de Buedem leeën an deen do propper maachen. Dat heescht, et si ganz mënschenonwürdeg Verhältnisser, wou mer dann elo probéieren, op enger App ze weisen, wou sinn déi duerch d'ganz Land. Dat heescht, dass Leit, déi betraff sinn, dass déi da selwer kënne gesinn, ma wou kann ech dann an Zukunft goen. Dat soll och eng Motivatioun sinn, och fir den eenzelne Besëtzer vläit oder fir déi eenzel Gemeng, fir ze soen, ech maachen och och esou eng zougänglech Wéckeldësch fir erwuesse Persoune maachen ech och a menger Gemeng. An dodriwwer eraus kann een dann och e Sticker kréie vun eis an an kritt een och Hëllef da vun vun Adapt an Info Handicap an eise Leit um Ministère, wann een nach misst berode ginn, wou kritt een dat dann a wéi wéi muss ee sech dann uleeën a wat brauch een fir e Raum a wéi grouss muss dat sinn. An dat ka ganz einfach sinn, dat kann eng Infirmerie an enger Schoul, an enger an enger Sportshal sinn, déi elo schonn do ass, déi net sonnerlech vill muss ëmgerüst sinn an trotzdem kann een do ganz ville Leit hëllefen. Ech wollt just kuerz dozoufügen, also et gëtt eigentlech schonn eng App, déi haut schonn am Marché ass, dat ass den eurwelcome.lu, wou Der schonn haut also déi ëffentlech zougänglech Wéckeldëscher fir Erwuessener kënnt fannen, mat enger Geolocalisatioun an alles. An dat ass e Projet, deen dréit eise Partner, dat ass Info-Handicap. Mat vill Häerzblutt sinn si do drun, fir dat dann wierklech perfekt ze maachen. Ech soen hinnen och vun hei aus Merci. Ech géing mech do och gär uschléissen. Jo, also, da gesitt Der mech vläicht och. Also mäin Numm ass Susanna van Tonder. Ech sinn bei Info Handicap aktiv am CR. Ech sinn och rezent Presidentin vum Centre pour l'égalité de traitement a si bei der Multiple Sklerose Lëtzebuerg aktiv als Vizepresidentin. An dann ënnerstëtzen ech och nach eng ganz kleng asbl an der Maladie rare. Also duerch mäin Engagement, wéi Der gesitt, ass d'Inklusioun mäi klengen Dada an ech Mir ginn halt och ganz vill Soucien erugedroen. Wat ech awer haut thematiséiere wëll, ass, wat mir opgefall ass um Terrain, zemools wann een elo eng Maladie rare kritt. Natierlech hu mer Alan als ganz gudde Partner, deen och ganz vill hëlleft, mee verschidde Saachen, soe mer orthopedescht Geschir a sou weider, kritt een net hei zu Lëtzebuerg. De Problem ass awer oft vun de Mënschen, déi betraff sinn, dass se se da bei der Santé uruffen an dann iwwerall higeschéckt ginn, wat et och schwiereg mécht. Ech denken, et wär gutt, vläicht mam Familljeministère zesummen an de vläicht och mat eisen ASBLen a Fondatiounen a sou weider a sou virun, ze kucken, wéi mer am Fong esou en, mir hate sécherlech schonn e Guichet unique ugeschwat, mee ech denken, dat wär sënnvoll. Dat ass just eng Remarque an eng Virschlo, well et ass wierklech schwiereg, fir sech do erëmzefannen am administrativen Dschungel. Merci Susanna, esou wéi mer dech kennen, esou engagéiert, esou pertinent ass och deng Remarque hei. An ech géing soen, et ass net, leider net fir moar a fir iwwermoar, mee et ass sécher fir dës Legislaturperiod hätt ech gären, dass mer déi national Ulafstell hunn, nenn se Guichet unique oder nenn se One-Stop-Shop, dass mer eigentlech bal egal wéi mer se herno nennen, mee dat wat dran ass, ass fir mech wichteg. Ech hätt gär eng Ulafstell, wou een all d'Informatioune ronderëm den Handicap fënnt, digital awer och physesch hätt ech dat gär op enger Plaz. Mir hu lo probéiert am Klengen, dat hëlleft elo nach net, nach net alles, mir hu lo probéiert zum Beispill och mat der Digitaliséierungsministesch, mam Stéphanie Obertin, fir ze kucken op guichet.lu mol all déi Saachen, déi den Handicap betreffen, fir déi ze regroupéieren. Mee wéi gesot, domat ass et nach laang net gedo. Ech gesinn eng national Ulafstell, wou Familljememberen, Behënnerter selwer, wou se all Informatioune fannen a wou se gehollef kënne kréien, alles wat ronderëm d'Behënnerung ugeet. An ech denken, datt dat och d'Léisung dann ass op dat, wat s du ugeschwat hues. Sou, eis Zäit leeft eis e bëssen dovun. Ech hu mech grad e bëssen erfouert, wou ech op d'Auer gekuckt hunn. Et ass scho bal 4 Auer. Dat heescht, mir kënnen net méi all Fro vläicht haut beäntwerten, vläicht nach zwou oder dräi. Hei vir war nach eng. Jo, mäin Numm ass Pia Peller, ech sinn Trisomie 21, wéi ee gesäit, si ass a Begleedung. An ech hunn eng ganz aner Fro. Déi Leit, déi laang an engem Atelier protégé schaffen, wéi ass et mat der Valorisatioun vun hirem Gehalt? Well ech fannen nämlech, hie schafft elo 21 Joer op där selwechter Plaz, bis en a Pensioun geet, déi iwwregens och a Fro muss gestallt ginn, well se ginn och bis 60. wat och eng ganz schwiereg Diskussioun ass, a si kréien ni ee Frang weider. Ech fannen, dat ass fir si schwiereg, éischtens dat Liewen ze liewen, wat mer elo grad wollten, wat ech iwwregens komplett richteg fannen, an zweetens, ech fannen et och respektlos. Mir hate vu Sklaverei rieds, ech wëll dat elo net esou, ech si elo e bësse méi brav haut, mee awer ech fannen, et ass awer ganz fragwürdig. Jo. D'Leit, déi an den Ateliers protégéë schaffen, déi verdingen den net qualifizéierte Mindestloun. A si kënnen, d'selwecht wéi och um aneren Aarbechtsmarché, Ufroe maachen. Ech mengen, ab 10 Joer kann een dach, kann een d'Ufroe maachen. Et muss ee gewësse Konditiounen, jo. Jo. Ween dann elo den Aarbechtsministère seet, dass d'Tutelle ass d'Famille, an d'Famille seet, mir bezuele just den onqualifizéierte Mindestloun um Niveau vun den Atelieren. An dat ass en dezent Liewe vun Autonomie ass do net méiglech. Ech ging Iech vläit esou vill hei soen, ech hunn Iech virdru gesot, ech kann Iech net op alles eng Äntwert ginn an net alles eng Léisung haut den Owend bidden. Ech ging Iech soen, ech huelen dat dote mat. Wéi gesot, mär schaffen interministeriell ganz gutt zesummen, och mam Aarbechtsministère, meng Servicer. An ech kann Iech just verspriechen, datt ech dat doten op d'mannst wäert menge Leit matginn, datt dat doten eng Kéier soll thematiséiert ginn an ze kucken, wou do vläicht Léisungen ze fanne wieren. Ech kann Iech awer lauder haut elo haut de Mëtte keng Léisung hei bidden, ech mengen, dat verstitt Der. Max, ech hunn nach eng Fro. Eppes fannen ech net richteg, Fir den dräizéngte Mount, do misst jiddereen am Land dat selwecht kréien, och dräizéngte Mount. An dat hätt ech gär, datt dat agefouert gëtt, Max. Do wär ech ganz frou driwwer, wann s dat giss fäerdeg bréngen an dem Hënnchen, dem Frieden, dat giss un d'Häerz leeën, datt se jiddereen, ee fir deen aneren, net nëmmen déi, déi beim Staat schaffen, jiddereen dat selwecht kréien den dräizéngte Mount. Also da wär ech zefridden. Ok, merci, merci fir déi do Remarque, Alice. Dat ass notéiert. Schluss vläicht nach. Ok, eng virlescht Fro vläicht nach hei. Also just fir déi, wa mer alle fäerdeg sinn, ech mengen, et geet haaptsächlech ëm d'Live-Iwwerdroung. Ech bleiwen nach hei, wann Der Froen hutt. Ech lafen net fort. Mäin Numm ass Marie-Marthe Müller. Ech sinn an Associatioune wéi Wäertvollt Liewen, Nëmme mat eis an Kollektiv Inklusiv Liewen ganz ënnerwee. Ech soe Merci fir dës Rencontre hei, dass Der dat organiséiert hutt. Här Hahn, Dir kennt mech, ech muss awer e klenge Bémol aféieren. An de Bémol läit do, dass et e ganz ongënschtege Weekend ass, well vum Départ an d'Vakanze bis all aner Administratiounen, Associatiounen, déi och nach dëse Weekend ganz vill hunn, sou dass ee sech misst a 6 deelen, fir dann wierklech hei zerbei ze sinn. Bon, dofir, an eben och, Dir hutt den Aarbechtsministère ugeschwat an d'Santé ugeschwat, esou eng Organisatioun, wéi Dir se elo maacht, déi ech vollkomme begréissen a wou och all eis kleng Associatiounen dobei si fir mat op de Wee ze goen an déi si och agebonne ginn, si giffen nach gäre méi agebonne ginn, mee fir dat dann an enger Zäit vum Joer ze maachen, sief dat Abrëll, Mee, wou een dat kann wierklech an Déngens abauen, oder am Oktober direkt, awer net elo wierklech um Schluss, wou jiddwereen nach wëllt seng Saache mat abannen. À propos abannen, Dir hutt virdrun, an dat ass vun Aarbechtsgruppe geschwat, an domadde sinn ech och voll mat derbäi, An natierlech Plateforme interministérielle, ganz kloer. An déi Aarbechtsgruppen, bon, Dir wësst, mir si ganz kloer och fir déi perséinlech Assistenz fir eent zu eent op allen Niveauen, och um Niveau, Dir hutt vum Assistant à l'inclusion geschwat, deen, bon, leider Gottes, deen duerch och de Covid ausgebremst ginn ass an esou. Mee wou awer grouss Gestionnairen, heiansdo Leit, déi gutt an hiren Ateliere schaffen, gären zréckbehalen, fir ze soen, okay, mir mussen eis Produktivitéit jo och hunn, an doduerjer hir eegen Assistant inclusion net genuch matginn op de Wee fir op den éischten Aarbechtsmarché. Bon, ech wëll do net hei nach wéi agoen, mee also mir sinn absolument, och déi kleng Associatiounen, ne, si mer absolument bereet, fir zesumme mat Iech op dësem Programm weiderzeschaffen, awer als gläichberechtegt Membere mat Iech zesummen um Dësch ze sëtzen, zesumme mat den anere Ministèren. Ech perséinlech Ech perséinlech hätt mer gär gewënscht, eben während dem nationale Wahlkampf, an dass mer bei der Koalitionsaccord, dass do wierklech och e Ministère geschafe gi wär, deen ech perséinlech elo nach méi Solidaritéitsministère genannt hätt, fir all déi sozial Voleten vun deem ganzen Net-Inklusiven an der Gesellschaft kënnen mol eng Kéier ze bündelen, och opzegräifen um Niveau duerch eis Uni, fir do Statistiken zu hunn. Ech mengen, de Statec huet emol fir d'éischt eben d'Personnes handicapées recenséiert, ne, mee dass mer emol wierklech brauchbar Zuelematerial kënne, wou mer zesumme kënnen, all zesummen domat schaffen. Bon, dat war just meng kleng Remarque nach zu deem Ganzen. Ech soen Iech Merci. Esou kleng war se jo net. Mee Dir hutt gesot, Dir kennt mech jo, vun dohier. Komm, ech fänke vläicht vun hannen no vir un. De Recensement, deen de Statec elo presentéiert huet, wou dann erauskomm ass, dass 15 Prozent vun de Leit, déi hei zu Lëtzebuerg liewen, vu sech aus soen, dass se eng Aschränkung hunn, Mobilitéit, net gutt gesinn, net gutt héieren, dat sinn déi dräi Haaptaschränkungen, wou d'Leit vu sech soen, wou mer gesinn, dass dat e bëssen ass, wéi eigentlech d'Schätzungen och bei der WHO waren, do gi se dervun och aus, dass dat 15 Prozent weltwäit wieren, soudass ee gesäit, dass mer do eigentlech och op engem ganz héije Seuil, dat si bal 100.000 Leit hei zu Lëtzebuerg leien, wat, wat mengen ech nach méi wichteg mécht, deen Asaz, dee mer maache fir d'Saachen accessibel ze gestalten, fir Barrièren ofzebauen an, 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 iwwert dat mer elo déi lescht ganz Stonn hei geschwat hunn. Dir hutt och gesot, Dir hätt eigentlech ganz gären e Ministère, dee sech dann ëm d'Solidaritéit géing gekëmmeren. Dir hutt et vläicht net matkritt, mir maache vläicht net genuch Reklamm dermat, De Familljeministère ass de Ministère des Familles, des Solidarités an der Mehrzahl. An do soll genau déi Solidarité, do sollen déi sozial schwaach Leit dra sinn, déi behënnert Leit, déi eeler Leit dran. Mär wëllen eis genau am Familljeministère ëm déi Leit këmmeren, wéi wa mär eis net ëm se këmmeren, sech eigentlech soss an der Gesellschaft keen direkt ëm se ëm se këmmert. Mär maachen dat och net eleng, mir hu ganz vill Kompetenzen, mir hunn haut de Mëtte vill och vun anere Ministèrë geschwat, well et transversal ass. An dat ass jo genau dat, wat déi hei Regierung wëll ugoen a ganz villen Dossieren, eben och an deem vun de Behënnerungen, dass wa mär Léisunge wëlle fannen, da kënnen mer net nëmme Silo-Denke maachen, da musse mer probéieren, zesumme Léisungen ze fannen. Ech gleewen, dass dat och fir Leit um Terrain, fir Partner heiansdo schwiereg ass, wien se soen, elo muss ech dofir bei deen do Ministère, dofir bei deen do Ministère. Dat stëmmt, dat verstinn ech och. Trotzdem probéiere mär och interministeriell Léisungen op déi dote, wann eis Saachen nogedroe ginn, ugedroe ginn, pardon, probéiere mer dann och do ze kucken, wéi mer et dann do méi einfach kënne maache fir d'Leit, fir d'Leit um Terrain. Dann mengen ech nach den Datum selwer oder den Dag selwer, de leschte Weekend virun der Schoulvakanz, ob dee gutt oder schlecht gewielt war, Ech hu jo aganks gesot, mir kucken um Schluss, wéi den Event gelaf ass, an da probéiere mer Konklusiounen ze huelen. A vläit ass dann och eng Konklusioun, datt den Datum net gutt gewielt war, dat weess ech awer net. Et schwätzt ëmmer vill derfir, vill dergéint. Mee wéi gesot, wichteg ass, an dofir, well Dir gesot hutt, jiddereen huet sech a 6 missten deele fir heihin ze kommen, da géing ech Iech gär sechsmol Merci soen, datt Der dann heihinner komm sidd, well well ouni Iech wier dat heiten och elo net esou flott gewiescht an hätt mir och net esou vill Spaass gemaach, wann ech elo hei virun engem Sall vu mat 5 Leit gesiess hätt. Dat hätt ech och ganz schued fonnt, well dat hätt de Sujet, dat wier dem Sujet och net würdeg gewiescht. Ech soen Iech villmools Merci, also alleguer fir d'Kommen. Ech mengen, d'Live-Iwwerdroung hält elo op, wann ech dat richteg verstanen hunn. Ech géing awer nach hei bleiwen, wann Der nach déi eng oder déi aner Fro hutt. An da géing ech awer och gären, an ech géing Iech invitéieren, dat selwecht ze maachen, Laaft net fort, gitt mat erof, gitt bei d'Stänn, gitt kucken. Do si ganz vill Leit, déi sech ganz vill Aarbecht gemaach hunn an déi fuerchtbar enttäuscht wäerte si wa se ëmsoss komm sinn a wann net d'Leit interesséiert sinn un deem, wat se dann hei ze bidden hunn, wat se iech ze erzielen hunn, wat se iech ze weisen hunn. Dofir dot mär an hinnen de Gefale, wéi gesot, fir och e bëssen d'Aktivitéite kucken ze goen an och bei d'Stänn kucken ze goen. Jo, Dir hat och kuerz d'Zesummenaarbecht ugeschwat, och fir kleng Associatiounen. Mir haten hei virun der Dier d'Ziedele fir den neien Aktiounsplang, dee mer wëllen ausschaffe mat de betraffene Leit, mat den Associatiounen, mat anere Ministèren. Schreift Iech op, Mir kontaktéieren Iech, da sidd der do derbäi. Soss, jo, ass nach e volle Programm den Owend. Nieft de Stänn ass nach d'grouss Ouverture, et ass nach e flotten Afterwork. Hei am Sall sinn nach e puer Virstellungen. Dat heescht, et gëtt Iech haut nach net langweileg. Dofir, jo, genéisst et a kommt muer erëm. Ech wollt och nach eng Klengegkeet soen. Jiddwereen, deen nach keen Aktiounsplang huet, haut ass d'Geleeënheet. Dir kommt raus, do sinn 3 Këschten, 3 Versiounen, Dir duerft Iech vun allem een huelen. A wat och ganz interessant ass, ass dee mat der liichter Sprooch, wou een dann sech och mol e klengt Bild ka maachen, wat dat heescht. Ech soen Iech Merci, datt Der der mathuelt. Äddi. So, einen wunderschönen guten Tag. Wir fangen einfach mal mit dem äh, Vortrag an, damit wir einfach jetzt auch pünktlich dann beginnen können. Äh, der Vortrag halte ich für die Vereinigung Nimme Mat Eis. Nimme Mat Eis hat heute keinen Stand leider hier, weil simpel und einfach eines der Komiteemitglieder heute heiratet. Auch ein schöner Grund. Dafür bin ich jetzt heute hier. Wir haben auf dem Internet, es geht ja um Internetdokumente, wir haben auf dem Internet eine Riesenfülle von Informationen. Und diese Informationen kommen in einer unheimlichen Vielfalt von verschiedenen Formaten. Also wir haben Webseiten, wir haben PDF-Dateien, wir haben E-Books, wir haben Audiodateien, wir haben Filme und so weiter und so weiter. Und irgendwie muss man natürlich es schaffen, alle diese Sachen irgendwie barrierefrei zu bekommen. Aber was heißt denn überhaupt barrierefrei? Weil je nachdem haben wir ganz andere Zielgruppen. Leute haben unterschiedliche Bedürfnisse. Da haben wir zum einen mal die Leute mit einer Lernbehinderung. Und für Leute mit einer Lernbehinderung sieht es so aus, dass die Texte, und damit gelten, gelten nicht nur die Texte, die auf dem Internet sind, sondern auch die Texte, die in irgendeiner Tageszeitung zu finden sind, viel zu komplex sind. Das heißt, für diese Personengruppe müssen wir schon irgendwelche Texte in einfacher Sprache verfassen. Wir sehen das Symbol für die einfache Sprache hier. Dieser Vortrag wird sich jetzt nicht detailliert darum kümmern. Wer dann mehr dazu wissen will, wie einfache Sprache funktioniert, der kann einen Stock tiefer zum Stand von Claro gehen und da mehr erfahren. Fakt ist, wir müssen komplett neue Inhalte für diese Zielgruppe schaffen. Die nächste Zielgruppe ist die Zielgruppe mit Personen mit physischen Problemen. Wenn wir über den Computer reden, heißt physische Probleme, ich kann meine Hände nicht bedienen. Sprich, ich brauche die Hände, um Tastatur und die Maus bedienen zu können. Aber was ist, wenn ich keine Hände habe? Dann habe ich natürlich ein Problem. Hier müssen wir mit technischen Hilfsmitteln arbeiten. Auf dem Slide sehen wir Rigo. Rigo ist querschnittsgelähmt und kann die Hände nicht benutzen. Rigo hat vor seinem Kinn einen entsprechenden Joystick, also irgendein Gerät, das er mit seinem Kinn bedient, um die Maus zu steuern. Rechts und links von seinem Kopf hat er entsprechende Taster für den rechten und linken Mausklick. So bedient Rigo einen Computer. Das Ganze ist natürlich relativ vereinfacht, weil auch Rigo hat natürlich Probleme, wenn zum Beispiel Informationen nicht richtig aufbereitet sind. Beispiel, wir haben winzig kleine Icons für Facebook, Instagram, Twitter und oft sind diese Icons so klein, dass man sie mit so einem Joystick gar nicht erreichen kann. Also auch hier gibt es einen Teil technische Komponente und einen Teil, der von Informationsanbietern gelöst werden muss. Die nächste Zielgruppe sind die mit Hörschädigung. Hörschädigung ist relativ einfach zu verstehen, was passieren muss. Wir müssen alles, was akustisch ist, an Informationen in eine visuelle Information umwandeln. Das kennen wir zum Beispiel aus dem Kino, da kommen Untertitel für alles, was gesprochen wird. Oder wir sehen es hier im Raum, dann benutzen wir Gebärdensprache. Auch Gebärdensprache übersetzt akustische Information in visuelle Information. Merci an die Gebärdensprachübersetzer. So, und die nächste Zielgruppe, um die wir uns etwas näher kümmern, das sind die mit Sehbehinderung bzw. blinde Personen. Wenn ich alle Zielgruppen befriedigen kann, alle Zielgruppen eine Information anbieten kann, die für sie artgerecht ist, um sie dann entsprechend auch ähm, konsumieren zu können, reden wir von Design for All. Das heißt, ich habe ein Dokument, das im besten Falle alle diese Zielgruppen berücksichtigt. Schauen wir mal auf die Person mit Sehbehinderung. Sehbehinderung ist nicht gleich Sehbehinderung. Es gibt unterschiedliche Arten. Der eine sieht unscharf, der nächste hat einen Tunnelblick. Wiederum ein anderer kann Farben nicht sehen. Je nach dieser Zielgruppe müssen wir dann halt auch anschließend, müssen wir entsprechend unterschiedliche Anpassungen machen. Einige Anpassungen können zum Beispiel von, von Technik gemacht werden. Also wir haben Hardware und wir haben Software, die das für uns erledigt. Ein Beispiel sehen wir hier auf dem Slide. Wenn wir versuchen, diese winzig kleine Schrift zu lesen, da wird der ein oder andere vielleicht ein Problem haben. Wenn ich jedoch eine Lupe verwende, dann wird schon sehr viel einfacher. So, das ist zum Beispiel eine digitale Hilfe. So, entsprechend digitale Hilfen gibt es für Kontrastverbesserung, für Vergrößerung, für Farbverschiebungen, für Texte, die schwer zu lesen sind, könnte ich einen Leseassistenten verwenden und so weiter. Aber auch hier wieder sollte derjenige, der die Information anbietet, berücksichtigen, dass entsprechende Informationen auch farbneutral zum Beispiel kodiert werden müssen. Ich sehe klassische Übersichten mit verschiedenen Punkten in einer Liste. Ein grüner Punkt heißt ja, ist okay, ist korrekt. Ein roter Punkt heißt nein, ist nicht korrekt, ist fehlerhaft. So, wenn ich jetzt eine Liste von roten und grünen Punkten habe, dann wird eine Person, die farblind ist, vielleicht nur zwei graue Punkte sehen. Das Problem, hier wurde die Information rein in Farbe kodiert. Ergänze ich das und füge der Farbe noch eine, Farbe noch eine Form hinzu, sprich in, so in grünes Häkchen und ein rotes Kreuz, dann auf einmal kann auch eine Person, die farbenblind ist, das problemlos konsumieren. Noch viel komplizierter wird die Sache natürlich, wenn wir blinde Personen betrachten. Hier müssen wir jede visuelle Information, die natürlich nicht zugänglich ist, in eine akustische Information umwandeln. Dazu bedient meistens jemand ein Bild Bildschirmleseprogramm. Schönes deutsches Wort. Ein Bildschirmleseprogramm ist auf Neudeutsch ein Screenreader, sprich ein Programm, das alles, was an Texten auf einem Bildschirm erscheint, in einen gesprochenen Text umwandelt. Sollte die Person auch eine Breitzeile angeschlossen haben, sprich Punktschrift lesen können, dann sorgt dieser Screenreader dafür, dass auch diese Breitzeile entsprechend angesteuert wird. In unserem kleinen Fallbeispiel hier verwenden wir einfach den eingebauten Screenreader auf dem Mac. Der nennt sich VoiceOver. VoiceOver ist Bestandteil jedes Macs und jedes iPhones, also ist in iOS einfach eingebaut. Wer jetzt natürlich sagt, okay, ich habe kein Mac, der kann eine freie Alternative auch unter Windows einfach äh, herunterladen. Das ist der Non-Visual Desktop Access Screen Reader. Der ist übrigens ganz hervorragend. Und wenn jemand sagt, ich habe kein iPhone, auch kein Problem. Für Android gibt es auch etwas entsprechendes, das heißt Talkback. Wer also Lust hat, alle diese Lösungen sind kostenfrei, kann man gerne mal ausprobieren. So, was macht denn jetzt eigentlich ein Dokument barrierefrei? Am besten zeigen wir das in Form einer Demo. Wir schauen uns zwei verschiedene Webseiten an. Das ist die eine. Dann machen wir ein neues Tab auf und laden hier die zweite rein. So. Und wenn wir jetzt diese beiden Webseiten betrachten, dann ist es auf einmal gar nicht mehr so offensichtlich, welche barrierefrei ist und welche nicht. Also gehen wir doch da einfach mal hin und starten den Screenreader. Header PNG, Link. Hm, er findet ein Bild. Aber dann sagt er nur irgendwie header.png. Sprich, das ist der Dateiname, der Dateiname des Bildes. Gehen wir mal weiter. Leer, Text bearbeiten. Hm. Da ist zwar irgend so eine Lupe abgebildet, daraus würden wir mal schließen, es ist ein Suchfeld, aber hm, so richtig informativ war das jetzt nicht für blinde Personen. A, Link. A, Link. A, Link. Hm, auch nicht beeindruckend. Also diese drei A's, die kennen wir als sehende Person. Das sind halt entsprechende Links, um Schriften zu vergrößern und zu verkleinern. Aber die Bedeutung ist hier irgendwie nicht klar. Kontakt, Link. So, und jetzt springt er mir einfach nach rechts irgendwo hin. So, wir sehen also dann, jedes Mal ist auch so ein kleiner Rahmen drumherum bei so einem Screenreader. Das heißt, das ist der Cursor. Eine blinde Person sieht immer nur eine bestimmte Position auf dem Bildschirm und wandert dort umher. Gehen wir mal weiter. Startseite, Link. Okay, jetzt ist er nach links gesprungen. Sitemap, Link. Mhm. Louis Carroll, Link. So, ich bin zwar immer noch irgendwie in der Navigation, aber oben war irgendwie eine Navigation für Funktionen und jetzt links sind irgendwie so eine Inhaltsnavigation, aber als blinde Person bekomme ich diesen Wechsel überhaupt nicht mit. Über Alice, Link. Einführung, Link. Alice im Wunderland, Link. Hm, als sehende Person erkennen wir hier, dass irgendwie Haupt- und Unterkapitel gibt. Was hat eine blinde Person jetzt mitbekommen? Gar nichts. Die ganze Struktur ist überhaupt nicht klar. Alice hinter den Spiegeln. Quellen. Geschichte. Einführung. Hurra, jetzt sind wir endlich mal beim Inhalt gelandet, aber haben wir das mitbekommen? Hm, irgendwie nicht. Image unterstrich erster PNG. Aha, das ist ein Bild. Und was ist das? Keine Ahnung. Es heißt irgendwie komisch. Alice im Wunderland ursprünglich Alices Abenteuer im Wunderland, Eng. Wenn wir fließende Texte haben, ja, dann kann er das mal lesen. Wir gehen einfach mal weiter. Alice im Wunderland gilt als Image unterstrich zweiter PNG. Das Bild ist auch nicht besser. Hauptfiguren. So, ich komme zwar über Texte irgendwie und dann sehen wir irgendwie, oben ist eine Überschrift, darunter ist eine etwas kleinere Überschrift, aber diese Struktur erfassen wir eigentlich gar nicht. Tabelle, zwei Spalten, fünf Zeilen. Okay. In Tabelle. Name. Zeile 1, Spalte 21. Beschreibung. Spalte 2. Zeile 2. Alice. Spalt. Alice ist ein Kind in der Mitte des viktorianischen Zeitalters. Spalte 2. Gut, also so richtig angenehm ist so eine Tabelle dann auch nicht zu navigieren. Wenn wir also zum Beispiel mitten reinspringen würden, weil wir irgendein Wort suchen, würde dann dann irgendwie sagen, Zeile 25, Spalte 3 oder so. Aber was ist das jetzt? Wenn das zum Beispiel Statistiken wären, wie Zahlen, könnten wir gar nichts damit anfangen. Gehen wir mal weiter. Gehen einfach mal ein bisschen schneller über die Tabelle. Tabellen Sprachtest. Aufzählungszeichen, das ist ein Absatz in deutscher Sprache. Also er sagt zwar Aufzählungszeichen, aber dass das irgendwie eine Liste ist, bekomme ich auch nicht mit. Aufzählungszeichen This is a paragraph in English. Aufzählungszeichen CCSON Paragraphe in Français. Ah, tolles Französisch. Klingt richtig native, gell? Nee, klar, hier wird ganz einfach der falsche Screenreader, die falsche Stimme wird hier verwendet, um irgendwie einen französischen Text völlig falsch auszusprechen. Gut, schauen wir doch mal, ob das bei dem anderen Dokument irgendwie besser ist. Barrierefreiheit-Demo. In Barrierefreiheit-Demo, Kopfbereich der Webseite, Banner. Aha, auf einmal merkt er, mh, da gibt es irgend so einen Bereich auf der Seite, das ist der Kopfbereich und da ist irgendwie ein Banner drin. Collage von Originalillustrationen aus Alices Abenteuer im Wunderland, gezeichnet von Jean Tennille. Link zur Homepage, Link. Ich bekomme nicht nur eine Beschreibung, um was es sich dabei handelt, sondern ich bekomme sogar noch die Information, wenn ich auf das Bild klicken würde, würde ich zur Homepage kommen. Ende. Kopfbereich der Webseite. Banner. Aha, diesen Bereich verlassen wir jetzt. Suchen. Aha, ich komme in einen Suchbereich. Geben Sie ein Schlüsselwort für die Volltextsuche ein. Klingt irgendwie schon anders, macht schon mehr Sinn. Ende Suchen. Ich, ich verlasse den Suchbereich. Auswahl der Funktionen. Navigation. A kleiner Text. Link. A mittelgroßer Text. Link. A großer Text. Link. Auf einmal wird das A, A, A bekommt irgendwie einen Sinn. Liste Funktionen drei Objekte. Auch hier werden dann verschiedene Links zusammengefasst, sodass wir wissen, okay, wir haben ein Funktionsmenü. Startseite, Link 1 von 3. Sitemap, Link 2 von 3. Er merkt sogar, wie viele Links kommen überhaupt. Kontakt, Link 3 von 3. Ende von Liste. Ende. Auswahl der Funktionen. Navigation. Also wir kommen aus dem Funktionsmenü raus. Auswahl anderer Webseiten. Navigation. Und gehen in die Hauptnavigation rein. Liste Hauptmenü vier Objekte. Aha, er findet vier Objekte. Aber wir sehen doch viel mehr. Nee, das sind genau die vier blauen Objekte der Ebene 1. Lewis Carroll, Link 1 von 4. Über Alice, Link 2 von 4. Liste unter Menü 3 Objekte, Ebene 2. Jetzt sagt er mir an, aha, hier gibt es ein Untermenü. Da kann ich reingehen. Einführung, Link 1 von 3. Alice im Wunderland, Link 2 von 3. Alice hinter den Spiegeln, Link 3 von 3. Ende von Liste. Also, man merkt, wie sich das Ganze verschachtelt. Und wie man diese Seite navigieren kann, enthält viel mehr Informationen, als wir vorher hatten. Quelle, Geschichte, Ende von Liste, Ende, Auswahl anderer Webseiten, Navigation, der Inhalt der Webseite, Inhalt. Jetzt komme ich zum eigentlichen Inhalt. Einführung. Alice umringt von Spielkarten. Aha, jetzt bekomme ich erzählt, was ist der Inhalt des Bildes? Alice im Wunderland ursprünglich Alices Abenteuer. Alice im Wunderland gilt als eines der Heften. Das weiße Kaninchen bläst in seine Trompete. Mhm. Hauptfiguren. Eine Tabelle mit den Hauptcharakteren des Buchs. Tabelle, zwei Spalten, fünf Zeilen. Ich bekomme sogar eine Beschreibung der Tabelle und kann mich selber entscheiden, möchte ich einfach über die Tabelle wegspringen, weil mich der Inhalt nicht interessiert, oder möchte ich reingehen. In eine Tabelle mit den Hauptcharakteren des Buchs. Name, Zeile 1, Spalte 21. Beschreibung, Spalte 2. Zeile 2 Name, Alice, Spalte 1. Also er sagt mir jetzt jedes Mal beim Inhalt auch an, was der Titel der Spalte ist. Beschreibung. Alice ist ein Kind in der Mitte des viktorianischen Zeitalters. Spalte 2. Auf diese Art zu navigieren ist dann schon sehr viel einfacher, insbesondere wenn ich mitten in die Seite reinspringe, weil ich zum Beispiel ein gewisses Wort gesucht habe. Wir gehen mal weiter. Beschreibung. Tabellenende. Sprachtest. Ich will jetzt wenigstens mal sicherstellen, dass wir auch die automatische Sprache, ah? Deu Sprache, out, schließen, Menü Sprache, Sprachtest. Ich wollte jetzt einfach mal checken, dass er auch dann automatisch die Sprachen wechselt und nicht forciert auf Deutsch bleibt. So. Liste Sprachdemo 3 Objekte. Er merkt, es ist eine Liste, hat er vorher nicht gemerkt. Aufzählungszeichen, das ist ein Absatz in deutscher Sprache. 1 von 3. Auf so this is a paragraph in English. 2 von 3. Ceci est un paragraphe en français. 3 von 3. Also mit dem Aufzählungszeichen hat er noch so sein Problem, aber der Rest klappt schon ganz gut. So, wir sehen hier also, das Dokument hat eine Struktur bekommen. Und diese Struktur können wir auch direkt navigieren. Also hier hat der Screenreader zum Beispiel einen sogenannten Rotor. Menüüberschriften. Der es uns erlaubt, diese Struktur einzeln zu navigieren. Hier haben wir zum Beispiel alle Überschriften. Und ich könnte jede einzelne anwählen. Ein Einführung. 2. Hauptfiguren. Um direkt irgendwo in das Dokument zu springen. Ich muss nicht von vorne anfangen. Menübilder. Die Liste aller Bilder. Ich kann jedes Einzelbild auch noch einzeln selektieren. Menülisten. Alle Listen, sei das die Funktionsliste, sei das die Funktionen oben, die Hauptnavigation oder auch diese Sprachdemo. Menüfenster Spot, Menü links. Hier haben wir alle Links. Also man merkt, das Ganze hat eine ganz andere Struktur bekommen. Keine Objekte in Menü, schließen, Menü links. Voice-over aus. Wir kehren mal zurück zu unserer Präsentation. So, jetzt haben wir mal ein bisschen eine Vorstellung bekommen. Visuell haben wir verschiedene Bereiche gesehen und als sehender Mensch orientiere ich mich mit dem Augen an, der optischen, an dem optischen Aufbau. Ich erkenne sofort, was sind Menüs, was sind Links, was sind Bilder und so weiter und so weiter. Wenn ich keine Struktur diesem Screenreader gebe, dann sieht das so aus. Dann wird alles nur eine lineare Liste und ich muss alles von vorne weg lesen. Man stelle sich vor, man hat eine riesige Webseite mit Hunderten von Links in der Navigation am Anfang. Unbenutzbar, unbenutzbar. Das heißt, man müsste ja die ersten zehn Minuten müsste man einfach nur zuhören, was die Webseite so hat an Links und bei jeder Webseite, die ich neu lade, würde sich das Spiel wiederholen. Katastrophal. Habe ich das Ganze barrierefrei gestaltet und gebe der Webseite eine Struktur, dann habe ich in dem Moment einen Aufbau, den ich navigieren kann. Ich kann direkt die Navigation überspringen. Ich kann direkt zum Inhalt gehen. Ich kann direkt eine Tabelle ansteuern. Ich kann direkt auf eine bestimmte Überschrift gehen und so weiter und so weiter. Ich glaube, die Idee wird klar, dass so barrierefreie Dokumente doch absolut wichtig sind. So, jetzt haben wir natürlich eine Webseite gemacht, eine barrierefrei, eine nicht barrierefrei. Aber wer bestimmt denn, wie das Ganze funktioniert? Dafür gibt es entsprechende Standards. Und die werden vom sogenannten World Wide Web Konsortium definiert. Und das W3C, das definiert alle Standards rund um das Web. Auch den berühmten HTML-Standard. Innerhalb dieses W3C gibt es eine Arbeitsgruppe, die Web Accessibility Initiative, kurz WAI. Und die publiziert entsprechende Standards. Der berühmteste ist noch dieser Web Content Accessibility Guidelines Standard. Wir gehen natürlich jetzt nicht auf die einzelnen Punkte in diesem Standard ein, aber um jemanden einfach mal zu zeigen, wie funktioniert das, holen wir uns einfach mal zwei kleine Beispiele. Also, woran hat er jetzt erkannt vorher, woran hat er erkannt, dass bei der zweiten Version etwas eine Überschrift war? Hier sehen wir die Variante mal ohne Überschrift. Dort habe ich einen entsprechenden Code auf der Webseite und dieses Div, in dem das eingebettet ist, gibt den Inhalt dann wieder, was da drin ist. Also es ist irgendwo auf der Webseite dieses Div und da drin steht der Text Einführung. Und entsprechenden Hinweis gibt es dann zu den Style Sheets, dass dann halt der Text zum Beispiel in einer bestimmten Schrift ist, Times, in einer bestimmten Größe ist, 12 Punkt und vielleicht in einer bestimmten Farbe ist. Dann sieht der optisch aus wie eine Überschrift, dieser Text, aber er ist keiner, weil ich das nicht entsprechend markiert habe. Wenn ich hingehe und verwende den entsprechenden Code dafür, der vorgesehen ist, also sprich H1 hier in dem Moment, ein Heading 1, dann weiß das System nicht nur, dass er diese Schrift, diese Farbe und diese Größe haben soll, sondern das System weiß zusätzlich, jetzt habe ich eine Überschrift. Anderes Beispiel. Die Grafiken. Warum hat er am Anfang beim Kopfzeile einfach gesagt Header.png? Weil genau so ein Code da war. Wir haben einen Bildcode, da steht dann nur der Name der Datei, wo die Grafik zu finden ist. Ergänze ich dieses Image, ergänze ich diesen Code durch eine alternative Bildbeschreibung, dann hat der Screenreader eine Chance, diesen Text zu lesen. So, Webseiten. Aber wie sieht das mit PDF-Dateien aus? Wenn jemand eine PDF-Datei publiziert, schauen wir uns die auch mal an. Hier haben wir eine Datei mit ähnlichem Inhalt. VoiceOver ein Vorschau 01 Alice PDF Seite 1 von 301 Alice PDF Fenster Dokument HT. So, gehen wir einfach mal da rein. In Dokument 3 Objekte Page 1 enthält Bild. In Page 1 enthält Bild Bild. Page 2 Bild. Kein sichtbarer Text für Interaktion. Wie nur Bild, nur Text für Interaktion, also kein Text, verstehe ich nicht. Gut. Page 1 Bild. Gucken wir uns das Dokument mal genauer an. VoiceOver aus. Ich zoome hier einfach mal rein. Merkt jemand was? Das ist gar kein Text. Das ist ein Bild von einem Text. Klassischerweise wird sowas, kommt sowas vor, halt auf dem Internet. Leute scannen alte Magazine ein, dann habe ich nur Bilder und dann machen die ein PDF draus, packen es online, das war's. Und ich habe keine Chance, dass irgendwie eine blinde Person an den Inhalt rankommen könnte, weil es ist nur Bildmaterial. Anderes Beispiel. VoiceOver ein Vorschau 02 in Dokument Page 1 äh, in Page 1 enthält die tolle Teegesellschaft. So, hier haben wir vom Layout her einen zweispaltigen Text, der durch eine Grafik, in diesem Fall ein Stern, unterbrochen ist. Schauen wir mal, was er daraus macht. Die tolle Teegesellschaft. V. Vor dem Hause stand ein gedeckter, setzte sich in einen großen Armstuhl am Teetisch, an welchem der Ende des Tisches Faselhase und der ist dir etwas Wein gefällig. Hm. N. Nötigte sie Hutmacher saßen, ein. Er Faselhase. Murm. Ich glaube, die Idee ist klar. Der Screenreader versucht irgendwie die Reihenfolge rauszukriegen und springt kreuz und querfeldein dann im Text umher. Also wenn man nicht die richtige Lesereihenfolge hat, dann kann sowas rauskommen. Das ist, wenn Leute besonders einfallsreich beim Layout sein wollen und dann entsprechend Dateien entsprechend falsch abspeichern. VoiceOver aus. So, einen haben wir noch, einen haben wir noch. VoiceOver in Dokument in Page 1 enthält Alice im Wunderland. 3 Alice im Wunderland ursprünglich Alices Also er liest den Abenteuer im Text. Wunderland ist Alice im Wunderland gilt als eines der hervorragenden. Mehr Informationen unter www.alice-in-wonderland.net. So, er hat zwar den Text von diesem Link vorgelesen, aber irgendwie erkennt gar nicht, dass es ein Link ist. Geschichte der Publikationen. Mhm. Bild. Aha, Bild. Ja, das ist eine tolle Information. Hier eine Liste der wichtigsten Publikationen in den unterschiedlichen Sprachen. 1865, erste Edition in England. Auch hier wieder, er kennt keine Liste. Ich gehe mal gleich zur Tabelle. Ein Charaktertabelle. In Tabelle. Position. Name. Beschreibung. 1. Alice. Alice begibt sich ungewollt auf ein unterirdisches. Äh, unterirdisches was? Ja, dann geht nämlich der, da ist ein Z Seitenumbruch mitten in der Tabelle. Außerhalb Tabelle. Außerhalb Page 1, äh, Page 2 enthält Tabelle. In Page 2 enthält Tabelle. In Tabelle 2. Die Raupe. So, und da haben wir schon ein Problem. Die erste Spalte war doch gar nicht zu Ende. Er kommt nicht mal mehr an den Inhalt. Also wir sehen hier auch wieder Probleme über Probleme. Wenn wir so ein Dokument haben und wir haben 500 Seiten, macht keinen Spaß. VoiceOver aus. VoiceOver ein Vorschau 04 in Dokument in Page 1 enthält Alice im Wunderland 10 Objekte Alice im Wunderland Alice im Wunderland ursprünglich Alices Abenteuer L mehr in www.alice-in-wonderland.net Link Ah, jetzt erkennt er auf einmal, mhm, es ist nicht nur irgendwie gesprochener Link, sondern das ist ein Link, den ich klicken kann. Jetzt auf einmal ist das aktiv. Punkt. Alice bei der Teeparty. Alice, das Kaninchen und der Hutmacher sitzen am gedeckten Tisch. Auch wieder, ich kann alternative Texte, auch einem PDF hinzufügen. Geschichte der Publikationen. Hier eine Liste der wichtigsten Publikationen in den unterschiedlichen Sprachen. Inhaltsliste 4 Objekte. Mhm. Jetzt erkennt er wieder eine Liste. Aufzählungszeichen 1865, erste Edition in England Alice's Adventures in Wonderland. Aha, hat schon mal was in Englisch erkannt. Wir gehen mal gleich auf die französische Version. Aufzähl Aufzähl Aufzählungszeichen 1869, erste französische Ausgabe Aventure d'Alice au Pays des Merveilles. Das ist korrekt. Außerhalb Page 2 enthält Char in Page 2 enthält Charaktere der Erzählung. S Tabelle. In Tabelle. Position. Name. Beschreibung. Position 1. Name Alice. Auch hier wird wieder der, die, die Spaltenname wird vorgelesen beim Inhalt des jeweiligen Feldes. Das heißt, ich habe eine echte Chance, überhaupt durch diese Tabelle zu navigieren. Haben wir alle schon mal genauso gesehen wie bei den Webseiten. VoiceOver aus. So, vergleichen wir jetzt mal das, was wir vorher gesehen haben beim Web, mit dem, was wir beim PDF gesehen haben. Wir haben eine visuelle Struktur. Und wenn wir jetzt dahinter keine Struktur im PDF haben, dann müssen wir das alles von vorne weg, von der ersten bis zur letzten Seite lesen. Und ich muss jedes Mal wieder von vorne anfangen. Also man stelle sich vor, man hat so ein 100-Seiten-Dokument, unbenutzbar, keine Chance. Wenn ich aber entsprechende Strukturen habe, dann habe ich nicht nur jetzt auf einmal eine Bildbeschreibung, sondern ich kann entsprechend auch navigieren über Überschriften. Ich kann Links nutzen, ich kann direkt zu Bildern gehen, ich kann direkt zu Listen gehen. Alles ist genau das gleiche wie beim Web. So, fassen wir mal kurz zusammen. Was wir gesehen haben, ist, dass digitale Barrieren oft unsichtbar sind. Und das ist das Hauptproblem, was Leute haben, um das zu verstehen. Die sagen, oh, ich mache doch die Schrift größer, das ist doch jetzt barrierefrei. Man kann für Blinde die Schrift so groß machen, wie man will. Das bringt nichts. Sorry. So, man muss schon ein bisschen verstehen, was es heißt, eine Struktur in ein Dokument zu legen und wie man das entsprechend aufbaut. Die Barrierefreiheit ist messbar. Das heißt, ich kann auch wirklich ein Testprogramm über sowas laufen lassen und das sagt mir, okay, das Dokument hat Überschriften gekennzeichnet oder nicht. Es hat alternative Bildbeschreibungen oder nicht. Ich erkenne Listen oder nicht. So, und das kann man wie eine Checkliste abhaken und kann dann das Dokument entsprechend verbessern. So, das heißt, ich kann auch ein Dokument in unterschiedlichen Qualitäten herstellen. Wenn ich sage, ich markiere nur die Überschriften und nur die Bilder und alles andere lasse ich fallen, dann ist es schon mal besser als nichts, aber es ist nicht gut. So, man kann so ein Dokument natürlich auch mit viel, viel Aufwand immer besser machen. Entsprechend, wenn es ein komplexes Layout hat. Das verlangt natürlich ein Umdenken bei der Produktion. Ich muss mir schon beim Erstellen des Dokumentes Gedanken machen, wie die Struktur meines Dokumentes ist, damit ich das von Anfang an richtig kodiere. Schlimm ist es, wenn Leute ankommen und haben dann irgend so ein 100-Seiten-Dokument, mach mal barrierefrei. Mach, mach mal schnell, darf nichts kosten, muss morgen früh fertig sein. So funktioniert es nicht, sorry. Das bedeutet Nachtschicht. So. Und diese, diese Informationen, die jemand dann hier bekommen kann, ja klar, darauf hat er ein Recht. Es ist mittlerweile ein gesetzlich verankertes Recht, dass jemand barrierefrei Zugang zu öffentlichen Informationen bekommen kann. Wenn also ein, eine Gemeinde oder ein Ministerium etwas nicht barrierefrei publiziert, dann kann die entsprechende Person reklamieren und dann muss das korrigiert werden. Im schlimmsten Fall, wenn sich eine öffentliche, ein öffentliches Institut sich weigern sollte dazu, ja, dann kann das sogar vor Gericht landen. Der Zugang zu barrierefreien Informationen ist ein Menschenrecht. Aber wie das dann halt umgesetzt wird, das hören wir dann im nächsten Vortrag, weil dann darf das Ministerium erzählen, wie es das nämlich faktisch umsetzt. So, dann bedanke ich mich schon mal für die Aufmerksamkeit und ja, gibt es Fragen dazu? Ich weiß nicht, hier ist so ein Mikrofon, ob dann irgendwie, das wäre nicht schlecht. Nee, sonst, sonst geht das nicht übers Internet. Also am besten kurz das Mikrofon holen, weil es gibt jetzt keinen Verteiler hier. Das ist Handbetrieb hier. Hallo Technik. Geht das jetzt? Ah, ja, oh. Hat jemand den Knopf gedrückt? Okay, äh, also ähm, ich bin eigentlich heute hierher gekommen, äh, wenn es Probleme in Schulen, Gymnasien gibt, äh, um PDF-Dokumente zu lesen, äh, welche Programme man da ähm, haben muss, damit das funktioniert. Die meisten äh, Schulen arbeiten mit iPad. Okay, also im iPad ist ein Screenreader wie hier zum Beispiel eingebaut. Also die Frage ist jetzt natürlich, was für Probleme, was für Bedürfnisse hat der einzelne Schüler? Ist es jetzt eine Sichtbeeinträchtigung? Ist es eine Beeinträchtigung der Hände? Ist es eine intellektuelle Beeinträchtigung? Also er braucht die Vorlesefunktion und die Vergrößerungsfunktion. Ähm, das ist ein ähm, komplexes Problem, sagen wir es mal so. Mhm. Äh, und äh, wahrscheinlich sind die Dokumente auch nicht immer so vorbereitet, wie sie sollen. Aber es ist eben, also bei Word geht's. Äh, Im Web würde es auch gehen, aber die Schule verbietet natürlich das Web, okay. äh, sodass äh, das äh, nicht online, mhm. äh, keine Online-Dokumente, äh, aber Programme, die man äh, irgendwie nützen kann. Welche sind dort die besten? Also ich, besten ist gut, also weil die ganzen Sachen um jetzt zum Beispiel gerade beim iPad, welches unter iOS läuft, ist eigentlich alles eingebaut. Also man kann diese Vorschau benutzen für PDF-Dokumente, es ist dort eine Vorlesefunktion eingebaut, es sind entsprechende Vergrößerungsfunktionen eingebaut und äh, die werden natürlich über entsprechende Gesten aktiviert und deaktiviert. Ähm, jetzt kann ich natürlich jetzt hier nicht alles im Detail vorführen, aber faktisch geht man eigentlich in diese Accessibility oder Barrierefreiheit Einstellungen und kann die einzelnen Funktionen aktivieren. Dort kann man Lupen aktivieren, dort kann man Vorlesefunktionen aktivieren und dann sollte das Dokument, was natürlich zu lesen ist, sollte natürlich minimal aufbereitet sein, sodass man eine Chance hat, nicht zum Beispiel einen französischen Text mit deutscher Sprache vorgelesen zu bekommen. Aber ja, ähm, am besten mich mal anmailen. Meine Mailadresse ist ja da oder wir kennen uns ja mhm. sowieso. Ja. Aber wenn jemand ja. noch eine Frage hat, da kann ich dann natürlich auch entsprechend auf Links verweisen, die jenseits dessen gehen, was wir hier natürlich heute machen können. Okay, ich danke. Ähm, hört, ja. ja, alles gut. Äh, wenn man PDF erstellen möchte jetzt und keine großartigen informatischen Kenntnisse hat, ähm, gibt es da irgendwie eine Speichermöglichkeit, dass man da schon weiß, dass der Text lesbar ist, also worauf man achten sollte? Also es gibt normalerweise, also es gilt das jetzt für PDF, für Web, ähm, für alles. Also es gibt entsprechend ähm, Testprogramme. Also wenn ich zum Beispiel im Word mein Dokument schreibe, dann hat Word sogar einen Barrierechecker eingebaut. Der ist sogar exzellent, muss ich sagen. Ähm, der geht hin und merkt automatisch, dass zum Beispiel äh, Bilder keine Bildbeschreibung haben, dass zum Beispiel irgendwelche Überschriften nicht als solche gekennzeichnet sind. Ähm, das hilft schon ganz, ganz enorm. Der würde auch dann Listen finden und so weiter. Ähm, einfach mal suchen danach oder beziehungsweise ich kann gerne auch mal einen Screenshot davon schicken. Ähm, unter meiner E-Mail-Adresse schicke ich gerne auch mal, wo man das findet, falls man das im Web nicht finden sollte. Aber wenn man jetzt zum Beispiel mal einfach eingibt in eine gängige Suchmaschine Word und barrierefreie Dokumente erstellen, da wird schon ganz viel geboten. Das heißt, wenn man jetzt Überschriften formatieren, das muss man jetzt nicht, also das formatiert man einfach nach Formatvorlage. Genau, also ich, ich gehe jetzt im Word zum Beispiel hin und mache nichts, gehe nicht hin und selektiere äh, den Text und gehe dann auf äh, ne, Font Times und mache den 22 Pixel groß und mache den noch blau. Das wäre die falsche Version. Nicht machen, sondern ich gehe hin in die Styles, selektiere da dann Überschrift als Stil. Und wenn mir dieser Stil nicht gefällt, weil dann sagen die Leute, ja, ich will den aber gar nicht blau in Times haben, ich will doch was anderes. Ja, dann modifiziere ich den Stil. Dann werde ich den Stil modifizieren, dass dann halt nicht Times ist, sondern, keine Ahnung, irgendwas anderes, Courier und ich mache den nicht 24 Pixel, sondern nur 12, weil ich das gerne so hätte. Und dann wird das über das gesamte Dokument angepasst. Und in dem Moment, wenn ich diesen Stil verwende, weiß dann hinterher bei der PDF-Generierung, ähm, dann halt der Screenreader, dass das entsprechend die Überschrift ist. Aber Word, also zum Beispiel gibt auch Kurse dann für solche Sachen, also zum Beispiel, das kann man aber alles im halben Tag wirklich lernen. Aber es geht halt nicht hier in fünf Minuten. Aber gerne mich mal kontaktieren, E-Mail-Adresse ist ja da, dann kann ich auch weiterführende Links liefern. Äh, ja, ich bin Grafikdesignerin und äh, wir sind immer sehr bemüht, äh, barrierefrei zu arbeiten. Und ähm, genau haben uns das so ein bisschen auf die Fahne geschrieben, auch dass wir da sehr in die Richtung gehen und uns weiterbilden und gucken, wie wir es machen. Wir arbeiten natürlich sehr mit InDesign, mhm. also eigentlich fast nur mit dem Layout-Programm. Haben Sie da auch noch ein paar Tipps? Weil wir, wir eignen uns alles selber an, gucken Tutorials und so, aber Also auch dafür gibt es natürlich Kurse, das ist ja. eine, aber natürlich auch InDesign ist sogar ein sehr, sehr gutes Tool dafür. Ja. Ähm, klar, das PDF-Format kommt an sich faktisch von Adobe. Äh, und Adobe versucht natürlich seine Tools, seine Werkzeuge entsprechend so zu gestalten, dass man auch barrierefreie Dokumente erzeugen kann. Und ähm, InDesign wäre zum Beispiel das einzige Instrument, was ich jetzt kenne, um jetzt auch komplexe Layouts barrierefrei genau. zu machen. Ja. Äh, erkläre ich natürlich auch nicht in fünf Minuten hier. Ja. Einfach mich mal anmailen und dann ah, ja, kriege ich ganz gern Links oder wie gesagt, wir können ja mal drüber reden, ob man ja, vielleicht cool. irgendwo eine Schulung machen kann oder sonst was. Aber tatsächlich, ja, InDesign ist ein sehr, sehr gutes Tool dafür. Genau, das haben wir schon so gemerkt, aber so ein paar Sachen wie, dass man immer, wenn man die Dateien rausspeichert, dass man doch diese ganzen Sachen immer wieder eingeben muss, wenn man einmal ein PDF rausspeichert, ja. das ist, wiederholt sich dann immer. Und also so ein, Klassi ein klassischer Fehler, der gemacht wird, nur mal so, dass auch, das gilt nämlich für den gesamten Workflow. Man arbeitet wie wild im Word dran, irgendwie dann oder im InDesign ein schönes Dokument zu machen, speichert es dann auch schön barrierefrei ab als PDF und beim Last-Minute-Change nimmt man dann zum Beispiel Adobe Acrobat, ändert im PDF selbst was. Aha, okay, alles noch gut. Dann gehe ich hin und sage, ah nee, im InDesign, da muss aber auch noch was geändert werden und so weiter. Ne? Dann muss ich das wieder neu abspeichern, dann ist aber meine Änderung aus dem Acrobat wieder weg und so weiter. Also das ist eine Sache, die ich dann vorhin lapidar mit einer Zeile, man muss den Workflow ein bisschen so anpassen, man muss das so ein bisschen sich dran gewöhnen an so eine Arbeitsmethode dann angedeutet mhm. habe. Ja, danke schön. Ja, wenn keine Fragen mehr sind, dann bedanke ich mich für die Aufmerksamkeit. Äh, wer Fragen auch nicht publik stellen möchte, ich bin noch eine Zeit lang hier. Gudde Mëtteg. Ech stelle mech kuerz vir. Mäin Numm ass Ben Max vum Digitaliséierungsministère. Ech soen Iech emol an éischter Linn direkt villmools Merci, dass Der Iech haut ageschriwwen hutt, fir haut e bësse méi erauszefannen iwwer digital Inklusioun. An dësem Kontext digital Inklusioun fir Leit mat enger Behënnerung. Jo, an dann géing ech och dem Ministère de la Famille villmools Merci soen, dass mir haut eng Méiglechkeet hunn, eis hei eng Kéier virzestellen. Wéi gesot, mäin Numm ass Ben Max. Den Digitaliséierungsministère ass e Ministère, dee gëtt säit 2018. Säit 2018 ass den Digitaliséierungsministère och responsabel fir déi digital Inklusioun zu Lëtzebuerg, wat een och nach als Inclusion numérique definéiert huet. Ech wollt Iech eng Kéier kuerz eng kleng Aféierung ginn. Wat ass digital Inklusioun? Digital Inklusioun ass eigentlech Inklusioun am Beräich vum Digitale fir Leit eben, déi am Digitalen net esou doheem sinn, sief dat, well se vläit net déi Kompetenzen hunn, déi se brauche fir an der digitaler Welt ze navigéieren, well se vläit net den Accès hunn, sief dat vläit, well se kee Computer hunn, keen Outil hunn. well se vläit och keng Connectivitéit hunn, dat heescht eben vläit keng Connectioun doheem hu fir den um Internet ze surfen, oder eben och de Volet vun der digitaler Accessibilitéit, well se ebe vläit gewësse Contenuen, déi op der, jo, déi am Internet sinn, net kënnen accédéieren, well ebe gewësse Standarden net respektéiert ginn. Wéi gesot, säit 2018, säit eise Ministère gëtt, hu mär eben déi Missioun och fir d'digital Inklusioun zu Lëtzebuerg ze promouvéieren. Digital Inklusioun gëtt et awer schonn säit et digital Outile ginn. Dat heescht, säit et Computeren, säit et Smartphone ginn, ginn et Leit, déi Problemer domadder hunn oder eben net domadder sou gutt eens ginn. Dowéinst ass fir eis eben och d'Approche, fir eben dat Digitalt fir déi Leit, déi de Choix vum Digitale wëlle maachen, méi no ze bréngen. Ech wollt eng Kéier kuerz weisen, wéi dat beim Stat opgedeelt ass. Do gëtt et éischtens emol, bon, säit 2018, wéi gesot, den Digitaliséierungsministère, deen als Missioun huet. An deem Kontext coordonéiere mär och e Groupe de travail, dee sech Inclusion numérique nennt, wou mär mat anere Ministèren zesummeschaffen an eben och an deem Kontext en Aktiounsplang ausgeschafft hunn, dee mer och do suivéieren an deen ech Iech och haut e bësse méi no wäert bréngen, mat engem speziellen, jo, méi, also wou mer wierklech op déi Initiativen aginn, déi fir d'Leit mat enger Behënnerung vun eng, eng Plus-value sinn an eben och eng Hëllefstellung sinn. Natierlech ginn et awer och nach aner Ministèren, déi am Beräich vun der Inclusion numérique schaffen. Do gëtt de Ministère du Travail, déi fir Aarbechtssichender Initiativen ubidden. Et gëtt den SMC, deen Deel vum Staatsministère ass. Da gëtt et awer och nach de Ministère de la Famille, deen zum Beispill fir d'Senioren déi Initiativ vun de Silver Surfers huet. Et gëtt awer och nach de Ministère de l'Éducation, deen eigentlech vu jonk bis al och Initiativen huet, fir de Leit dat Digitaalt iwwer Formatioune méi no ze bréngen. Wéi gesot, ech hat elo scho gesot, et gëtt um drëtte Level do eben dann och nach den Aktiounsplang, wou mer hunn. Niewebäi ginn et och Strategien, déi och en Impakt hunn op d'digital Inklusioun. Eng Strategie, wou ech elo sot, ebe vum Educatiounsministère gëtt d'Strategie Einfach digital, déi an de Schoulen existéiert, wou natierlech och do schonn drop gepocht gëtt, dass eben och vum jonken Alter un Leit digital Kompetenzen oder ebe Kanner digital Kompetenze vermëttelt kréien. An niewebäi ginn et och nach Initiativen, déi vläit elo net an eisem Aktiounsplang ze fanne sinn, mee déi trotzdem awer déi digital Inklusioun promouvéieren. Ganz theoretesch fir eng Kéier unzefänken, ech wäert net ze vill Zäit dodrower verschwenden, mee trotzdem ass et wichteg eng Kéier ze weisen, dass et eigentlech 3 verschidden Niveaue gi vun enger Fracture numérique, also vun enger digitaler Spaltung. Dat éischt ass d'Adoptioun, wann een ni en Outil keeft oder e Outil kritt oder en Outil huet, da kann een do net adoptéieren, d'Adoptioun gëtt et net, dann ass een automatesch schonn ausgeschloss. Et gëtt awer och dann, kann een och en Outil kréien an awer net benotzen. Natierlech den Usage bréngt natierlech och erëm mat, datt een dann eeben méi inclus ass an deem Ganzen. Mee da komme mer bei deen drëtten Niveau de fracture, wou eigentlech e bësse méi interessant ass, wou ee wierklech gesäit, wou e bësse méi déi Feinheete sinn, wou ee vläicht och hautdesdaags vill doriwwer héiert oder kennt, datt et eebe sou eng, ganz Dimensioun an deem ganze Beräich vun der Fracture numérique gëtt, wou ee vläit Leit huet, déi vläit Angscht hunn oder sech net sécher fillen an deem Ganzen oder eben och verluer sinn, well se eben net genau wëssen, och wa se en Outil benotzen, awer trotzdem an der Welt sech net zurechtfannen. An, wéi gesot, dat ka ganz verschidde Grënn hunn, vläit eben, well ee sech net esou einfach an där ganzer Welt zurechtfënnt, mee awer eben och, do ginn et Elementer wéi zum Beispill, dass ëmmer alles erëm ännert, dass et konstant evoluéiert, dat erëm mat sech bréngt, dass ee erëm nei Kompetenze brauch oder eben och vläicht, wann ee ganz simpel scho kuckt, vläicht einfach en Update um Handy oder beim S-Net, dass ee vläicht net méi, wann ee riets uewe klickt, dass dat esou ass, wéi et virdru war an doduercher vläicht och scho erëm net méi esou gutt rechtfënnt, wéi een dat wëll. Mär als Digitaliséierungsministère hu 4 sou aneneegräifend Elementer definéiert, déi soen, dass eng Persoun digital ageschloss ass. Dat heescht, éischtens emol brauch een d'Motivatioun, dat digital ze notzen. Zweetens brauch een och eng gewëssen, mir hunn et elo Confiance genannt, esou Vertrauen a sech selwer, an déi Outile fir déi digital Welt, jo, autonom a sécher ze navigéieren. Da gëtt natierlech den Accès, wou ech virdru scho sot, dass den Accès éischtens emol op en Outil, awer och op déi Contenuen, déi een digital fënnt, an natierlech och op eng Internetverbindung. Als Lescht natierlech och déi digital Kompetenzen, wou mär am Digitaliséierungsministère eis wierklech op déi basesch Kompetenzen limitéieren an deem Sënn, dass mer wierklech kucken, an der digitalen Inklusioun wierklech de Leit déi Basiskompetenzen ze ginn, fir dass se wierklech och an där digitaler Welt sech zurechtfannen an déi eben och autonom kënnen navigéieren. Ech hunn elo nach eng kleng Grafik, ech weess net, ob jiddereen et elo gesäit. Wann een awer kuckt, firwat Leit vläicht dat Digitaalt net notzen an ebe vläicht e bëssen an deem Sënn och ausgeschloss sinn, dat ka ganz verschidde Grënn hunn. Éischtens emol sozio-ökonomesch Facteuren, et kann natierlech och geographesch Facteure ginn, wann ee vläicht iergendwou wunnt, wou ee vläicht guer keen Accès op eng Internetverbindung huet. Et gëtt och kulturell Grënn, wou kënnen e Grond sinn, firwat ee vläicht elo net déi gewësse Kompetenzen huet. Genau esou déi, jo, low literacy levels heeschen se hei, eben wann ee elo vläicht gewëssen, jo, Niveaue vun der Literatie vläicht eben net huet, dass een do vläicht eben och schonn automatesch ausgeschloss ass, wann een d'Sprooch net beherrscht oder eben och vläicht déi komplex Sprooch, déi vläicht och ëmmer am digitale Beräich benotzt gëtt, vläicht net direkt beherrscht. Demographesch Changementer hunn och en Afloss op déi ganz digital Inklusioun an Exklusioun an natierlech och den, ech mengen virun allem fir Leit mat enger Behënnerung, den Niveau vun der Accessibilitéit, dee wierklech och ëmmer muss garantéiert si fir datt d'Leit sech eeben an där Welt kënnen zurechtfannen. Fir elo eng Kéier eng Kéier e bëssen ze weisen, wou mär als Digitaliséierungsministère drop schaffen, do ass, ech hunn dat jo gesot, d'Personnes en situation de handicap ass een, eng Zilgrupp, awer net déi eenzeg. Mir hunn natierlech och Personnes âgées, Senioren, déi oft esou als net digital natives eben oft vläicht e bësse méi Problemer hunn, déi digital Outiller a Solutiounen ze verstoen. Dann huet een natierlech och d'Population à faible revenu, Leit, déi sozial isoléiert sinn. Ech hat virdrun eng Kéier kuerz scho geschwat, Leit, déi vläicht, Travailleurs peu qualifiés oder eben och Chômeuren, déi vläicht an der Aarbechtswelt net, jo, eben vläit net eng nei Aarbecht fannen oder eben an hirer momentaner Aarbecht bemol mat enger Digitaliséierung konfrontéiert sinn, wou se net domadder eens ginn. Dann huet een och Leit, déi vläit op Lëtzebuerg komm sinn an an hirem Heemechtland vläit net déi digital Kompetenze kruten, déi se vläit hei brauchen, fir éischtens emol vläit de MyGuichet ze benotzen, mee awer och virun allem, wéi mer elo soten, an der Aarbechtswelt sech zurechtzefannen. Dann ass och nach ëmmer de Volet awer trotzdem vun de Fraen an Meedecher, wou eben och oft, virun allem wann een an de professionelle Secteur geet, wou dat Digitaalt dann awer eng grouss Diskrepanz gëtt tëscht Männer a Fraen. An och déi Jonk, wou een elo seet, dat sinn Digital Natives, heescht awer net onbedéngt, datt si ëmmer komplett an der digitaler Welt agebonne sinn. Just well ee vläicht elo gewësse Social Media, jo, Plattforme ka benotzen, heescht awer och net ëmmer direkt, datt een alles, wat an den digitalen existéiert, do direkt kann, jo, domadder eens ginn an dat och kënne benotzen. An dowéinst hu mir als Digitaliséierungsministère eis an enger inklusiver Approche gesot, mir sinn einfach fir déi ganz Bevëlkerung do a mir kucken och Initiativen en place ze setzen, déi wierklech fir déi ganz Bevëlkerung sinn. Ech hat lech, wéi gesot, elo scho gesot, mir hunn en Aktiounsplang, dat ass den éischten, nationalen Aktiounsplang fir digital Inklusioun zu Lëtzebuerg, deen ass 2021 vum Regierungsrot ugeholl ginn. Deen hu mer ebe wéi gesot an eisem Aarbechtsgrupp mat anere Ministèren zesummen ausgeschafft. Do sinn och 14 verschidde Ministèren an Administratiounen, déi dran agebonne sinn an Initiativen dran dran hunn. Do hu mer ebe 40 Initiativen iwwer dräi verschidde Leviers stratégiques, esou strategesch Hiewele wéi mer se definéiert hunn. An do hu mer eis och déi véier Elementer, wou ech virdrun eng Kéier ugeschwat hat, definéiert. Éischtens mol hu mer eben augmenter la motivation et susciter la confiance numérique. Do hu mer eigentlech dee Volet vun der Motivatioun an der, an deem Vertraue wou ech virdru geschwat hat, zesummegesat, wou mer wierklech don éischter Sensibiliséierungsmoossnamen dran hu fir eben d'Leit éischtens vläicht ze motivéieren, dat digital ze notzen, mee awer eben och hinnen dat déi gewëssen dat Vertrauen ze ginn an eben och déi Opklärung ze ginn, fir sech an der digitaler Welt ze beweegen. Dann hu mer natierlech eben och den zweete Levier, dee mer Faciliter l'accès au numérique hunn, fir wierklech de Leit déi déi Hürden ze huelen, fir eben iwwerhaapt mol ze accédéieren, sief dat eben an der Accessibilitéit, mee awer eben och, sief dat an den Outile oder eben och am Volet vun der Connectivitéit. Den drëtte Levier, wou mer do definéiert hunn, ass relativ, jo, self-explanatory, kann ee soen, dass développer les compétences numériques. Do ass natierlech, wéi ech virdru sot, virun allem den Accès, also den Dachs op dem, op de Basiskompetenzen, wou mer wierklech, mir wëllen elo an deem Volet elo net Formateuren, jo, dat ass natierlech och eppes ganz Wichteges, also dass een eng Formatioun kritt an deenen Développeurs oder Coding-Formatiounen, mee bei eis ass wierklech do den, jo, wierklech d'Zil, de Leit déi Basiskompetenzen ze vermëttelen. Hei hunn ech nach eng, up, pardon, eng Kéier kuerz just eis Timeline, well mer elo um Enn si vun eisem éischten Aktiounsplang, fir eng Kéier just ze weisen, e bësse wéi mer eis do d'Approche haten. Mir hunn deen eben 2021 ass e publizéiert ginn. Mir hunn säitdeems och e Suivi gemaach vu gewëssen Indicateuren oder Delivrablen an mir hunn elo och esou en État de lieux gemaach, dee mer d'lescht Joer och presentéiert hunn. An elo maache mer eng kleng Analys vun deem État de lieux, dee mer nach kompletéieren. An da maache mer op Basis dovun eng Revisioun vun den Objektiver, déi mer definéiert haten an eisem éischten Aktiounsplang, fir dann d'nächst Joer en neien Aktiounsplang mat all deene verschiddene Partie-prenanten auszeschaffen. Fir elo e bësse vun deem Theoretesche ewechzekommen, fir e bëssen ze presentéieren, wat mer an deem Kontext elo vun deem Aktiounsplang en place gesat hunn, wollt ech eeben elo eng Kéier e puer Initiative virstellen, déi fir eis wichteg sinn an déi virun allem och vläicht fir de Public vun Leit mat enger Behënnerung eeben interessant kënne sinn oder wichteg sinn. Als éischt ass eise Portail numérique, dee mer zesummendigital.lu genannt hunn. Do geet et wierklech drëms, och wann dat vläicht e bëssen an der Iwwerleeung hypocrite ass, dass ee vläicht seet, fir déi Leit, déi am Digitalen net esou doheem sinn, eng Plattform en place ze setzen, déi, jo, eben en Internetsite ass. Mee mir haten d'Iwwerleeung einfach, well mer gemierkt hunn, et ass oft net iwwerhaapt kloer, wee bitt wat un a wou kréien ech eng Hëllefstellung, soudass mer eigentlech do e bëssen en Annuaire mat verschiddenen Acteuren a mat Aktiounen en place gesat hunn, wou eigentlech jiddwer Acteur, dee Mesuren huet oder Initiativen huet, déi eben, sief dat fir de Grand public, sief dat vläicht fir Public ciblé, sief dat Senioren, sief dat Personnes handicapées, sief dat fir d'Jeunes, wou een dann eigentlech déi Initiative kann och nosichen an eben och iwwer eng Filterfunktioun kann eben och dann esou zurechtleeën, dass ee wierklech déi Informatioune fënnt, a wéi engem Kanton si wéi eng Initiativen an eben och a wéi enger Sprooch si se, fir wee si se, dass mer do wierklech einfach mol en Annuaire en place gesat hunn, och wann dat vläicht der Persoun, déi digital ausgeschloss ass, elo net direkt hëlleft, ass et awer vläicht fir Leit, déi déi Leit begleeden oder eben och Familljememberen einfach ze fannen, Wou fannen ech eng Initiativ, déi vläit elo menger Bom oder mengem Kand kann hëllefen, gewëss, jo, Kompetenzen ze kréien oder zu gewësse Saachen ze sensibiliséiert ginn? Mir hunn niewebäi och nach, bon, eng Rubrik iwwert de Plan d'action. Do fannt Der natierlech all déi Initiativen, déi mer an eisem Plan d'action dran hunn. An dann hu mer och eng Boîte à outils, wou een eng Partie Videoen an och selwer sech kann mat Ressourcen hëllefen. Do hu mer eng ganz Partie vu Ressourcen, sief dat vu Bee Secure an och vun aneren Ubidder zu Lëtzebuerg, déi ebe gewësse Ressourcen ausgeschafft hunn, déi een do kann an där Boîte à outils fannen. Dat war et da elo emol fir d'éischt emol fir eisen Zesummen Digital. Dann hu mer all Joer en Appel à candidature fir de Finanzement vu Projets pilotes am Beräich vun der digitaler Inklusioun. Do hu mer elo dëst Joer eis drëtt Editioun gehat, wou eigentlech dat éischt Joer hate mer 150.000 Euro zur Verfügung, d'lescht Joer hate mer 250.000 Euro zur Verfügung. Mir hunn an deem Kontext eben ëmmer gekuckt, Projeten ze ënnerstëtzen, déi eppes elo wierklech zu Lëtzebuerg en place setzen, wat et an där Form net gëtt. Mir hunn an deenen 3 Joer och ëmmer Projeten ënnerstëtzt, déi och eng Plus-value hate fir Leit mat enger Behënnerung. Dat éischt Joer hate mer esouguer e Projet, dee vun Autisme Lëtzebuerg agereecht gouf, fir e bëssen eng Social-Media-Plattform just fir eben d'Beneficiairë vun Autisme Lëtzebuerg war. D'lescht Joer hate mer Rubik's Potential, déi amgaange sinn eng Applikatioun auszeschaffe fir Leit, déi ebe mat Leit mat eng, mat, jo, och mat enger Autismus-Spektrum-Stéierung schaffen oder an enger Schoul sinn, wou se dann eigentlech iwwert déi Applikatioun kënnen eben och eng Hëllefstellung kréien, wa se elo mat autonomen Autiste schaffen oder eben an der Schoul sinn, mee awer trotzdem vläicht net ëmmer komplett forméiert sinn, wann elo eben e Problem existéiert oder eben e Problem opkënnt, dass déi eben iwwert déi Applikatioun kënne gehollef ginn. Déi Applikatioun ass elo nach net lancéiert, mee do. misst dat awer elo gläich de Fall sinn. Dëst Joer hu mer och e Projet vun der APEM ënnerstëtzt, dee leeft elo un. Dat ass eeben och fir esou eng Toolbox auszeschaffen, fir eigentlech digital Projeten en place ze setzen fir Leit mat enger Behënnerung. Dat heescht, dass do éischter esou den Effet multiplicateur iwwert déi, also iwwert déi Toolbox en place gesat gëtt. Do schaffe mer eeben, wéi gesot, an deem Kontext ass d'APEM, déi dee Projet finanzéiert krut. Niewebäi hu mer awer och Projete gehat, déi elo net spezifesch fir Leit mat enger Behënnerung waren, mee awer wou trotzdem ka soen, dass et eng Plus-value trotzdem ka geschaf gi fir Leit mat enger Behënnerung. Niewebäi organiséiere mer och eng Partie vun Events. Mir organiséieren zweemol am Joer e Forum iwwer digital Inklusioun. Dat ass eigentlech e bësse wéi eng Konferenz, wou interdisziplinär soll zu verschiddene Sujeten, déi an deem Beräich vun der digitaler Inklusioun ginn, thematiséiert ginn. Do hu mer meeschtens Presentatiounen an och eng Table ronde, heiansdo och zwou Table ronden zu enger gewëssener Thematik. D'lescht Joer hate mer eng iwwer digital Accessibilitéit, dëst Joer hate mer eng Table ronde iwwer de Volet vun Assistenztechnologien am digitale Beräich, wou mer dann eben och ëmmer kucken, e bëssen déi verschidde, wéi ech virdru gesot hat, déi verschidden Zilgruppe e bëssen, jo, e bëssen hir verschidde Besoinen an Attenten ze, jo, an de Virdergrond ze bréngen an eben och do ze weisen, dass ebe ganz, ganz verschidde Besoinen an Attente gi fir all Zilgrupp an dass dat eben awer och vläicht Synergië ka kënne geschaf ginn, wann een eeben eng Kéier all déi verschidde Partie-prenanten an ee Raum bréngt. Dowéinst kucke mer och, dat ëmmer an engem semestrielle Rhythmus ze organiséieren. Niewebäi hu mer och eng Etüd mam LISER, wou säit 2022 eigentlech all Joer gekuckt gëtt. Den éischten Deel, dat war 2022, hate mer eng qualitativ an eng quantitativ Etüd iwwert déi verschidden Zilgruppen zu Lëtzebuerg. Säitdeems maache mer eigentlech just nach e Suivi säit 2023 vun deene faibles utilisateurs d'internet zu Lëtzebuerg, mee an der 2022 Etüd hate mer dann och wierklech Fokusgruppen organiséiert mat Senioren, mat Leit mat enger Behënnerung, mat Leit, déi e Migratiounshannergrond haten, fir eben och e bëssen do an deem qualitative Beräich déi verschidden, jo, Zilgruppen an hir gewëssen, jo, Problemer an der digitaler Welt kënnen an de Virdergrond ze réckelen an eben och ze weisen, wat et ebe fir Problemer fir déi verschidden Zilgruppe ginn. Niewebäi organiséiere mer och all Joer de 17 Mee eng Journée nationale de l'inclusion numérique. Dëst Joer war dat esouguer e bësse méi grouss, bal eng Woch, wou mer eben iwwer eng ganz Woch mat verschiddene Partneren Evenementer organiséiert haten, dann esou och hei am Forum Geesseknäppchen en Ofschlossevent haten, wou mer ebe moies och eng Konferenz haten a mëttes e Salon de l'inclusion numérique, wou verschidden Acteuren, déi an der Inclusion numérique aktiv sinn, dat heescht déi Formatiounen organiséieren oder déi gewësse Servicer proposéieren. Mee mir haten awer och do zum Beispill Banken invitéiert, mir haten de MyGuichet do, mir hate Payconiq, mir haten CMCM do, wou eigentlech mer gesot hunn, verschidden, d'eSanté, verschidden Internetsiten, Applikatiounen, wou mer soen, déi zu Lëtzebuerg immens wichteg sinn, fir eebe vläicht an der digitaler Welt Fouss ze faassen. Mir haten och CFL do mat hirer Mobilitéitsapp, fir einfach de Leit, wa se vläicht e Problem domadder hunn, eeben do kënnen d'Méiglechkeet ze ginn, dass se direkt mat deene Leit, déi eigentlech déi Website bedreiwen oder déi Applikatioun bedreiwen, direkt vun deene Leit kënne gehollef kréien, sech do ze registréieren oder eeben déi Applikatioun oder Website erkläert ze kréien. Elo kommen ech méi e bësse méi bei dee spezifesch fir Leit mat Behënnerung, bei den Deel fir Leit mat enger Behënnerung. Am éischten Deel wollt ech eng Kéier mol op de Guichet LU an de MyGuichet agoen. Ech mengen, d'Leichte Sprache, do war och virdru schonn, mengen ech, e Workshop driwwer. D'Leichte Sprache ass eppes, wat mär probéieren iwwert de CTE weider ze promouvéieren an méi Fichen an Leichter Sprache en place ze setzen. Do hu mer ugefaangen eigentlech mat Fichen iwwert verschidden Demarchen, déi virun allem fir Leit mat enger Behënnerung wichteg an interessant kéinte sinn, op guichet.lu ze setzen. Am Ufank war dat eeben op Däitsch, elo si mer awer och derbäi eeben och ëmmer erëm Demarchen an dem FALC, also an dem Facile à lire et à comprendre, ze developpéieren, dass een do wierklech och zesumme mam Klaro déi verschidden Demarchen, déi een op MyGuichet ka maachen, dass een déi an enger einfacher an zertifiéiert einfacher Sprooch kann do liesen an eben och zur Verfügung stinn. Fir eben dat nach e bëssen auszebauen, hu mer dëst Joer en Appel à solutions lancéiert. Dat ass iwwert de GovTech Lab. De GovTech Lab ass Deel vum Ministère. Normalerweis schaffen si op verschiddene Projeten, wou ee kuckt, wéi kann ee mat neien Technologien fir de Staat an de Staatsapparat eben eng Plus-value schafen. Do hu mer gesot. Well de Service Klaro eben och deen eenzegen ass am Ament, dee wierklech an der Leichten Sprache aktiv ass, hu mer geduet, et wär vläicht interessant fir ze kucken, esou en Outil auszeschaffen, dee mat der KI, also mat der kënschtlecher Intelligenz, kann eigentlech déi, jo, komplex Texter an eng einfach Sprooch kann iwwersetzen, och wann een net direkt elo doduerch, datt déi Leichte Sprache huet jo en Certificat, datt een do e Stempel drop kritt, datt wierklech eng Persoun och mat kognitive Léierschwieregkeeten deen Text iwwerlies huet an zertifiéiert huet, datt deen Text och Leichte Sprache ass. Dat kënne mer mat där Solutioun elo net direkt net maachen, mee et wäert awer trotzdem erméiglechen, sief dat fir Ministèren, Administratiounen, fir Gemengen, An natierlech si mer do och oppen, fir dat vläicht méi grouss ze maachen, och vläicht fir herno de Secteur privé, dass een do wierklech eng Méiglechkeet huet, en Text dranzeginn an e bësse wéi bei DeepL oder bei Google Translate, dass deen Text dann eigentlech simplifiéiert gëtt an dann herno an enger einfacher Sprooch erauskënnt. Dee Deen Appel à solutions ass elo säit Juni zou. Do hu mer elo aus 13 Projeten, déi eragereecht goufen, hu mer der 5 invitéiert, déi elo am Oktober wäerten en Demo Day, wou mer dann eben och mam Klaro zesummen do mat Leit, déi eben och aus hirem Grupp, aus hirem Atelier protégé, wou si och déi Texter korrigéieren an iwwerliesen, dass si eben och do déi Solutioune wäerten testen an eben och do gekuckt gëtt, wat ass déi Solutioun, déi wierklech am beschte funktionéiert an da kucken eben esou eng Solutioun en place ze setzen. Pardon, ech krut hei eng kleng Feelermeldung. Sou, dann fir dee ganze Volet vun der Accessibilitéit eng Kéier trotzdem och drop anzegoen. Ech mengen, déi meescht wëssen et, zu Lëtzebuerg gëtt et säit 2019 en Accessibilitéitsgesetz, wou de Stat och sech muss drun halen. An fir dat eeben och en place ze setzen, huet de CTIE e Référentiel, de ReNow, deen ass op Basis vun dem selwechte Référentiel, deen a Frankräich existéiert, fir eben all déi Siten an och déi Applikatiounen, déi am staatlechen Apparat existéieren, dass déi accessibel sinn an eben och vu Leit mat enger Behënnerung kënnen benotzt ginn an dass déi gewësse Standarden, déi iwwert d'Gesetz en place gesat goufen, och do respektéiert ginn. Niewebäi gëtt et awer och nach vum Service Information et Presse eng Evaluatioun vun deene deene verschiddene Siten, déi et ginn, an och vun den Applikatiounen, wou si konstant en Audit maachen an eben ëmmer erëm, jo, Kontrolle maachen an dann natierlech och déi Feeler, déi vläicht opkommen, dass déi vläicht eben och direkt, jo, iwwert déi Kontroll kënnen ausgebessert ginn. An wann vläicht eng Kéier e Site aktualiséiert gëtt an doduerch vläicht eppes net méi accessibel ass, kann dann direkt eben iwwert déi Aarbecht vum SIP dann dat direkt un de CTIE weidergi ginn, fir dass déi déi, jo, déi Siten dann eben accessibel gemaach ginn. Niewebäi mécht den de SIP och nach eng Formatioun an eng Sensibiliséierung zur digitaler Accessibilitéit, deen si en continu maachen. Fir eng Kéier zréckzekommen och bei de Guichet, De Guichet huet eben och elo säit dësem Joer eng Rubrik, déi nennt sech Inclusion, do wou een an deem ganzen, ënnert där Rubrik all déi Demarchë fënnt, déi an deem Beräich vun der Inclusioun ze fanne sinn. A säit kuerzem, ech mengen säit Februar, Mäerz, gëtt et och op dem Guichet.lu esou en agebautene Screenreader fir déi Leit, bon, déi meescht Leit kennen et vläit, dass et eebe sou Screenreaders gi fir Leit, déi eeben net gutt gesinn oder eebe blann sinn, dass se eebe, mee et ass eeben net, wann een dee Screenreader net huet, dann ass een eeben automatesch opgeschmass, wann een zum Beispill vläit net direkt säi Laptop huet oder säin Handy huet, wou eeben dat agebaut ass. Dowéinst hu mer dat an de Guichet mat agebaut, soudass een och elo ëmmer kann op all Site kann alles ofliese loossen, fir eben de Leit dat méi accessibel ze maachen. En anere Projet, op deen ech wollt kuerz agoen, ass nach de Mandat numérique. Dat ass e Projet, ënne steet grouss Procuration numérique. An eisem Aktiounsplang steet och Procuration numérique. Den Numm huet awer elo geännert, well mer éischter vun engem Mandat schwätzen. De Mandat numérique ass eigentlech eng Initiativ, wou mer amgaang sinn, drop ze schaffen. Et ass och virgesinn, dass déi bis 2025 steet. Et ass nämlech esou, dass de Mandat numérique wäert Leit erméiglechen, dass se kënnen am Numm vun enger anerer Persoun déi Online-Demarchen an hirem Numm kënne maachen op Guichet an op my, also bon, op myguichet.lu. An do schaffe mer am Moment eeben drop. Mir haten eng juristesch Analys gemaach, fir eeben eigentlech emol de Kader ze setzen, wéi een dat muss ugoen. A lo si mer derbäi, eeben dat technesch ëmzesetzen. An wéi gesot, do ass elo emol d'Zil Enn 2025, dass dat steet, dass ee wierklech och d'Méiglechkeet huet, dass natierlech elo vum Senior bis zu enger Leit, enger Persoun mat enger Behënnerung, ass dat schonn eppes, wou eng eng Plus-value ka schafen, wann een einfach ka soen, okay, et muss een d'Leit net méi an de Guichet schécken an et muss een och net méi mat de Leit hirem Luxtrust sech dohinner setzen, fir dass een dat selwer mécht, mee dass een wierklech dann d'Méiglechkeet huet, enger anerer Persoun e Mandat ze ginn an dass déi. Persoun da wierklech kann an dem Numm vun der anerer Persoun kann déi Demarchen, jo, maachen. Dann ass nach eppes, wat elo net direkt vum Aktiounsplang ass, mee wou mer eben am Aktiounsplang mol gekuckt hunn, Mir géinge kucken, wéi mer kéinten de Guichet LU, den Accueil physique, den Accueil physique, Accueil physique, guichet.lu, dat ass an der Rue Notre-Dame, vläit kennt Der dee, vläit kennt Der den net. Wéi gesot, do ass e Guichet, wou een eigentlech dann ka seng Demarchen och am Guichet physique maachen. Dee gëtt et awer leider am Moment just an der Rue Notre-Dame an der Stad. Do war eben d'Idee, fir dat eben eben och eng Kéier ze dezentraliséieren. Do si mer elo amgaangen, eben elo emol eng Consultatioun unzefänken, déi wäert elo fir d'Rentrée 2024 lancéiert ginn, wou mer wierklech wäerten d'Bierger an awer och Fokusgruppe mat deene betraffenen Zilgruppen organiséieren, fir eben Informatiounen erauszefannen, fir eben herno eng Solutioun en place ze setzen, Dat kann e mobile Guichet ginn, dat kënne vläicht och verschidde Guicheten uechter d'Land sinn. Do si mer am Ament nach amgaangen, e bëssen, jo, bei de Leit nozefroen, wat si am sënnvollsten an am beschte fannen. An do wäerte mer da, wéi gesot, dann eng Consultatioun landen, pardon, jo, lancéieren an dann iwwer déi Retouren, déi mer an där Consultatioun kréien, dann eeben och kucken, do eng Solutioun en place ze setzen, sief dat eng mobil Léisung op Rieder oder eebe vläit dezentral Guicheten a verschiddene Gemengen. Do musse mer nach kucken, wéi dat am Endeffekt wäert ausgesinn. Mee jo, dat wäert da fir 2024 d'Rentrée ugefaange ginn. Do wäerte mer eng grouss Campagne ronderëm maachen an och kucke wierklech mat deene verschiddenen Acteuren, déi eebe fir verschidden Zilgruppe responsabel sinn, fir mat hinnen sech un en Dësch ze setzen an och mat deene Leit, déi dovunner impaktéiert sinn, do ze kucken, wat am sënnvollste fir déi verschidde Gruppen ass. Pardon. Dann hu mer och nach e Beräich vun de Kompetenzcoursen. An, wéi gesot, mir hate virdrun schonn ugeschwat, dass mir wierklech eis op déi Basiskompetenzen, jo, limitéieren an deem Sënn, dass mer wierklech do den SMC mécht alles, wat e bësse méi avancéiert Kompetenzcourse sinn an och de Ministère de l'Éducation nationale. Mär schaffe elo wierklech an deem Beräich vum karitative Beräich, wou mer wierklech kucken, fir Acteuren, Organisatiounen ze hëllefen, Coursen en place ze setzen. Do schaffe mer säit 2021 mat der asbl Erwuessenebildung. Mir hunn d'Erwuessenebildung deemools ausgewielt, well si e Centre agréé fir la formation des adultes sinn. An do hu mer eeben och déi Formatiounen ausgeschafft, eemol den Internetführerschein 1.0, dee wierklech eng ganz Aféierung ass, wann Der ni e Computer benotzt hutt oder e Smartphone benotzt huet, dann den 2.0, dee e bësse méi wäit geet. Dat ass och an engem Konzept modulaire ausgeschafft ginn, wou jidderee ka Moduler eraushuelen, wann e se wëll ubidden. Mir hu Course fir d'Tablett, mir hu Course fir de Smartphone, mir hu Cours fir den E-Banking, fir de MyGuichet. Mir hunn och e Cours, deen heescht Stay in touch, wou ee bëssen déi verschidde Kommunikatiounstools an Applikatiounen bäibruecht kritt. Dann hu mer och nach eppes iwwer Up to date, dat ass fir ëmmer e bësse mol ze léieren, dass een och verschidde Saache muss aktualiséieren an e bëssen dat de Leit méi no ze bréngen. An do hu mer och nach e Volet, deen nennt sech den Train the Trainers, wou mer wierklech kucken, fir den, déi Coursen, déi mer do ausgeschafft hunn, wann potentiell Formateuren oder potentiell Leit déi Course wëlle selwer ubidden, dass déi déi gratis zur Verfügung kréien an eben och esou eng Train the Trainers Formatioun ugebuede kréien, fir dass se eng Aféierung zu där Formatioun kréien. Säit dësem Joer hu mer och eng Plattform, déi nennt sech, déi hu mer wéi gesot mat zesumme mat der Erwuessenebildung ausgeschafft, déi heescht trainer.ewb.lu. Et gesäit ee vläicht elo net immens gutt, mee do gesitt Der all déi déi Coursen, do kann een natierlech dann all déi didaktesch Materialien eroflueden, kritt een all d'Slides, kritt een all d'Material an kritt ee wierklech alles, wat ee brauch, fir déi Coursen, déi mer eben an deem Kontext mat der Erwuessenebildung ausgeschafft hunn, méi no bruecht ze kréien an eben och do eng Aféierung ze kréien, wann ee elo seet, hei ech brauch elo keen Train the Trainers, mee ech wëll awer trotzdem eng Kéier kritt esou kleng Tutorials mat esou klengen Astucen, fir dat de Leit méi no ze bréngen. Dat ass fir jiddereen oppen, do brauch ee sech just ze registréieren, da kann een all déi Materialie gratis eroflueden, kann een se selwer benotzen, kann och vläicht soen, hei ech wëll gär de MyGuichet eng Kéier menge Leit presentéieren oder méi no bréngen, da kann een dat eroflueden. Et muss een och elo net direkt déi, dat Konzept wéi d'Erwuessenebildung se ausgeschafft huet, elo tel quel iwwerhuelen, kann och einfach soen, hei ech huele mer emol d'Slides an da kucken ech dat eng Kéier mat menge Leit duerch an dann vläit fir op d'Froen anzegoen. Mee wéi gesot, dat ass fir jidderee gratis erofzelueden, fir jiddereen accessibel an déi Course goufen och fir Leit mat engem Besoin spécifique ausgeschafft. Natierlech an deem Sënn hu mer och net nëmmen elo op Leit mat enger Behënnerung, mee och op Seniore gekuckt, wierklech einfach fir dat esou wierklech esou ausféierlech wéi méiglech an da wierklech och mat, jo, mat Materialien, wou wierklech déi Leit och herno kënne mat. wou een de Leit ka mat am Cours ginn, fir datt se wierklech gesinn, hei esou funktionéiert dat, se kënnen erausdrécken, se gesinn, hei wann ech dat dote wëll beim Guichet maachen, muss ech wierklech op deen dote Knäppchen drécke mat Pfeiler, datt et wierklech awer esou simpel wéi méiglech erkläert ass. Bon, dat war elo vu menger Säit. Wéi gesot, wann Der nach e puer Froen an Informatioune wëllt sichen, kënnt Der nach gerne op den zesummendigital.lu goen. Ech wollt lech awer elo nach d'Méiglechkeet ginn, wann Der Froen hutt, mär déi ze stellen an ech probéieren natierlech esou gutt wéi méiglech op déi ze äntweren. Villmools Merci. Ah, mä de Mikro geet nach net. Dann wiessele mer. Jo, mee du brauchs och ee fir ze äntweren, oder ech weess et net. Gëtt et da Froen aus dem Sall? Jo, hei eng Fro. Geet et sou? Den Zesummen Digital mengt Der elo oder den Trainer EWB? Déi zwee. Also déi vun den zwee hu mer Statistiken, mer sammelen déi och. Beim Zesummen Digital sammele mer se, also mer, bon, ech kéint se all Moment ëmmer erëm opruffen, mer sammelen se awer ëmmer am Enn vum Joer, fir et och fir eis eise Suivi ze maachen. Ech muss éierlech soen, Se si meeschtens méi benotzt. Mir haten och eng kleng Campagne dofir lancéiert, wou dann d'Campagne war. Oder wa mir eis Evenementer hunn, zum Beispill, ech hat virdru gesot, mir haten dee Forum, mir hunn eis Journée, wou mer dann natierlech och erëm driwwer schwätzen, da sinn och erëm méi Leit, déi drop ginn. Mä mir mierken awer elo an der Lescht, dass de Site e bëss méi, also méi oft consultéiert gëtt, wéi wéi en am Ufank, wou e lancéiert gouf. Fir d'Trainer-Plattform, do hu mer och Statistiken, déi sammelen. Mer hunn déi awer elo eréischt dëst Joer am Mee lancéiert. Dat heescht, Mä se ass vläicht elo mol net zwee Méint online. Am Ufank war se och nach net ganz komplett. Se ass elo säit Mëtt Juni, wou all Formatioun drop ass. Mee natierlech kucke mär do de Suivi ze maachen an ëmmer ze wëssen och, wéi vill Leit se benotzen an natierlech och do e bëssen, grad bei der Trainerplattform, e Suivi ze hunn. Dowéinst hu mer och elo am Moment, dat ass nach net offiziell, mee mär Kucken am Ament och mat der Erwuessenebildung weiderhin esou Train the Trainer Meetups uechter d'Land ze organiséieren, wou mer da wierklech och kucken dezentral a Gemengen ze goen, och bei d'Club Senioren, och am Beräich vu Leit mat enger Behënnerung vläicht och do ze kucken e Meetup ze organiséieren, wou mer si invitéieren. Mir haten och virdru gesot, mir haten elo dee Projet mat der APEM, wou mer ganz frou sinn, datt mer dee kënnen ënnerstëtzen, wou wierklech och esou eng Toolbox fir eeben digital Kompetenzen de Leit mat enger Behënnerung ze vermëttelen, Wou mer natierlech och hoffen, dass dee Projet wäert gutt ulafen an natierlech och deen Effet multiplicateur doduerjer wäert existéieren an natierlech och elo net nëmmen d'Leit vun der APEM, mee awer vläicht och vun anere Strukture kënnen dovunner profitéieren. Dat ass de But dovun an et ass och vun der APEM esou gewollt, dass dat awer och herno soll fir jiddereen, dee mat Leit mat enger Behënnerung schafft, dass si kënnen iwwert déi Toolbox, jo, am Digitalen schaffen, eben mat Leit mat enger Behënnerung an, jo. Mee villmools Merci. Ass soss nach eng Fro? Jo. Hei war och nach eng Fro. Oder wéi Der wëllt. Ja. Der Punkt Accessi Lingua, genau, da habt ihr Projekte ausgewählt, die in leichte Sprache übersetzt werden. Oder werden dann noch Projekte auch von Ministerien dann angenommen oder ja? Also zum Accessilingua, das ist also also Projet oder Deutsch oder okay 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 Luxemburgisch okay. Also Accessilingua ass eben iwwert de GovTech Lab. De GovTech Lab ass Deel vum Ministère an de GovTech Lab huet ganz definéiert, wéi si hir Appelle maachen. An hei war et elo en Appel à solutions, wou si eigentlech, si maachen en Appel op, Da ka jiddereen, mir haten eben elo gesot, mir wëllen eng Solutioun, déi op dräi Sproochen minimum, mir wëllen och Lëtzebuergesch, obwuel den de Langage facile am Lëtzebuergeschen net esou existéiert, wëlle mer awer kucken, fir kënnen iwwert déi Solutioun simplifiéiert lëtzebuergesch Texter ze produzéieren. Am Ufank hu mer eben elo dat, mir hunn dat esou drageschriwwen, datt déi 4 Sprooche sollen herno couvréiert ginn. Elo an der éischter Versioun, wou mer fir den Demo Day, wou ech sot, wou mer elo am Oktober wäerten hunn, hu mer zwou Sproochen, Däitsch a Franséisch, ausgewielt. Dat heescht, um Demo Day mussen déi Solutiounen, déi mer elo eben invitéiert hunn, do drop ze schaffen, mussen do kënnen en, en, soe mer elo, Fachjargon oder déi administrativ Sprooch, kréien se en Text an da mussen se déi duerch hir Solutioun lafe loossen, e bësse wéi bei Google Translate, bei DeepL, wou een dann eigentlech dat eragëtt an herno soll den Text ebe simplifiéiert erauskommen. Herno soll och nach déi Méiglechkeet ginn, dass een eidegen Text op Franséisch drasetzt an dass en esouguer op Däitsch dann simplifiéiert erauskënnt. Dat hu mer am Moment eben elo fir den Demo soll wierklech einfach Däitsch, soe mer, déi. Jo, déi administrativ Sprooch am Däitschen, an dat war eben Appel à solution, wou konnt eigentlech europawäit konnt do, jo, alles matmaachen, deen ebe wollt matmaachen. Dat war virun allem Boîten, déi natierlech an IT-Solutions schaffen. Ech si selwer keen, jo, diploméierten Informatiker oder sinn an deem Beräich elo verséiert, mee mir hunn awer eng ganz Equipe, mir hunn och e Jury, wou de Claro mat dra sëtzt, de Ministère de la Famille sëtzt dran iwwert d'Division Personnes handicapées, de Ministère vun der Digitaliséierung sëtzt dran, de CTE sëtzt dran, wou eben einfach den techneschen Know-how och huet. An do war, dee war eigentlech oppe fir jiddereen. Dat war e Marché public, dat heescht, do konnt ee sech bewerben. Mär kruten och, dat krut ech vum GovTech Lab, well ech do elo net fir de GovTech Lab schaffen, krut ech awer confirméiert, si kruten nach ni also esou vill Demandë eran wéi an dësem Projet. Mir hunn der elo vun 13 fënnef erausgewielt. Do sinn och zwee Projete elo derbäi, déi schonn an deem Beräich aktiv sinn, esou zum Beispill, ech wëll elo net an d'Nimm eragoen, mee wou wierklech scho Projeten haten, wou se eeben och esou AI Solutions hate fir eeben aus enger komplexer Sprooch en simplifiéiert Sprooch ze, jo, dat engt an dat anert ze verwandelen. Mer musse elo kucken, wat am Oktober eben déi Solutiounen, déi eben elo zeréckbehale goufen, wat déi elo op den Dësch bréngen. An natierlech ass do konstant och mat hinnen en Echange geplangt, fir natierlech eben och dat op de Lëtzebuerger Kontext zouzeschneideren, well dat ass eppes, wat ganz wichteg ass, wat de Claro och sot. Däitsch Leichte Sprache ass net d'selwecht wéi déi Leichte Sprache zu Lëtzebuerg. Do ginn et awer enker esou gewëssen Termen, déi zu Lëtzebuerg, zum Beispill d'Chamber ass ee Beispill, et ginn awer aner Beispiller, wou zu Lëtzebuerg, wou vläicht am Däitschen d'Abgeordnetenkammer géing soen, zu Lëtzebuerg gëtt dat awer déi Chamber, well dat eben esou ass. An et ginn och aner Termen, déi wierklech da mussen op de Lëtzebuerger Kontext zougeschneidert ginn. An do kruten se och eng Partie vun Informatiounen dozou. An elo muss mer einfach e bëssen ofwaarden, wat bei deene 5 Solutiounen elo erauskënnt. Mir hate elo op Basis vun deenen 13 Dossieren e Choix gemaach. Do hat de Jury da jiddereen d'Méiglechkeet, e Score dozou ofzeginn, zu all Solutioun. Ech muss och éierlech soen, ech hu elo keen technesche Background an et war an deem Kontext net ëmmer esou einfach dann, well déi meescht Solutiounen relativ ähnlech waren. Et war natierlech ëmmer d'Approche, mir huelen e komplexe Saz a mir probéieren deen ze simplifiéieren. Natierlech ass dat derbei, wann een dann 13 Dossieren huet an all Dossier muss fir dat maachen, ass dat natierlech och ëmmer ganz schwéier, do wierklech ze, eng, jo, eng Differenz ze gesinn. Elo deen enge mécht eng liicht aner Approche an do si mer och ganz frou, dass mer awer trotzdem och dann den CTIE mat um Dësch sëtzen hunn, déi eben deen techneschen Know-how hu fir ze soen, hei déi dote Solutioun huet awer do vläicht e Problem oder dat doten ass vläicht net do esou. jo, couvréiert wéi bei enger anerer Solutioun, esou dass mer eben elo hoffen, dass déi 5 alleguerten eng, eng, eng gutt Solutioun liwweren. An op Basis dovunner kucke mer da weider, fir eben eng Solutioun erauszewielen an dodrobber hin esou eng Solutioun auszeschaffen, déi wierklech dann herno erméiglecht, dann esou e Google Translate ze sinn fir eben leichte Sprachen. Mee bon. Ech kucke lo mol, jo, deen heite Mikro funktionéiert. Mir si schonn e bëssen iwwer d'Zäit. War nach eng Fro, vläicht eng kuerz Fro, eng kuerz Äntwert, well ech gesinn, déi aner Referente sti scho virun der Dier. Mee Dir hat nach eng Fro, Madame. Moien. Ech wollt just froen, Dir hutt vun deem Appel à candidature fir de Financement projet pilote geschwat. Ech wollt froen, ob do elo nach eng Kéier frësch en Appel à candidature kënnt a wéi een Datum dann ass, wou een bis dohinner agereecht muss hunn. Ma mir sinn, mir haten elo dräimol gemaach, et war elo dräimol ëmmer am Januar, wou mer lancéiert hunn, a mir haten ëmmer de Startdatum fir d'Projeten den éischte Juli. Mir sinn am Moment awer e bëssen derbäi, de Pro, den Appel à projets e bëssen ëmzeänneren an zouzeschneideren. Dat eenzegt, wat ech kéint soen, dass e vläicht e bësse méi fréi lancéiert gëtt. Mir bleiwen nach ëmmer mam Delai, dass en eigentlech fir den éischte Juli soll oder 15. Juli kënn ufänken, well d'Approche ass eigentlech, well oft Projeten derbäi sinn, déi op digital Kompetenzcourse ginn, sodass mer soen, dass ëmmer d'Rentrée eigentlech e schlauen Datum wär, fir dee ganze Projet ze lancéieren, fir awer an deem Kontext deene Porteurs de projets, wa se zeréckbehale ginn, d'Méiglechkeet ze ginn, dat elo net den éischte September unzefänken, mee eigentlech iwwert de Summer kënnen ze, jo, opzeschaffen an natierlech dee ganze Projet en place ze setzen, dass dat kéint fir d'Rentrée dann och kéint lancéiert ginn, wäerte mer wahrscheinlech beim éischte Juli bleiwe fir d'Projeten unzefänken. Et kann awer sinn, dass mer dëst Joer vläicht de Projet, den Appel à projets vläicht schonn am Dezember lancéieren. Mär hu bis elo ëmmer den Appel à projets iwwert de Site vun eisem Ministère lancéiert, dann och iwwert eisen Zesummen Digital enker, jo, enker do eben och de Message gedeelt. Mir hunn awer och ëmmer de Mail erausgeschéckt un esou e bëssen e Réseau, wou mer hunn, un. Jo, wou mer soen, dat do si vläicht Porteuren oder eben Associatiounen, Organisatiounen, déi kéinten dovunner déi kéinten interesséiert sinn, do matzemaachen. Mär wäerten awer och do, wann Der sot, hei, mär waren do ni ugeschriwwe gi, kënnt Der eis ganz, ganz gären op den info at zesummendigital Punkt public Punkt lu e Mail maachen an dann maache mer Iech an d'Lëscht dran an da kritt Der och do de Message. Mee ech géing mengen, wa mer et elo net am Januar lancéieren, da wäerte mer et schonn am Dezember lancéieren. An do, wéi gesot, do wäerte mer och bei 250.000 Euro bleiwen. Mir hate gefrot, ob mer e bësse méi Sue kéinte kréien. Do hat de Budget eis leider gesot, dat wär net méiglech, well mir haten dëst Joer hate mer 32 Projete erakritt an dat war fir bal zwou Milliounen Demandë vu Projeten a mir hate just 250 an do hu mer relativ vill Ofsoe misse ginn, Wat eis och elo net ëmmer ganz frou mécht, wann ee muss engem direkt schonn e Refus ginn, éier een se iwwerhaapt kann invitéieren. Mee mir hate vun deenen 32 Projete elo 14 invitéiert a mir kucken ëmmer 14 Projeten ze invitéieren, soudass se op Basis vun hirem Dossier do d'Méiglechkeet kréien, esou eng hallef Stonn e Pitch ze maache virun eisem Jury, wou se dann 20 Minutte presentéieren an 10 Minutte Froe kënne gestallt kréien. An dat wäerte mer och weiderhin esou bäibehalen. An, bon, wéi gesot, entweder am Dezember oder Januar wäerte mer den nächste lancéieren. Villmools Merci fir deen interessante Virtrag. Dann geet elo hei weider, pardon, ech hunn dann d'Gebäerdere lafen, geet elo hei weider mat Inklusioun am Sport. Wien sech do nach interesséiert, däerf gäre bleiwen, soss däerft der gären natierlech weider nach d'Stänn kucken an déi aner Evenementer. Villmools Merci. Häerzlech wëllkomm bei Let's Celebrate Inclusion, alles normal. Mir sinn hei am Raum Wëssenswäert, wou elo e Virtrag iwwer 50 plus 1, alle zusammen, Inklusion im Sport gemeet gëtt. Virop puer praktesch Infoen, Mir hunn däitsch Gebärdeninterpretatioun, déi kënnt Dir hei am Sall an och online verfollegen. Dann hu mer awer och Übersetzung auf Deutsch. Wenn jemand eine Übersetzung braucht, kann er sich ein Kopfhörer holen. Et nous avons également la traduction luxembourgeois en français. Si vous avez besoin de la traduction, prenez un casque pour y participer. Dann ass et esou, de Link fir d'Schrëftverdolmetschung op Däitsch fannt der op dem Site allesnormal.lu. An Dir hutt och d'Méiglechkeet, Är Froen online ze stellen iwwert fro, kleng geschriwwen, at allesnormal, an engem Wuert, Punkt lu. Voilà, lo ginn ech Iech d'Wuert. Jo, gudden Owend alleguer. Villmools Merci fir déi Méiglechkeet, haut fir d'éischt Kéier offiziell eisen neie Projet 50 plus eent all zesummen Inklusioun am Sport kënne virzestellen. Ech vu menger Säit sinn de Mathis Finke, Chargé de développement et de formation beim Lëtzebuergesche Paralympesche Comité an niewent mir sëtzt de Marc Kieffer, eisen Directeur technique vum Verband. An genau, éier mer elo méi konkret op de Projet ze schwätze kommen, géif ech nach eng Kéier ganz kuerz och eis selwer virstellen, well jo sécherlech och deen een oder aneren hei am Sall sëtzt, deen de Lëtzebuergesche Paralympesche Comité, seng Roll, seng Aktivitéiten an och déi Ziler, déi domadder verbonne sinn, vläicht nach net onbedéngt kennt. De Lëtzebuergesche Paralympesche Comité ass u sech an enger Duebelroll, op der enger Säit jo als Paralympesche Comité fir Lëtzebuerg, Op der anerer Säit awer och als Sportsverband fir Mënsche mat Behënnerung. Genau, an eist primäert Zil ass natierlech d'Ënnerstëtzung vun Athlete mat Behënnerung, fir hir sportlech Ziler erreechen ze kënnen. Dat maache mer, andeem mer probéieren, eben nei oder bestehend Netzwierker opzebauen beziehungsweis ze festegen an deementspriechend och ze koordinéieren, dat Ganzt natierlech an deem Themeberäich, dee mer och kuerz beschriwwen hunn. Nichtsdestotrotz probéiere mer och, sou gutt et geet, als Beratungsstell ze wierken, souwéi als Starthëllef fir Sportorganisatiounen, beziehungsweis och Organisatiounen aus der Behënnertenhëllef oder dem Regelsport, fir vun Ufank un och inklusiv. Offere kënne fir Mënsche mat Behënnerung ze lancéieren. Zousätzlech ass et esou, datt mer natierlech als Paralympesche Comité och, wéi Der wahrscheinlech matkritt hutt, elo mat dem grouss Event, wat an engem gudde Mount virun der Dier steet, de Paralympesche Spiller zu Paräis, do an der Aufgab sinn, dat Ganzt virzebereeden, och déi entspriechend Sportler ze selektéieren, déi d'Lëtzebuerger Land solle representéieren an och souzesoen dann déi Teilnahme kënnen ze ënnerstëtzen. Dat Ganzt geet awer net nëmmen ëm d'Paralympesch Spiller, mee natierlech och ëm international héichrangeg Competitiounen. Jo, eis Haaptzil ass natierlech d'paralympesch Beweegung a Lëtzebuerg sou gutt et geet ze fërderen an dobäi eben och Mënsche mat Behënnerung d'Méiglechkeet ze ginn, iwwert de Sport an der Gesellschaft deelzehuelen. An deementspriechend probéiere mer eng Vilfalt u Sportangeboter ze fërderen an ze etabléieren. Genau, zousätzlech gesi mir eis awer eben och an der Roll, fir dat am Fong och nach eng Kéier ze resuméieren, als Kompetenzzentrum a Koordinéierungsstell fir dat ganzt Thema. Komme mer elo konkret och mol zu den Offeren, déi et gëtt, beziehungsweis déi Projeten, déi am Moment bestinn. Do ass et esou, datt mer am Moment 13 an 13 verschiddene Parasportaarten aktiv probéieren behënnerte Sportler ze fërderen, dovun och an 8 Sportaarten op internationalem Niveau. An u sech ass et esou, datt mer dat iwwer verschidde Weeër maachen. Op der enger Säit zesumme mat Mitgliedsveräiner vun eis oder Memberen, dat sinn zum Beispill d'Luxrollers am Basket, awer och Organisatiounen aus der Behënnertenhëllef, déi Beweegungsangeboter fir Mënsche mat Behënnerung hunn. Zousätzlech, an do schléit sech am Fong oder do spane mer u sech och dann de Bou op d'Thema Inklusioun am Sport, probéiere mer och weiderhin, beziehungsweis ëmmer méi intensiv d'Kooperatioune mat verschiddene Sportveräiner a Sportsverbänn am Regelsport opzebauen. Also Dir gesitt elo hei iwwer Piktogrammen, ganz ënnerschiddlech Sportaarten, déi mer hunn. An doraus wéilt ech ganz gär och ee Beispill erauszéien, dat ass de Para-Judo, deen ech ech Iech och iwwert e Projet, dee mer 2022 lancéiert hunn, nach eng Kéier méi konkret wëllt virstellen, well dat u sech e Best Practice Beispill fir eis ass, wéi Inklusioun am Sport jo optimal ausgesi soll a fonctionnéiere kann. Mir hunn 2022 de Projet Judo Your Best mam mam Judosverband, deemools Flamm, lo d'FL Judo, lancéiert, déi zu dësem Zäitpunkt schonn en Trainingsangebot fir Mënsche mat enger Séibehënnerung haten, awer ouni u sech, also Fachkompetenz natierlech aus dem Sport matbruecht hunn. Trotzdem, wat elo d'Thema Behënnertesport ubelaangt, no verschiddenen Äntwerte gesicht hunn. An deementspriechend hu mer, hu mer eis zesummegesat, mir hunn e Projet op d'Been gestallt, dee mer bei der Oeuvre Grande-Duchesse Charlotte agereecht hunn an dorauser och iwwert finanziell Mëttel, déi eis zur Verfügung gestallt goufen, e reegelméissegt Trainingsangebot souzesoen schafe konnten, dat a verschiddene Formen. Dat eent ass e rengt Angebot an der Grupp vu Mënsche mat Séibehënnerung. Zousätzlech goufen awer och geziilt. e bësse méi spezifesch dann Para-Judo-Trainingseenheete geschaf, déi u sech dann och net nëmme reng dorop baséiert hu mol d'Sportaart kennen ze léieren, mee geziilt och kënne fir Kompetitiounen ze trainéieren. An am leschte Schrëtt ass et dann eben och gelong, fir verschidde Sportler an de Regelveräin ze inkludéieren, also an den Training ze inkludéiere vum vu verschiddene Judo-Sportsveräiner a Lëtzebuerg. Genau, dat ass fir eis immens wichteg an e Wee, dee mer da gläich och iwwert dee Projet, dee mer da virstelle wëllen, och opweise wëlle fir aner Sportaarten. Zousätzlech awer nach e puer wichteg Elementer, dat ass fir qualifizéiert Personal ze hunn, dat doriwwer, datt se ausgebilt ginn. Dat heescht, d'Formatioun vun den Traineren ass en absolut elementaart Element vun deem Ganzen. An ass elo, wat de You Do Your Best Projet ubelaangt, dann eben och iwwer eng Formation continue am an der Trainerformatioun vum all Judostrainer integréiert ginn. Zousätzlech wëlle mer awer och den Austausch fërdere mam Ausland a mam Inland, fir doriwwer Kooperatiounen an och inklusiv Netzwierker ze schafen an iwwer e Wëssensaustausch och eisen Experten an de Sportaarten d'Méiglechkeet ze ginn, sech och nach am Behënnertesport zousätzlech mat Leit, déi scho méi Erfarung an deem Beräich matbréngen, austauschen ze kënnen. E leschte Punkt ass natierlech ëmmer d'Enn vun der Ketten, awer trotzdeem, och wéi een elo am Judo-Projet gesäit, ginn et dann vereenzelt Sportler, déi iwwert reegelméissegt, eng reegelméisseg Trainingsteilnam och dorunner interesséiert sinn, fir sech u, also bäi Kompetitioune mat anere Sportler ze moossen an deementspriechend och dat fir eis en Element ass, fir dat Ganzt ganzheetlech kënnen unzegoen. Ech hunn et scho kuerz erwähnt, Wat, wat brauch et also, fir dee Wee kënnen ze goen, fir ëmmer méi Sportler och an de Regel, also Sportler mat enger Behënnerung och an de Regelsport inkludéieren ze kënnen? Jo, d'Basis, wéi vu ville Projete se finanziell Mëttel, déi et erméiglechen, natierlech och Personal, wat motivéiert ass a wat dofir bereet ass, fir sech weider auszebilden, genau, och da kënnen ze bezuelen. Zousätzlech natierlech finanziell Mëttel, fir och déi aner Elementer, déi mer virdru beschriwwen hunn, kënnen ëmzesetzen. Doraus entstinn dann an eiser Virstellung och eben inklusiv Netzwierker am Inland, wou et, wéi mer et jo och haut schonn op deem Event gesinn hunn, ganz vill Organisatioune mat Kompetenze ginn, déi sech an deem Beräich auskennen, déi och dem Regelsport kënne weiderhëllefe fir dat Ganzt no vir ze bréngen. E Wëssensaustausch grad mat Erfahrungsträger, nennen ech et elo mol, am Ausland ass och immens wichteg, well a ville Beräicher, och an eiser Groussregioun oder an eisen Nopeschlänner, vill Sportaarten och schonn op deem Wee däitlech besser entwéckelt goufen. Zu gudder Lescht, jo, gesi mir eis eben do an deem Roll, soe mol, déi Kooperatioune kënnen opzebauen, awer och iwwert d'Kompetenz, déi mer elo an eisem Personal, awer och iwwert zum Beispill e President, dee scho ganz laang dobäi ass, eng gewësse Form vu professioneller Berodung kënnen erméiglechen. Genau, fir do de Bou ze spanen, giff ech da lo op den, op eise Projet kuerz agoen. Mir hunn eis ebe geduecht, dat wat mer, wat mam Judo gutt fonctionnéiert huet, wéilte mer ganz gären och nach op weider Sportaarten transferéieren a virun allem eis och mol op déi Sportaarte fokusséieren, déi mer, an deene mer bis elo schonn Offeren hunn, awer och net nëmmen. Genau, deementspriechend hu mer e Multisport an Netzwerkprojet agereecht a kruten dofir finanziell Mëttel vun der Oeuvre, fir iwwer e Projektzäitraum vun 3 Joer bis Ufank 2027 dee Wee och mat anere Sportsveräiner, Sportsverbänn an och eise Membere kënnen ze goen. De Projet u sech, jo, ass e Basisprojet an ziilt virun allem mol op d'Entwécklung aus, dat heescht d'Entwécklung vun Nowuess, woubäi Nowuess natierlech e breede Begrëff ass am Behënnertesport an de Breedesport u sech. An genau, mir wëllen awer och trotzdeem, wann et grad bei Quereinsteiger jo d'Bedürfnis gëtt, sech och an d'Kompetitioun eranzestierzen, dat Ganzt och kënnen mat deene finanzielle Mëttel, déi mer wëllen zur Verfügung stellen, och ënnerstëtzen. Genau. D'Zilstellunge sinn natierlech breet gefaasst an ech hunn och scho vill, villes dovunner erwähnt. Hei awer nach eng Kéier resuméiert, U sech ass et an der Basis virun allem d'Idee, jo, déi Sportangeboter, déi bestinn, eng Regelméissegkeet doranner ze kréien an och wa méiglech souguer ze erweideren. Dat Ganzt eben a Veräins a Verbandsstrukturen och vum Regelsport an iwwer Offere wéi Schnupperntage oder Talenttage, déi jo vu kompetente Leit an deenen eenzele Projektsportaarten organiséiert ginn, dann och d'Begeeschterung vu Kanner a Jugendlechen ze gewannen an jo fir si e Wee opzeweisen, deen et och iwwert de Sport ka ginn. Zousätzlech dann eben dat Element vun der Ausbildung, wou et eis ganz wichteg ass, eben jo eng breet Mass un Traineren och d'Méiglechkeet Méiglechkeeten ze ginn, sech am Behënnertesport auszebilden an jo och do gewësse Qualifikatiounen ze gewanne fir sech. An dat Ganzt ass eben op der enger Säit mat där Expertise, déi mir aus verschiddene Beräicher scho matbréngen, awer och eben déi gutt Kontakter, déi mer am Ausland hunn, wou mer och gewëllt sinn, dann eben de Mediator sinn, fir iwwerregional Kooperatioune kënnen ze fërderen. Genau. Ënnerm Stréch, jo, wëlle mer dat Ganzt dann och festhalen a mir sinn eis och bewosst, datt dee Wee, deen een am Judo gaangen ass, datt een deen net onbedéngt eent zu eent weider op all Sportaart transferéiere kann. Trotzdeem déi Elementer, déi mer als förderwürdeg gesinn, einfach d'Basis sinn, fir kënnen och d'Chance ze hunn, datt Projeten an anere Sportaarten erfollegräich kënne sinn. Genau, fir nach kuerz op d'Zilgruppe, Zilgruppe oder Zilgruppen anzegoen, déi mer mat deem Projet u sech, oder déi mer u sech an deem Projet gesinn, dass op der enger Säit jo natierlech schonn aktiv, awer och potentiell Sportler mat enger Behënnerung a Lëtzebuerg, déi mer zesummebrénge wëllen, eebe mat deenen eenzele Sportveräiner a Sportsverbänn an eeben och zesummebrénge mat de Leit, Funktiounsträger, wou mer zum Beispill am Moment och schonn e Projet lafen hu wéi d'Paralympic Days. Wat en éischte Schrëtt dofir ass, wou et awer och weist, datt dat net alles ass. A genau, mir dofir eeben deenen eenzelne Sportsveräiner, Sportsverbänn a virun allem och eise Membere wëllen d'Méiglechkeet ginn, finanziell Mëttel an Zukunft bei eis unzefroen. Genau, wou ganz kloer d'Zilsetzung muss sinn, datt d'Förderung also vun der Inklusioun vu Mënsche mat Behënnerung am am Regelsport soll, jo, déi primär Zilsetzung sinn. A fir do zousätzlech nach e puer Rahmeninformatiounen dozou ze ginn, ass, datt eben an Zukunft wäert Méiglechkeete ginn, fir déi genannten Typen un Organisatioune bei eis iwwer Formulaire, déi mir wäerten zur Verfügung stellen, eng Zomm unzefroen iwwer Projeten, déi eragi ginn, fir an, also mat verschiddene Förderschwerpunkte dat Ganzt ze finanzéieren. Deementspriechend gesitt Der hei déi 4 Schwerpunkte, déi mer hunn. déi ech jo virdrun och scho kuerz aus dem JUDES-Projet opgezielt hunn. Jo. An hei ginn et, ginn et Méiglechkeeten, dann och an deene verschiddene Beräicher dann Finanzéierungen oder Förderunge vun eis ze kréien. Genau. Komm, komme mer zum Endpunkt. Jo, Dir hutt Iech vläicht gefrot, Wou kënnt den Numm hier? 50 plus eent, fir déi, déi et nach net matkrut hunn, De Lëtzebuergesche Paralympesche Comité ass offiziell 1973 an d'Liewe geruff ginn. An Genau, mir hunn deementspriechend och virun d'lescht Joer eise fofzege Gebuertsdag gefeiert a mir wëllen eben iwwert dee Projet u sech en neie Wee opweisen an der Förderung vum Sport fir Mënsche mat Behënnerung an doduerch och d'Inklusioun am Sport fërderen. Genau, dat denke mer geet nëmmen zesummen an deementspriechend wëlle mer Dat och zesummen iwwer nei Netzwierker an och Strukturen, déi mer zesumme wëllen opbauen, dann laangfristeg an nohalteg Mehrwäert kreéiere fir eis Zilgruppen. Genau, mir giffen eis da freeën, wa mer natierlech och vun deene genannten Organisatiounen esou vill Projete wéi méiglech kinnte eragereecht ginn an deementspriechend och à court terme schonn domadder eng gewësse geballte Kraaft weisen, fir zesummen och d'sozial Inklusioun am an duerch de Sport ze fërderen. Genau. Da soen ech Iech villmools Merci fir d'Nolauschteren a wann et Froe ginn, da loosst et eis gäre wëssen. Ween huet eng Fro? Wenn wir die Zeit noch haben. Wollen jetzt auch, wollen alle zur Party jetzt, zur Afterparty. Naja, also Mathis hat eigentlich alles gesagt. Vielen Dank, Mathis, äh, für den Vortrag. Ähm, das, der Kern der Sache ist einfach der, dass äh, Menschen mit Behinderungen, ähm, das zeigt sich gerade auch nach Corona, äh, sich deutlich weniger bewegen als Menschen ohne Behinderung. Ähm, das liegt äh, sicherlich an den Strukturen, das liegt an Barrieren, die äh, existieren. Und die wollen wir mit diesem Projekt ähm, beseitigen bzw. geringer machen und mehr Sportangebote in Luxemburg ermöglichen. Es ist ähm, klar, dass wir, beispielsweise in Mannschaftssportarten Schwierigkeiten haben werden, viele parallele Angebote zu etablieren, weil es einfach für eine Mannschaft gewisse Anzahl an Sportlern äh, braucht. Ähm, wir wollen aber eigentlich die gesamte Sportpalette auch Menschen mit Behinderungen zugänglich machen. Und wenn bei uns, bei Mathis oder mir, jemand anruft und sagt, ich habe Lust auf Sport, dass wir sofort einen Verein wissen, einen Verband wissen, wo derjenige seinen Sport ähm, ausüben kann, im optimalen Fall natürlich inklusiv äh, ausüben kann, wo er sich willkommen fühlt, wo er gute Trainer hat, die sich um ihn kümmern, ähm, wo er gute Mitwettbewerber äh, hat, die, die ihn äh, aufnehmen, damit eben da die gesellschaftliche Teilhabe eben auch funktionieren kann. Und äh, letztendlich soll das Ganze natürlich darin münden, dass derjenige regelmäßig und nachhaltig äh, dann auch den Sport macht und somit seiner Gesundheit was äh, Gutes tut und auch natürlich seinem sozialen Wesen was Gutes tut. Das sind eigentlich so die, die Grundideen, die hinter diesem Projekt äh, stehen. Wann een nach eng Fro huet, lo ass de Moment. Ok, dann e ganz, ganz grousse Merci un Iech zwee. Dat war super, super interessant. Jo, nei Perspektiven fir d'Inklusioun. Mir wësse jo elo, wou mer och Iech fannen, wa mer nach Froen hätten oder. Jo, oder Iddien. Ech soen Iech all villmools Merci fir haut an ech ginn Iech Rendez-vous mar Moien um 10 Auer. Mir freeën eis fir Iech erëmzegesinn an ee ganz schéinen Owend nach a Merci. A lo kënnt der nach gär dohënnen eppes drénken, nach vläicht sinn nach e puer Stänn op wou der kënnt laanscht goen. Villmools Merci a bis muer.